чохь чӀогӀа кхийса ма яра и ташбихӀ. Мичахь хӀун къийса ялийтина хьуна дийца хӀинца, мичахь къийса ялийтина хьуна? Маршалла ду шуьга массаьрга а, буьйса дика хуьлда. Дуки ма ву суна гуш. Дуки, хьо отдельно марша вогӀийла. Цу мосазза маршалла ду шуьга, маршалла ду шуьга бохуш. Салам ло боху ахь, Мурад? На целый день цӀа делча тоьар ду-кх. Хьо и гӀаскхи санна здоровались уже бохуш, чугӀерташ ма ву тахана. Дай, ваххабисташ, и хӀумаш Ӏадита деза чу мосазза, маршалла ду чу. Суннат даржа деш. Красава, маршалла хьаийцира хьоьгара. Хезар, хезар. Хьо муха ву, меттавеаний хьо? Дика ву, Дала бу хастам, цу жима занят вара, цӀа вацара. И дика ду, и дика ду. Дала дика вайтийла. Амин, массо а Ӏайтийла вай, Дала дика вайла. Красава, тхан юьртара цхьа накъост ваьлла ду иза, хьо первый тӀом боьдучу хенахь. Как раз и ваххабизм, и Хаттаб Бари, и движение йолаеллачу хенахь муха царех дӀакхетта. Цара чуй аре мосазза боху, салам алейкум, салам алейкум бохуш. Кула ял. Ара ваьлла, чоьхьа ваьлла, мохь тоьхна. Ассаламу алейкум аьлла, мохь тоьхна, на целый день ду шуна хӀара элира. Валлай, цхьацца берш балин болар кӀегберзин балин. И мел бохуш бу, ас бу за мой счёт ма баккха, и мел кӀорда ма ву. ГӀумх оьций, ара волу, 2 минот аьлла, чу цхьа деха саламаш, короче, хьакхийдеш. Мурад, хьо дин Ӏамадина ма ву цхьана хенахь, вуй? Дин Ӏамийна ву аьлча, оцу ваххабизме чу вахана хилла ма ву со ши ког цхьаьна. ХӀокхахь Каабе истори еш йира ас цхьа жима. Юха иза масийттамо юхаеш, юха меттахӀоттаеш, хьаеана ю иза, и даже и тахана йолу Кааба, и бӀе шо хьалха Кааба а хила хир яц иза. Не суть, и тӀаккха догӀа дуй, догӀа а деана, Аллахьан лаамца Аллахьас догӀа даийтина, оцу Аллахьо ша хьаькхна дӀаяьккхина и Кааба, пенош чу а лелаш. И цул тӀаьхьа масийттаза иштта восстанавливать йина ю иза. И вместе с этим и юхур ма яц цхьа къематде, хӀунда аьлча гуьнахьниг хиллалц боху. Вай иза масийттаза уже юха а йоьхна, догӀа а деана ша милостью, помощью Аллаха. Юха плюс наха а юхийна иза. Оскорблять йина иза, цу чохь нах байина, боьха мел дерг лелийна. И муха объяснять ду иза оцу наха? Это же прямое противоречие с исламом. Далла ларъеш священный меттиг ю иза важа бохуш дуьйцуш. ХӀинца цара, любой цаьрга и хаттар дича цара хьоьга эндерг. Бусулба нах Ӏеса бевлча, далийна оьгӀазло ю эр ду хьоьга. Яьлла. Чуьра Ӏедал дӀадаьхьна. ТӀулгам латта байтахь, тӀулгех лаьцна ас хӀинца ца деш. ТӀулг иза. Вот цигахь как раз разрушить йина, Кааба разрушить йина. ТӀулг хьа а баьккхина, дӀа а баьхьна. Баьхьна 22 шарахь латта. Замзам чу хьаэцна дакъеш ю къийсина, цу чохь баяна, бусалба нах бай. Да, иза хьахдира ас. Оцу Каабе чу хьа байина боху цу нах, типа, хӀуьттаренна. Но это не суть. Вай дуьйцург и именно и догӀа а деана, даже нах йохийча-м, ладно, но догӀа а деана и цӀено. и здание эр ду-кх вай, строение, пенош чу а легна, обнаружили, они потом заново отстроили. Масийттаза хилла ду иза, цхьа ус хилла дац иза. Дала ша догӀа даийтина. И уггар святой, и маьждиг доха муха до цо? ТӀаккха ша дохана хилча, юха кхеран хьал дан хӀун хьабба къуьйра? Во, кстати, да. Иза даже дешчу хенахь дуьххьара ИбрахӀимига прямой приказ деана хилла от Аллаха. Хьалделахь иза хӀокху меттехь, прямой приказ бу. Цундела хьалдина ду цо иза. И хьол Нухь-пайхамар волчунна хилла потоп ю, цо дӀадаьккхина ду и маьждиг, дуьххьара динарг Адам ву. Цул тӀаьхьа дӀадаьккхина юха, и мичахь дина хууш ца хилла. И оцу меттехь хилла ца хилла а ца хаьа. Но факт юха ИбрахӀимига хӀокхахь де иза аьлла, сообщение яйтина, Telegram чохь, WhatsApp чохь, ца мичахь яйтина. И цо цигахь хьалдина ду боху, якобы по легенде, иштта ду боху иза. То есть там был чёткий приказ. ХӀокхахь Дала юха догӀа доуьйтий, ша тухий, короче. Душ доккху цо, дӀадоккху цо. Развалины там они утром обнаружили из-за дождей. Ну и всё, так. Цхьаммо приказ ма ца даийтина царна иза. Хьан хӀун дина теша цара? Дала ша дӀадаьккхина долу. Куросава, аса цхьа примерно цхьа наводящий цхьа вопрос вуй, цхьа хӀума алаве. Проброс. Хажара, проброс, яц. Хажара ИсмаӀил охьадиллина эрна арахь. Кхетий? Цхьа цӀено дац, цхьа хӀума яц. Даже малхий дац. Цхьа истори шуна хездер байсан. ТӀаккха цо, короче, цигахь хӀума яц, тӀех йолуш йолу караванашна хьозарчий гина, тӀехула лелаш ван кхахь. Цхьа хӀума я ма яцара. Вайн хьаьжча хий ду аьлла. Вай муха ду цигахь, цӀа да ма дацара аьлла. ХӀинца дукха цигахь дацара. Хьабаьхкина, хьабаьхкича хазарш аьлла, шу цхьаьллиг цхьа бакъо тӀедита аьлча, оха хин дика хан воккха, совцийта тхо, сойцан. Хьажалахь, цӀено дац цуьнан, тӀаккха цуьнан цхьа хӀума йийш. Царна тхов кӀел Ӏабеш бац уьш. А, кхета. Вот, тӀаккха ИбрахӀима вогӀу бохуш, кхидӀа уже дуьйцуш ду-кх цара, уже ИсмаӀил воккха хилла, охоте воьдуш хилла, неӀарса хийца бахара бохуш, хеза хир ду-кх шуна юмаш дуьйцуш. Но царна цо цхьа хӀума йина хир ю, например. ТӀаккха логично ма дай, е ма ези царна, тхов кӀел ези, ара, хьан муха гойтур ю, зуда и бери, ойла йича, цхьа цумшан тӀехь кхуьйкъо цигахь дуй. Ну и муха йиний иза, это тоже второй вопрос. Со просто юн волуш хенахь кхуьуш, суна даима хеза хӀун дара, напрямую Аллах иштта ларъеш ю и меттиг, цо оборонять еш ю и бохуш. Ну, и меттиг я йоцучу хенахь, цо охранять еш дуй. И меттиг я йоцучу хенахь, и Каба да доцучу хенахь, до эцера и хилий хаьий, дуьххьара тор ма дай, по-любому дуьххьара деанарг. Церан плач дина, и Ӏарбоша аьлла ду боху, жуьгтий шаьш плач аьлла дуй, и цхьа воьлхуш цхьа шиъ таг гина боху царна, плач дина, цул тӀаьхьа хилла дуй хаьий цига, байса. Аз хойн деритар со. Лехаг, со ца теша цара сказкаш ю. Верит, арбы не будут врать. Тогда мичахь хилла баха, стена плача? Меккехь хилла бу? ХӀа, и эца жуьгтиш болча Иерусалимехь цига. А Кааба какое отношение имеет к этому стенам плача? Царна гина боху и иштта нах боьлхуш. ТӀаккха царна тӀебогӀуш паломникаш гина хилла царна. Бизнес-проект яц, это да, да, да. ТӀаккха царна цхьа хӀума дан деза дагадеана. Ткъа ИбрахӀимса по-любому шен зудчунна, кӀантана цхьа хӀума дан ма деза, хӀинца санна ма дац, хӀинца санна Кааба ма ца хуьлу хьалха-хьалха лерниг вообще. Да, да, да. Стена плача маца хилла, Цигахь и стена плача хилла, хӀун хилла цул хьалха? Цара боьттина пен бара, и Сулим-пайхамарера дуьйна хьабогӀуш бу бохуш, иштта дуьйцуш ду-кх цара, суна цара аьлларг бен ца хаьа. Цигахь церан храм хилла. Храм юхайна, и стена бисна, и стена тӀехь цара и хӀума деш хилла аьлла, иштта хьадуьйцуш ду-кх цара. И первое время деш долу маьждиг, куда они поклонялись? Иерусалиме дӀабоьжуш хилла-кх уьш цига. Ца хилла. Петра яц, Петра яц, цига повернутый хилла уьш. Йоккха Петра мичахь ю? Ӏарбойн махкахь юй? Хьаьжча вац. Лоьхург. Алло. Приём. Иордания. Кхин цхьа хаттар дара сан. Лоьхург знание дан тӀехь шу мел. АллахӀа Товрат даийтина, на уже де аьлла. Казит дина, иза хийцина, и дӀаделира. Нохчийн нахе даийтина. Просто жуьгташ, массо а нахе даийтина, и по идее, да, но жуьгти бу цигахь. Ца даийтина. Собар, Санчо, собар, собар де, Санчо. И массо а нахе даийтина, да, хийцина дуй, цундела уьш боьхам шуьга этим в аду. Юха Библи нахана яйтина ю иза. Ну, иза нахана яйта. И тӀаккха Къуръан доуьйту, короче, массо а нахана. Ну вот Къуръан уже ца хийцало. ТӀаккха и хийцалуш доцуш, и сразу и Торат хӀунда ца даийтина теша иштта. ТӀаккха ладно, Торат ца даийтина, он как бы эр ду, нехан подлость гайта цара хуьйци иза аьлла. Хорошо, а тӀаккха Библия хӀун даийтина цу юкъа номер? Сразу Къуръан хьатосур дара-кх. И почему между Библией и Кораном, этим, Библией и Торой перерыв был мел хилла цигахь, 2500 лет хуьлу иза? А между Библией и Кораном только 500-600 лет. Потому что хадис насчёт шашлыка не подтвердился, его нет в Сахихе сборнике. И хьо цхьа слабый источник, сейчас а шозза бен хьахдина дац иза. Шашлык е мегар ду аьлла хьуна соьга, ас хаьттина. А, я. Ахь хеттар дӀадолуш дац. Яздинарг оккха Германехь уллуш ду, in den Stein gemeißelt аьлла. Яздинарг яздина ду, молланаш дуьйцург цхьаъ ду. Так что и трюк чекхъер яц. Такие не катит. Не, его нет в списке сахих хадисов, на самом деле. Истинный список чё, дац или бог? И списке ду аьлла, ас хьуна достоверный хадис гайтахь, цул тӀаьхьа и даим ламаз оьцур ду я? Сон иштта вуй даима оьцуш Ӏаш. ТӀаккха ахь хетта, хӀун дан хеттина хьо церах тешаш ца хилча? Аса-м ца хеттина, ахь ай-айлара хьуна хаьий иза аьлла. Аса шайн ца хаьа аьлча, ахь хьатесар-кх уьш. Ахь хӀинца уточнить дина ца бара, хатта хеттина, нету в списке ца бара. ХӀа, ас царна иштта хаийта бара-кх, ас ша шашлыкехь ламаз ма эцалаш аьлла. Цара бу хьоьга хьааьлла иза. Ас бу иштта цхьана бу достойный брат, иштта прислал информацию, бисмилла аьлла. Цара хьовса а хьовсана, тила а тила, со скриншот чайтарх, мнение учёных из ваш. Короче, это не сахих хадис. Всё, точка. Ну, для них точка, для тебя тоже точка, цара бохург тилацахь. Ас бохург тилацахь, тӀаккха двойной точка хуьлу, ас хьуна и дӀагайтахь, это уже печать хуьлу, сахих аьлла дой печать. Ахь тӀаккха ламаз оьцу шашлык мосазза ю? Шашлык мел ю, жижиг галнаш мел ду, хьонка мел бу, ас сайн луъ. Гастрономический, буьйсанна ма йийца, дика дац, лишний раз желудочный сок вызывает, вырабатывается. Красава. Терз уле, терз уле дилан, мара дилан, Ӏаш ву. Тора хьан даийтина гал, персонаж мила ву цигахь? Муса. Муса. ТӀаккха цо и даржаш хӀунда ца дина? Кху дуьнен тӀехь массо а идейчна а, да, са кхача хӀунда ца дина цо иза? Ца лара. Ма ца даржийний массарна. Вай, яра дуьне даьккхина, дӀасабаьржина ма бу уьш. Боцуш меттиг ма яц, хӀун хала дара царна, масала, дӀасакхачийна. Бан бу, шайн махкахь бу-кх церан шорта Ӏарбой атеисташ, миллионами. Муса Ӏарбо ма вац. ХӀа, Муса ца вуьйцу аса, вай бусалба вежарий буьйцу. Бусалба вежаршна кхача боху аса, и Тора хӀинца Дала ваӀдаийтина ду боху. ТӀаккха Муса, Ӏийса, ша берш почитаемый, 125 тысяч пророков, ша берш жуьгтий бу. ТӀаккха Ӏарбо цхьаъ кхаччалц, ша берш жуьгтий хуьлуш бу хӀорш. И чё-то они не доусужились и даржа дан. А чё за пророки такие были? У меня вопрос был вообще в другом. И первый, второй дош дуьнен чу вадуьйш хилча, и ма чӀогӀа атта галдаккхалуш даийтина цо, и аьлча, верующие люди отвечают, иза специальное испытание яра, хьо санна болчарна гайтийта, нах иштта атта хӀума харц дойту, чтоб ты понял, насколько люди подлые. И потом уже третий, завершающий йогӀуш даийтина. А то без этого мы не знали, какие люди, прикинь. Ас боху, ну хорошо, Къуръан хӀинца даийтина. Получили власть, они победили там Персидскую империю, ас боху, ну они босс, вот эта клика, они получили возможность власти. Абу нах мичахь вай. По сей день хьо акхарой царна сношаться деш. Аш ма буй нах боху ас. Царна хӀунда ца йина цара развитие, и свет, и шадерг, царна хӀунда ца еана цара? Халат чоьхьа, гӀаш юкъе къамеш, буьлбелла йолуш болу. Хьош тӀе яа ца хууш болу. Бля, боьха кафир, шуьнядиг, вуьнядиг, цхьа хӀума дан буьтуш бац уьш, цаьрга нефть лаьтташ ду. Ай, Тора маца даийтина ду? Муьлхачу шарахь даийтина ду? Точных данных нет, приблизительный срок от 3 до 5 тысяч лет. Вот от 5000 лет и нахана лар тӀехь хьа ца кхочуш, оцу юкъахь болу нах ша берш хӀаллакбина багийна дӀа ца баьхна цул хьалха тӀекхача хила берш. Баьхна, баьхна. И ду-кх ас боху, и хӀун тамашийна трюк ю йинарг Всевышнис. Я что-то не понял. Иза вообще хӀун дан даийтина цо? Вот христианство, оно вообще для всех, по сути. То есть любой человек может быть христианином и даьржина и христианство. Мусульманство такая же тема. Буддизм даже такая тема, плюс-минус. Дика яьржина буддизм. Но хӀара цхьа вообще цхьа местечковый цхьа религия хила. Йис ма йисна иудаизм. Цхьа секта хила. Ах, дерриг дуьне, ну да, это из. Красава, английский мотт хаьий хьуна? Цхьа кӀеззиг. Дика, сица переводим, тӀаккха хьагойтур ду. Так, чат чу кхосса, скриншот хӀума елахь. Ас йийр ю перевод, айс. А перевод достоверный хир яц. Ас ахь аьлларг нийса ду эр ду, ма кхера, хьоьца къийсалур вац хӀинца. ТӀаккха интересно дац. Къийсало. Ӏийса вон, Султан вон. Ӏийса къийсалуш вац, Ӏийса просто аса аьлла-кх, тренировка на нервы, всё, кхин хӀума дац цигахь. Ӏийсаца къийсавала са гӀуллакх дац, цхьанне дац, просто нерваш дуй хьайн тренировать еш. Ӏарбой семенаш буй, хаьий шуна? Муха элира? Арабаш бац уьш, семенаш буй уьш. Ша гӀерташ хӀума вацара те? Семиты, может? Арабы вообще пофигисты, я так понял. Лёха, ас дина хаттар хезар хьуна. Жуьгтий санна иштта кровь долуш буй уьш, Ӏарбой. Хьуна Францехь гуш болу Ӏарбой бу-кх уьш. Цхьа хӀуманна хаттар кхоллало, короче, оцу хаттаран жоп ца карадеш, да? Цунна тӀаьхьадевлла лелаш, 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 кхин цунна кхопше жоп ца карош шуна, хала хилий шуна, хала хилий шуна. Иштта-м хила ца дош. Тони, марша вогӀу, эцу шарханаш хьа а доьлли Ӏарбо маттахь, уьш деша а доьшуш, тӀаккха цигахь хуьлу хьуна ответаш большинство. Дера марша вогӀу, дера марша вогӀу. ХӀун бала, арабский дӀа а вала, Ӏадис ишан сан, иша ца. Вообще хуьлу, яна, иштта дац цхьана, не обязательно цхьа религия царна доьзна, ну, ми иза ца хуьлу цхьа, любой цхьа вопрос. Ин зариге дӀавуьгу. Хулон, хулон, истина жизни. Масал дала дехьа сегена дӀавигар. Бусулба стагана жинсой хачкиро меги? Мича дӀавигина? Чуьра баре. Бар. Мича дӀавигина, ца кхетара со. Хаза муьлхачу хаттаро дена вопрос, дӀавигина. Ба, не, аса вообще бо, цхьа любой, ца хуьлу, цхьа любой вопрос, да. Бывают, да, такие вопросы, на которые ты ищешь ответы, а мел, а копать то, да, там, короче, там столько сторон и столько этой правды, что просто запутываешься. Да, я А хӀун направление юьйцу алан ца дохьо? Разница яц, в любом направлении, ага, хила диш йолуш ду-кх иза, дац. Хьуна ца хилла, ца хилла. Тони, элементарно, дуьххьара хӀоъ дуьйху аьлла. Да, да, Рамштайн, ибаунас, ибаунас. Ана ацун гуду. Хьайн ханнум хилча, хьайн ойланаш йоккха. Бехк ма билла, Тони, Курасаван хьара дӀагайтуьйш ву со, Курасава хьара гуш ду хьуна экран тӀехь. Сахих Муслим достоверный ду хьуна 351, цул тӀаьхьа догӀуш 352 ду, цул тӀаьхьа 353 ду. Кхоъ и достоверный ду хьуна, кхоъ и Муслим ду хьуна, кхоъ и Сахих ду. Книги название ас эр дац, я интернет чу ваьлча книги название гур ю хьуна. Тони, хьан экран гуш ю? ХӀаъ, ю, гуш ю. Цхьа жимма блиц ца дахьа, массо а дуьйцург гуш ду, эс ду. Далла ду ма чохь ца хӀунда аьлча, я вообще никогда в своей жизни не читал и хадисы, ни хадисы, я вообще не читал и не интересуюсь этим. Просто дац цига де боху, ламаза до ас, марха кхобас. Цхьа иштта дац иза де боху ас. И лелош волчун а хӀунда леладо ца боху ас. Вот так. Ахьа уьш доьшуш ца хилча, и мичара даьлла хьуна, и дан оьший, ца оьший? Дан оьший, ца оьший, делахь, суна сан да, примерно, авторитет ду, суна сан нана, сан да, нана, деда хиларна, цара цхьа дешнаш хьадохуш, цара и дешнаш хенахь, уьш муха нах хилла хаьа суна, дац, короче. Юьртахь а, шайн чохь а, и хӀума лелош а бара. Уьш бахьана, цара дика йо деш цхьа хӀумаш лелош. Цхьа иштта, короче, дац, цхьа иштта. ДустагӀа суна цхьа. Нийса вопрос сан бу, дан оьший, ца оьший аьлла. Тони, Тони, хьажа, собар де, красава, цхьа минутан. Тонис аьлларг, хӀинца ахь иштта и дальше дӀавахчи хьо. Иштта сан дас, цунна ден дас, цунна ден ден дас, хьо иштта дальше дӀа мел воьду, хьо тӀекхочур ву. Цхьана момент керст, язычник хилла, но бусалба ца хилла. ТӀаккха получается, цхьамма уже шен дас бохург ца дина аьлла, иштта нислуш ма дай, дуй? Цхьамма саго дас ца бохург дина аьлла ма дац, и цӀе къам ма ду вай тӀелаьцнарг. Цу хенахь цара и тӀелаьцна болу нах а, и ша дан хӀума вопрос рассматривать деш болу нах а, ас нехан санна уважаемый, лараме нах хир бу аьлла, признавать беш бу-кх уьш. Мегар хьажал тӀаккха, Тони, хӀинца целый къамо и тӀелоцуш дерг хӀун ду хаа оьшуш дац цунна. ХӀинца тахана ахь уьш доьшуш ца хилчи, эццул возможность йолуш ахь просто хьайн телефон тӀехь забить йо ахь, хьайн деша вариант ю, цу хенахь и хила ма яц церан варианташ. И дойуш ца хилла. ТӀаккха и цара шадерг тӀелаьцна нислуш ма дац и. Нислуш дац. Нислуш ца хилла кхин ден. Кхин цхьа хӀума дац цуьнан, иштта окху чуьра царна сагица, и, по-моему, Круасава аьлла, гормахцо, могу ошибаться, царна цӀе иштта диспут йоьдуш а йолуша, цхьа чӀогӀа цхьа вопрос дац, иза далар хӀокху чуьра сагига. ХӀинца и ша волу Дела вац, ара дац аьлла, ша дерг и чуьра ара а долуш дӀадахча, и нохчий олу, нохчалла ма ю вай. Уьш шега, нохчий ду вай, уьш, короче, тӀаккха нохчашна юкъахь и саг дӀавалар там, ма хӀу цигахь, ялар, яхийтар дац, и ша долу хӀума иштта, короче, цхьа бусалба динан цӀарна олу, дӀадоьдуш хуьлуш дац вай. Муха иштта ду те? Частично ду. Ну, тӀаккха хӀинца и шадерг дӀадаьккхича, примерно, шайна къеггина хьан гучудаьлла оха, дӀадоккху аьлча, и нахана юкъахь иштта муха даьржар ду те, хӀума дац, яхийтар, примерно, яийтар. ХӀинца хьахайна долу и тема ю, и дӀаволлар, например, и бусалбачара адам дӀадуьллуш хьуна ган а гиний, Ӏаьрб-махкахь хӀинца именно из сердца, из Мекки цигахь муха дӀавуллуш ву хаьий хьуна бусалба стаг? Эцу интернет чу а валий хьажа, и церан, и хӀула церах, и кладбище яц. Муха ю хьажа, вай цӀахь муха ю хьажа, тӀаккха и цхьаьна догӀуш дац и гур ду хьуна. Дела. ХӀара шадерг са да, церан да Ӏабийца 13 дара да волуш да, цара иштта хьадахьаш велларг дӀа а волуш, йогӀуьйтург йогӀу йоуьйтуш, и лелош долу хӀума дац цара цхьа, цара лелийнарг нийса дац, хӀун ю иза, хӀара догӀуш а дац, цо Ӏарбошийнарг нийса ду аьлла, тӀелай со ма гӀуттур вацара, Ӏарбо мила бу, сан нохчо мила бу? Тони, къамелехь иза дин къомо тӀелаьцча. Дин къомо одномоментно цхьана секунда тӀелаьцна, я бӀешаре дахделла и тӀелоцург муха Ца кхаьчна, иза вайна хуур дац, моментом лаьцна, ца лаьцна, юха догӀуш дац, иза примерно окху дийнахь вай хьакхаьчча, нохчий аьлча, бусалба къам ду олий, иштта дӀа а оьцуш, целый къаман олий, иштта дӀайгӀа ду-кх, иштта душ чу ду-кх, хьоьга целый цхьа вахийна дустам, хьоьга соьга дуслур ду ма вац вай. А так иштта хьаеана цӀе, йоккхуш йолу цӀе иштта хуьлуш яц вай. Эр дин къомо тӀелаьцна долу. И тӀе муха лаьцна аьлла хета хьуна, хан бахара сан. ТӀе муха лаьцна аьлла хета, и делахь, хӀун ю иза? Тхан Ӏадатийн царна догӀуш а ду, тхан Ӏадатийн дуьхьал догӀуш а дац, хаза а ду, цӀена а ду, аьлла, иштта лаьцна хир бу аьлла хета-кх суна, суна ца хета сайн дай цхьана нахах кхера а белла, тхо йо аьлла, дӀа тӀелаьцна хир ду аьлла. ХӀунда аьлча соьга хьадийцина, вале да. Вале да. История яздина догӀун ду-кх. Лоьхак со вале да, хӀинца определить вийр ву со йо Назрановский аьлла. ХӀинца виц вале те а со, да, вала, Дела да вале те. Не, тӀаккха иштта хӀинца, шу гуш йолу видение дац, там, мнение, и шадерг, и тӀелацар, и вон хӀума хилла иза, муха хилла иза, короче, реза дац шу шайн дайша лелийчунна а, кхечунна а, шайн дайша муха лаьцна аьлла ду аьлла хета шуна иза, де дац, шу аьлча са а хуьлуш бу и дай, хӀунда аьлча вай цхьа нохчий ду, через два-три человека гергара нислуш. Ну, цӀа лацийтина ду аьлла хета шуна, муха аьлла хета шуна, сан сайна хетарг элира, утверждать деш ца бара. Тони, цигахь ас хьоьга эр ду, дайша лелийчунна реза ду. Но хӀинца кхидӀа вай мича дуьгуш ду? Эцу хӀуманна реза дац тхо. Потихоньку и галдаьлларг дуй, чу тоьттуш, чу тоьттуш. И дальнейший путь дуй, эцу салафизм, именно в Мекку, цигахь лелош, цара хьалха лелийна, эцу хӀуманна реза дац тхо. Тхуна ца лаьа цига даха, тхо гӀур дац. Тхо цхьа а гӀур дац, тхо, наоборот, юха берза бохуш ду. И ю цель. Нохчи ма ду вай дуй, хӀинца мел чӀогӀа хӀинца со, хӀинца Россия Ӏаш ву со, чу а ваьлла дуй, чу а вусуш вила. Со вала меттиг сайга вукха шадерг дийца йиш ю шуна, да. Богом цхьа хӀинца разно, всё, раз уже вай цхьа отдельно цхьа пачхьалкх туда-сюда аьлла дӀа а гӀуьттина, цара бохуш йолу хӀун дерг шариӀатца дӀагӀуьттича. Примерно ас сайн кертара саг лей, да, вуй иза, лаьа шаьш лош дӀаш ду, вай сайн кертара саг веча, аса-м вулур ву, и саг дӀа а вулур ву, цунна тӀера зуькарш а дийр ду, цунна тӀе догу, вуй, молта а оьшур ю, саха а доккхур ду, суна ма вара вац, цхьа а саг вац, цхьа нохчо ву бохучун вогӀур ву маьрша вац со, оццул нохчо тоьар яц те вай гара, дуьйцу. Тони, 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 цхьа дош алийтахьа, дика юхур. И вайн шарӀ дӀахӀоттийначу гӀажмаш ца еттийта ницкъ кхечирий вай? Зударшна, тигаршна. Бела, суна ца хаьа, суна видеош тӀехь иштта бан дац со. Второй тӀом, да, примерно, кеманаш, и подвалаш, зачисткаш, короче. И атах, короче, иштта хӀумаш дагадогӀу суна, первый тӀом уьш бага боху бац, хӀинца Ӏа дуьйцуш долу хӀума цхьа видеош тӀехь гина суна, кхин а гина суна, суна ца хетий, зударш баха кхийча сагана, гӀажмаш яьчча, кхин а яьчча, цхьа ца хуьлу, цхьа вообще, цхьа древний, цхьа хӀумаш ма ду иза. Нийса дара баха, хӀинца и хӀума. Со хӀун ала гӀерташ ву хаьий хьуна? Ас кхин цхьа масал дала дай хьуна. Вай дерриг къам хьалагӀаьттина, и гӀазкхийн дуьхьало ца йинехьара, первый тӀемехь вай толам боккхур бацара хьуна, шаьш цхьа определённый тӀемалой бай боцуш, нах царна гӀо ца деш хилча дарий, цхьа а дӀагӀур долуш дацара хьуна. Цундела и вай нах кхета а кхетта, вайна тӀехь еш хилла харцо юй, вай дуьхьало ца йой, юха а еттар ю хьуна цара вайна. Тони, алийтахьа хьуна, дика вара. Нагахь санна вай нах юха хӀара боьхалла тхуна ца еза, вай нах дуьхьал дӀа ца хӀоттий, тӀаккха хир дац и, а нагахь санна нах Ӏад Ӏай, тӀаккха вукхара шен лонга чекхдоккхур ду-кх. Хьо дӀавуьгур ву, со Ӏад Ӏийр ву, со дӀавуьгур ву, хьо Ӏад Ӏийр ву. Хьуна а еттар ю, суна а еттар ю, иштта дӀагӀур ду и. Массо а адама, хӀара боьхалла вайна ца еза, вай гӀиллакх-гӀуллакх мел долу вай цӀена дар, вай цӀенаг лелор ду, неханаг шен нехаг Ӏадита деза, миччара Ӏаш уьш балахь, иштта хила дезаш ду-кх и дуй, иштта вай кхоьллина а ду, вай мотт болуш, вай мохк болуш, вай гӀиллакхаш-гӀуллакхаш долуш, вай яхь-юхь йолуш нах ма ду вай, цхьаьнгге ма хьеца оьшуш доцуш. Са ма гатде, дӀа муха вала веза, дӀавуллу хьуна. Яла муха еза, яла йо хьуна. Ша дерриге долуш ду хьуна. Цара зуькарш ма де боху, бидӀа ду и боху дуй, нововведение ю и боху цара. Яц. Вайнаг вай Ӏадуьтур ду. Шайн боьханиг дӀалелош буй уьш? Церан санна боьхий ма дац вай лелош дерг. Вай хӀунда ца лелош ду и? Нет. Вай хӀара лелош далахь, всё равно дика дара кхара, дугинца ма бахара, бессознательный дара вай, мегаш ду-кх вайна, иштта далахь, но и боьхалла ца еза вайна. Иза ламаз-мархи тӀехь сецчарна тоьуш ду-кх вай, кхин совнах дерг тӀех долуш, кхин долуш ду-кх вай, вай къоман. Хьан ши чой хир бу, хьан ши чой хир бу, хьан гергара нах хир бу, царах дӀавоккхуш ма ву цара. Со, хьо, бисмилла. Вайна оьшуш ма дац церан и хӀумаш, и акхомаш. Вуй, шичан мара ма кхетий, ара ма кхетий боху. Суна ца хаьа, и цхьа бусалба динехь ду олуш, короче, дуьйцуш хезна суна ца хаьа, и вайна тӀедужур дезар вай. Лело деза олуш сайн, пока суна вай. Ца суна и нах аш бохуш бу, нахе хьабаьхкича дац, индер и Тони, ай, хаттар дайта. Чун дала хьа вай, оццо вай, нохчи ду-кх вай, Тони. Хьа нохчи ма ду, вай, первый цхьа ю, тӀом болчу хенахь, со валита, чекх валита. Первый тӀом болчу хенахь, хӀоллана ша верг хьалагӀаьттина, дуьхьал велар элари вай, иштта дуьхьал ма ду вайн, дуьйцу вай, доьналла тоьар, вай, боршалла тоьар, суна-м тоьар, сан керта ма вара, вац сан керта, ас уггар динери, сай дай, сай герга саг, иштта дӀавийнали, дӀаваьзинери. Хьан нохчо вала, Ӏа керта а вара, вац, я, вац, И ца вахийтийша я? Мича ца кхийтара хьуна? Украине вахийта, повестка хьаде экх цхьаьна, дац. Хьо хӀинца дерг дац, хьо хӀинца дерг, хьо хӀинца долу. Собар де, собар де. Ца вахийти, собар де. Ца вахийти, дера ваций, дера ваций, ца ваха йиш йолуш а ма. Иштта охьатаӀийчхьана хьо, ахь зукар дийр ду дуй? Зукар деш, хьо Украине ваханчу зукар дийр дарий? Украине ваханчу зукар дийр дарий? Цига гӀо бохуш лаьтта ву со. Хьо хезаш вуй ас дуьйцург? Хьо кхана дуьйна да, короче, хьо маьждиг чу вахь, примерно, да, хьо Нохчийчохь, маьждиг кхана дуьйна чу ваханарг сразу Украине дӀахьажош ву аьлча, кхана Ӏуьйранна я делкъа ламазан, цу чу дукха нах гӀур барий? Цу чу хӀинца бац лелаш нах. И догӀу, и ма дийца, хьо жима волчу тера ду, новкъа ца догӀу. А, просто связать муха ди, ты вац, да. Муха ди, ты вац, хӀинца долу хьалий, вай цхьа хӀуна тӀе, да кечнарг бохуш шайги. Зударий охьа бохуш, гӀаж мишта яц. Нах гӀада юккъе дӀа а итт, гӀад перевод беш, яьллаш ма бу, да. Хетий? И ма йина, хьайн, жима ву хьан, дуьйцам дуьйцур ду хьайн моьттург. И хӀума тӀехӀоьттича, да? ХӀума моьттург, ас хӀума моьттург дийцахь, ас и дика дара бохуш дуьйцуш ду ас, и сайн дика хетар, и сайн дезар бохуш дуьйцуш ду ас. А? Дуьйцу, хьайга ваийтар вац, баха, ваийтар. И охьатаьӀна тахана адам дистхила а ца даьхна, вай концлагерехь санна адам гуш. Вай концлагере, ца концлагере, вай цхьана агӀо ара а долу, вай цхьана а догӀу иза, отдельно пачхьалкх ю аьлла, вахойшича аьлла, билгал ма даьккхира, ас даьккхирий? Отдельно пачхьалкх ю боху, ас дац вай? Царна къамел деш хенахь. Сайн паспорт дайтина? Да. Мича ю отдельно паспорт, отдельно мича? Хьуна хьан кхечанхьа волчу тера ду ахь. Тони, хезаш вуй хьо? ХӀаъ, хезаш ву. Хьан шича вац, масала, хьан хеннар. Дика цхьа, дика шича накъост санна иштта хьоьца кхиъна волу. Цо хьайга ша Къуръанах, суннатах кхинчул тӀаьхьа тешаш вац, цу тӀехь яздинарг Делера дац, иза наха шаьш придумать дина хӀума ду, аьлча, цуьнца гергарло дӀахадийр дарий ахь? Ас со нехан дегнаш чуй, наха хуьлийла дой, Ӏуьйрара вац, зарах дац цуьнца, примерно, суна со Ӏаш волу меттигахь, ша верг бусалба хила веза, ара хила веза аьлла дац, иштта меттиг суна ца еза, примерно. Дац, и религия, это дело каждого. Шен лахьа, шен цхьа индус, цхьа бежан лоцийла цо, шен луъург лоцийла цо. Дац, просто ас цо лаьцна дацара ала доц. И дол, и букъ хадий дац, дера шен лело, шен луъург леладо. Дика ду. Дика ду, тӀаккха хьажал хӀинца, бакъдерг ала хӀинца. Хьуна гонда болу хьан гергара нахана юкъахь хьан санна долуш маса процент саг хир ву? ХӀун санна долуш? ХӀинца ахь делла долу жоп дарий? Иштта жоп лур долуш, иштта мнение йолуш, и религия хӀора саг шен проблема ю аьлла. Маса процент саг хир ву? Дела, со ца хьаьжна, аса ца баьллиг, нехан дегнаш чу хьоьжуш, со лелаш вац. Хьо нехан дегнаш чу хьоьжуш, хьо везаш вац цигахь. Кхетам хилча хьайна кӀеззиг. Хьуна билггал хьуна хета, хьуна хета бохуш дац, хьуна хета, хьуна иштта хета, хьо суна иштта бохуш дац, иштта цхьа хаьжмаш бай, я это не преследую, я этим не занимаюсь. Дика ду, Тони, ас дика ду, и твоим идеям ца къуьйсу, чу кхоьссина йон, вай ичкерийский ю аьлла йон, хьо Конституция юй, цу тӀера вероотступничество юй, дин чуьра ара ваьлла саг иза вен везаш ву аьлла, прям закон дон иза, по шариату дон иза, иштта. Ца а боху ас. Ас хӀун бахьа дон цунна. Хьуна уггар гӀуреллиг хьайн да, хьайн ламаз де, хьайн зикрил ел, хьайн марха кхаб, просто нахана гимал ялх иза а эций. Ас ба ма боху, сайн деш дерг, ас лелош дерг. Дац, жималш дин Ӏалкхуьучу хенахь, лаьпша ма бу, дика ТӀаккха вайн юкъахь барт бу-кх, цхьа а проблема яц, хьан муха леладе, ма леладе ма ца боху оха. Дела, ас сам шу цхьа а претензия йолуш, эр долуш, а чу ваьллина вац. Со наггахь аша чу дац, ца волчунна гайна нохчо дац, ладугӀуш, вистхуьлуш Ӏа со. ЦӀахь а вон со. Вистхилла а ду. Вон, иштта нормально. Мишта цхьа религия дело каждого, шен лахь, шен луучунна тийша, соьца хьан а ваьлла, са каш чу вӀайжа вац иза дац. Со цу и тешаш волу хӀуманна тӀе, со цунна ца кхийча, хьан дац, хьан иза вуй, ара дуй бохуш. И суна тӀе кхийча волу цунна, короче. Са вера иштта кхийча, никаких дац просто, да. Религия дело каждого. Хочешь исповедуй, хочешь не надо, да. Цхьа навязывать еш, и ара деш, и навязывать еш, вообще тупо хуьлуш ма ду, навязать те, и как это вообще работает? Вообще не будет это работать. Вайн Нохчийчохь ду цо работать, как часы. Хьуна, примерно, билгалдаккха. Ну, вообще, вот исламизация, арабизация, этот механизм. Какая исламизация? Ну, например, в 2008-2009 коьрта йовлакх доцуш, нет-нет, певица хӀума хуьлура. Потом все стали носить хиджабы. Вот, и Ну, шайна да, хьуна гуш ма ду, хьуна гуш ма ду и цара муха лелош, гуш ма ду, не да. И дукха боху, это фасад. И дукха, да, ну, просто люди вливаются в моду. В чём проблема? Пусть вливаются. Ну, исламский государственный строй, он вот именно к этому призывает. Иштта нуьцкъала лело дезар ду-кх массеран. Хьан чуьрчеран Ну, какой, какой, ма яц, цхьа ма яц, шен лучше леладе, шен лучше ца леладе. 95%, 0,95 ала, 90% муха лелош ду, гуш ду хьуна, да? И если ты посмотришь вообще, какой должен быть хиджаб и как... Лаа ца лууш, в Иране Да, сколько насилия, последнее выступление Мизиева ладоьгӀна я. Ца доьгӀна, сан луш вац. ЛадогӀа дезар та, цо хьан боху бай безаш боху, Ӏаш ма ву иза. Ас хӀунда ладугӀу Хьо динах лаьцна. Хьо жимма цхьа со цхьа дош бакъ дац бохуш, хьо нийса дац ахь ала, хьо цу соьпаш долу суд де еза боху. Лоьхиг хьо вохуш, аса коча вогӀу, со хӀун до хьо шу аьлча, Ӏаж веза бохуш ахь. ХӀун дина те аса? Ти кхечу вац со, Ӏасах чу ваьлча, сан Назрановский отдел ву бега, хӀинца Ӏаж веза бега. Билгалдаккха, хӀу ца безам бохуш, билгал. Ишику, а Тумсо канал чу гучуваьлла боху. Тумсо канал чу ас ца боху, со любой канал чу иштта ладугӀуш, хьавогӀуш, хьаш ма ву, маьрша саг ма ву со ву. Полиция ма де. Какая полиция? ВахӀиш йолуш вац со. Со цу чу вац. Тони, мацкина хир вац. Инзаре дукха цхьа ма дитуш, а хила йиш йолуш дара шу. Бакъволу цу чохь вара. Аса, например, вуьрхӀитта ламаз до, тӀедиллина до, фарз дац. Нет, чтобы, ну, не было такого, что я смотрел эти целый эфир, Бара? Хеш вац, ас вам Микрофон ници яй. ХӀинца хеш вуй со? ХӀинца хеш ву. Ме, аса баьг, цӀа не было такого, со цига чу а валан, цхьа целый, цхьа эфир хьош шай, кхин хьош шай. ХӀинца вон цӀахь долу хьал вон Ӏайна дойзун, цуьнга не то, что цхьанна дега хьажа йиш яц йоккхучу. ХӀинца со цӀа вац, Россия Ӏаш ву со да. Ну, хьош хена делахь ца ваьлла, со я цеца, я цхьанна деца, просто дац, со хӀокхеран цу Кхеран цу кхеран цхьанна деца позировать веш, да? Цхьа окхучу саго кхеччинца, цхьа хӀума къовсуш хилчи, иза хьовсуш хилчи, цхьа чола иш нисху, ну, никогда не было такого, что цхьа эфир чу вахьа хиъна, да? ЦӀа я цхьанна эфир чу йист хилан, цхьа ма хила, хӀара единственное, цхьа гуп со йист хила, валлахи, йо. Кхетий? Тони, хила, массана чо хьежа, хьежан. Вист хӀу мега? Мега де, де мега. Аш ван Россия, ван, ну, де, аса бойде. А, бала у тебя, ой, Макдоналдс, та ресторан. Вац Макдоналдс, шо, баба, шо. Молодец, молодец. Ал я тубу. Вообще, бац. Француз, лично не болтай там. Не, а Миша, бо, Миша, бо. А, я, тӀе ва дац. Нисба, нисба. Хьо дац, хьо теш ми, оса нохчи у аьлла, нахана юкъа хьо билгал аьлла, хьо тӀе ва, вара, ас се точка хьакхуссана, хьо тӀелаца къонахалла дукха чуьйга, нохчалла дукха чуьйга. Тогда ваш куда, точка, что, что, Тони? Просто иштта, Ле, дӀаваха ца ваха, просто подставление дуьллуш санна хеттера суна, цундела бара. Хьо баккхий нах нийса баха вуй иза, хьо точкаш, локаци, та Ша нохчий ду, бусулба дин вина, ша нохчий ву баха деш ма вай, нохчий вац аьлла цхьанна. Нохчичо цӀа войла. Бела, Нохчичу Ӏаве дуккха, со Нохчичу Ӏаш волчу. Ву, ву, цо хӀун дийца де, ша Цига цӀахь дуьйна, ни в одном учреждении дуьйна йовлакх зуда лела ца лелийта дуьйна. А школехь с первого класса зудаберашка йовлакхаш леладайта. ТӀаккха ни одно, просто вот поголовно зударш везде, во всех госбюджетных организациях, небюджетных, должны носить платки, там, хиджабы, миджабы, короче, вот такое дело. Показушная честь. В 89 году дуьхьа дуьйна, школе йоьдуш, первый классе яхнера дуьйна. Ах, обычно дӀаяхийтина, ши коьрта бантикаш дуьйна. Ну, юха дӀаяхийтина, родительша дуьйла аьлла дуьйна. Да, вахнах тхойши, со, Ой, дӀа тӀаккха, цӀахь. Директор ба, иштта йовлакх обязательно ду. ХӀун леладеш тхайна лаа, лело, ца лело, йовлакх хӀун ду? Ту цу хенахь дукха пера пошли платки. ХӀан, дуьхьал ваьлла, со а, нана дуьхьал ваьлла. ТӀаккха йоӀ дӀаяккха езар ю школера бах. Своими этими. ТӀаккха, ну, школе дӀаяккха исчац, тӀаккха директору бах, делахь, со под статью яхийта аш, иштта хӀуманаш лелош. Ду, короче, порядок везде такой. Ах, ну, пришлось одеть платок на голову девочке. Как раз Чингизис Савалин, цхьа дош алита, сих волун со. ХӀинца платкиш лело деза дац аьлла, хьалха тӀедуьллуш ду цара, хорошо, йоӀ ю цара. Цуьнан царна сайнаг, хьайнаг, кхечуниг хьалакхуьуш кӀентий ма бай. ЙоӀ, кӀант хьалакхий, кӀант ас аьлча, цара ваха вац, хьалха тӀеме вахийтина валийти. Цуьнан хӀун дан дезар ду, цуьнан тӀехь дуй цара, иштта париться дуй, хьалха кӀант вита веш ву, валийта бан дӀавахийта веш вац, цара йоӀ хьалакхий, йовлакх туьллучунна хьан эли цара. Эццахь дуй цара иштта догӀун закон, десса теш да дуй цхьанне а вар. И кӀант сравнить ван. Вай йоӀарш хӀун дан деза ду? Ту вай хьалакхиийти, иштта дуй, йовлакх тиллар, порядок, директор. ХӀинца хӀун дан деза? Ала олий цара. Эц йовлакх тиллачарна чекхдолу цара просто. Муха дуй, муха болх беш дуй. Со ма ца кхета цунах ду. Дукха нах, ша дара дин дуй, дуй. Иштта проверка йинчунах дац, йоӀарий сов муха ца болу, дехьа бойуьйтуш дӀабуьгуш, эгӀа бойуьйтуш, сехьа насильно дӀабуьгуш бойуьйтуш, йоӀ хӀун дан деза? Йовлакх йолуш хьалакхиийна даршаш ду. Санчо, цхьа хаттар дала мегий хьоьга, меттиг баьлчара? ХӀа. Лицемерие боху дош хӀун ду эр дарий ахь дика? Дохуш ду бохуш. ШолгӀа къамелаш дар ду. Дийца вара аьлча, так, иштта догӀий, лицо, намерение, иштта хуьлий? Ца догӀу. Оцу маскех личина олуш хилла. Так, мерить лицо, лицо примерить бохуш, то есть выдавать себя за другого, маска лелош волу саг. Цу тӀера ду иза. Намерение цигахь цхьа а хӀума дац. Всё, понял, принял. ТӀаккха и лицемерие хуьлу-кх вайн тӀехь лелош дерг, дац вай бераш тӀехь лелош дерг. Вай лицемерие ю дера, вайн массарна а ма хаьа, сцени тӀехь долларг, филармони чохь долларг, телевидени тӀехь долларг, цига балха муха ийбо, цигахь хӀун леладо цара, лелош ю хиджабаш, муха лелош ю видеош, шадерг муш, все это, наверное, видели, синцӀе ма ю и. Цхьа сий, цхьа хӀума лардан лелош ма яц иза. Просто показуха еш хуьлу кхечу телеканалаш тӀехь гайча иштта. ЧӀогӀа бусурба нах бу шуна, гой шуна хӀокхахь, соьца дружить делаш аьлла хаийта, алийта. Даже приглашённый филармонический оркестр ю-кх вай цӀахь дуьйна, уже сколько лет, 15 существует у нас дома. Оцу гӀазкхи зударшна тӀехь юкъа дуьйна, которые в оркестре сидят, йовлакхаш тӀехь. На них эти пики, как на седло на корове дуьйна. Царна уже дӀатилла ца хаьа, сбоку припёку дуьйна, гардаьлли, раздаьлли, мешта аравелли, короче. Даже царна тӀе доьхна-кх цара. Ну, иза цхьана агӀор гӀоли а дара. Из двух зол выбирают меньшее, хӀунда аьлча до этого, я ж помню, букъ гуш, таг гуш, цхьа оьзда боцуш бойла, ходили певичкаш бохуш, вот эти мымры. Свобода боху иза, безответственность, распущенность, вседозволенность яц и свобода. Свобода — это большая ответственность, потому что кхечира ю и свобода. Свобода действий, свобода слова. Масала, цхьа мунда, со нохчи ву, со нохчи ву бохуш, егӀан цхьа гӀуллакх мел доцург лело йолаелча, дӀакего яхчух нохчи ца хуьлу. ТӀаккха цуьнга жоп деха деза, ахь хӀун дан баьхна хьо, нохчи ву бохуш, хӀун дан лелийна ахь хӀумаш аьлла. Аса йоцу случай йиций шуьга. Короче, са вай Нохчийчохь ду иза, накъост ву иза, цуьнан зуда, ну, иштта жима зуда ю-кх цуьнан дуй. Йо, болх беш хӀерте ле, цхьана яхана йогӀуш хӀерте, ца хаьа суна цуьнга цхьаъ вистхилла, тӀаккха оцу зудчо аьлла, шен коьртахь долу йовлакх ца го хьуна аьлла. То тӀехьа ца теллара иштта, меш хьалоций йолу тӀехьа дӀадехкара цо шад бай. Иштта хилла цуьнан, тӀаккха йо, го шена-м аьлла, но бакъ марехь ю аьлла цо. Ю де ша марехь аьлла, шен йовлакх ца го хьуна аьлла. ТӀаккха цо всё равно хӀун ду ца хууш, чохь хьадийцинера, тӀаккха суна а хаьара цо дуьйцучунахьа. Иштта важа ирх эккха хуьлийла, собар де, собар де аьлла. Иштта хуьлуш ма хуьлу аьлла, цо тӀе хаьттина, цо цуьнга аьлла аьлла. ТӀаккха со ала гӀерташ ву, эцу хенахь тӀехьа долу йовлакх кхел хьалха кхечу йоӀарша цхьа полоска санна хӀума яра цхьа иштта цхьа лента лелош. И дагадогӀу суна и хӀума, иштта дац дона. Йо, йо, накъост успокоиться дина, аттира дона, вукхо ша марехь ю. Ну, цо цуьнга аьлла гай дара, шен йовлакх ца го хьуна коьртахь долу аьлла, муха тиллина ду. Цхьа определение яра кхой дона, кӀудал цихи тӀе буьйчина иштта, марехь ерг йоцург къасталуш. И полностью дӀа ойна хилча, цхьаьнниг цхьа къасталу-кх с первого класса, там, второго класса ца хаьа суна. Иштта бардак ю-кх вайна юкъахь дӀайоьдуш аьлла бахьа иза. А шариӀатехь вистхила йиш ма яц йоӀиг. ШариӀатехь напрямую дега олу, хӀара хьан йоӀ юй? Ю. Иштта вистхила а пурба ло, тӀаккха дас сразу пробить во хьенан ву, мила ву, да, хьенан кӀант ву, хӀун яхьа дерг, муьлха яхьа, тӀаккха цхьа дика белахь, добро ло. Эццахь, сварщик те, цхьа сантехник велахь, тӀе таӀе олу. Церан иштта. Хьадисан номер дойзу? Мила хьадис? Ахь хӀинца дийцина долу хӀуманна хьадис дойзу? Собар дела, дӀа ма вола, ас хӀинца дӀайоьшу хьуна лерина хьуна, хьалех ваьллера. Кхузахь хьадис яц, ваккхахьа, хьакхоьссина, хӀун ду, хьадис номером, хьадис под номером 351, Сахих Муслим, это хадис от Джабира ибн Самуры, а не от Абу Зайда ибн Сабита. Этот хадис не содержит фразы от того, чего коснулся огонь, боху, во-первых. Во-вторых, хадис о том, что нужно брать омовение после того, чего коснулся огонь, есть, боху, этот хадис, но не в Сахих Муслим, и не от Абу Зайда ибн Сабита. Он содержится в других сборниках, например, Абу Дауд. И большинство учёных считают, что он был отменён. На сегодняшний день нет ни один из четырёх мазхабов не считает обязательным брать омовение после потребления приготовленной пищи, за исключением мяса верблюда в ханбалитском мазхабе. По той ля косить-то дез, короче. Ас дуьйцург и дацара, аса махь и дега хатта оьшу аьлла хадис номер дойзу бахара. ХӀан, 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 бехк ма сан, террореллира со суна, важа те миметтар вайша муьйчиг. И ца доьзна ас иштта. Кхаьчча, Ӏарбош. Ӏарбашка шайга Ӏарбош, вообще телефон тӀе вай дега, хьан йоӀ иштта муьй ю. Йойта я, йойта, мах хӀун бу цунна олий, мах дӀало хьаялеш ма юй. Иштта а мегаш ду, это тоже халяль. Цхьа шеко яц. Муслим признавать ца воккха, походу, вайгахь хадис ду-кх цунах лаьцна. Гуш дуй хӀара? Соьга луьйш вуй? Соьга луьйш ву. Ас мичахь аьлла, аса признавать ца до? Ас сан билггал ца хаьа элира хьоьга. Сан вукхунна тӀе а тевжина бахара, цигахь хьуна яздина ду-кх хьуна: «Еда, которая коснулась огня», аьлла, кху хадис дуй. Кхета, и Муслиме ду. Уьш а вай мусорка дӀадойтуш ду. ХӀара Муслиме ду хьуна, 1421 C. ТӀаккха соьга хӀинца хӀун де боху? ХӀумма де ца боху, просто хьуна хаийта ду, ахь хӀинца дийцина долу дех лаьцна хӀума дацара, оккхахь хадис а ду боху аса. Дополняю. Со кхета хӀинца, хьуна цигахь цхьа книжка дина, оцу книжки чохь, оцу сборник чохь ду и хьадис. ХӀоккхахь цхьана кхечара кхега хьаяийтина. ХӀан-хӀа, иза вообще дан а дац, ну, ас дийшара хьуна иза. И хӀинца со фонарик латийна, короче, сайн хан йойуш, сайн кино а ца хьош, шайн книжка ца йоьшуш дац. ХӀинца царех ши-шиннах бакъ мила ву шу, харц мила ву, хьенан сборник харц ю, нийса ю хьоьжуш лела веза со. Веза, ца веза, просто каранит ву аьлла. Со буддист ву, какой коранит? Я в буддизме полностью. Эй, Куросава, и ме дара цхьа хаттар дара сан, и энергетикаш дукха муьйлу? Вообще ца молу. Газированный напиткаш дай, сахар чохь ерг дуй? Стараюсь не пить. ХӀун бара? Ойланаш еш вара со, хьалха Санчога хеттира-кх и насчёт веса, эцу ман, тӀаккха юха иштта цхьа дагадеара-кх суна, может, и энергетик, школа, мола, иштта цхьа газированный напиткаш, эцунна тӀехула дац теша аьлла. Ха, сторона редко. Стресс ю. Дуьненахь уьш гучудовла дийладелча, стресс хилча, с ума не сошёл. И до шейтрюза проверить яйтиний ахь, цуьнца яц теша цхьа проблема? ХӀан-хӀа, яц. Цхьа хаттар дара-кх сан шуьга, Францехь Ӏаччаьрга, я ца Ӏаччаьрга дуьйна. Париже йорах мичахь, цхьа кхо буьйса яккха вариант ю цига, цхьа отель хӀума я цхьа, валла, на отшибе мегаш ю-кх дуьйна. Главное, чтоб до центра доехать, там, не знаю, в течение получаса, часа. ХӀума хаьий шуна цунах лаьцна? Отель а ца вуьйш дой, Airbnb и йорах вахар йон. А хӀун ю цара предлагать? Я туда никогда не лазил. Хаза-м хезна суна, ну, примерно. Хьуна йорахниг еза, хьан отдельный квартира ю хьуна цигахь? А, квартира чу ю? Ю, ю. И удобно хуьлу шен кухня шайга хьуна цхьа на несколько дней, на неделю, на неделю цхьа воьдучу хенахь суна и Airbnb атто ю. А вуьшта на день, на две ночи иштта воьдуш хилча цигахь отель атто хуьлу. Хьан бахьана хӀун ду хьаьжна? А, айхьа йиний цу тӀехь снимать, оплачивать еш, Airbnb тӀехь? Йина, Куросава, ну мичахь йина мер дац, ахь мел хеттахь. ХӀан-хӀа, мичахь йина, ма ала. Ну, нормально вариант ю, я Ӏехам ца во цара, сурташ тӀехь ма-хиллара иштта хуьлий, цхьа дыра йоцуш, цхьа боьха. Цигахь уьш еш, еш, хӀу церан комментарийш ю. Наггахь и сурташ вообще, ну, вообще аьлча баккхар дац. Ша и комната совпадают, но дукха старый сурташ хуьлу, и тӀаккха и дукха изношенных нисло. Цундела комментарийш ю цигахь очень важно, и отзываш ю. Ас приложение ю Airbnb. Ю приложение, ю хьай скачать, регистрация. Иза ю, тӀаккха booking.com, иза чӀогӀа удобный, удобный. Booking, именно Booking те обычно отель, апартамент, приват гина яц цига. Ну, цундела барсан, приватный хьай отель. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Цхьа бит йолуш. Аллаху акбар! من الهموم والغم والوباء والبلاء. فاتحة. فاتحة، فاتحة. فاتحة، فاتحة. Къамат, цхьамма къамат дайша, сиха къамат дина, ламаш шен-шен хенда дийр, пхьуьйра ламаз дӀадерзор ду, иншаллахӀ, рахьман. Молланаш тӀеттаӀаш, вай пайхамар йийцина, вай пайхамар, аьлча хӀокхе пайхамар йийцина сподвижникаш бац. Церан беллаш тӀехь Ӏуьргаш хилла шуна, тӀеттаӀ дуй. Постоянно беллаш тӀеттаӀа латтана. Беллаш тӀехь Ӏуьргаш хуьлуш хилла суна церан, халаташ яц церан. Цундела плотно тӀеттаӀа, хьалха-хьалхара мо хьала а буш, хьан генара веанарг ву, цуьнга къамат дайтиш, дӀахӀуьтту вай. Оккхе даш вогӀуш вацахь, тиндер, минбар бохуш, цхьа кефирский хӀумаш дуьйцуш. Чу веанча, полный иман хурда даьккхина кхаш. Маршалла ду шуьга, кафирш. Маршалла, маршалла. И Айзот баьхкачу хенахь, уьш ламаз дан баьхкина хилла. Барбала боху, и батюшка села вури. Ма гӀетта хьан гӀуллакх доцург. Жалко, со юкъарвелира, хьуна со ламаз резко карадаьлла хиллера, ара кхоьссира. И батюшка села вури те аьлла, Борис, Барбала, Барбала. Ой, Салахь, вуьйцуча ма дац, оха Салахь. Цхьа жуьгти ду, Беллазар. Короче, цо цхьа аьлла, оха кхеравелла. Ша хӀу юьйцуш ву хууш вацара, яхна билаш, соккха а. Нокхо хӀу дуьйцу? Нокхо боху: того, кто отступил от веры, боху, сначала нужно попытаться вернуть обратно. Вернуть куда, Салахь? Где он никогда не был, вернуть, алло, 29-й. Следует трижды призвать его, объяснить, наставить, отметил он, боху. КхидӀа, кхидӀа, Салахь, кхидӀа, кхидӀа, давай, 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 дальше ала, что, ю, дерьмо шу, суьйла яр шу, русский бедуинский дерьмо чу, юха ца веанчун хӀу дан деза, хӀунда ца яздина? ХӀу, кишка танка, да? Алло, 22, и хӀу ду, да? А Къуръан чохь Аллахо, пайхамаро боху, дӀаала ца яхь шу. Да, молланаш шу, я? Ма нереальное положение шу, мила вай цунна ден. Со шайн вац, со хӀун шайн дӀадаьлла аьлла бохуш вац, цо бохург хилла шуна. Представь, дайш, просто из религии ислам говорит, что выход из религии без головки, как из ФСБ, выход из ФСБ вперёд ногами, аьлла. И дӀа ца ала цуьнга. Представь, дайш, оршдах бусо бу Аллахе цхьа лоьмаш шийца. Шу хӀу аьлла вешар ву? Цу дин чохь дерг просто и могӀанаш дӀабиеш ца яккха, шу петухи, шу вообще, шу хӀу аьлла, шу вообще хӀокху Европехь йолу петушкиш аша хьаяхкийтинарш, иштта до Францехь корта баьккхинарг герой. Вац, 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 вац. Не, не, вац, вац, вообще хьехам а ве. ДӀаяккха, короче, буй ублюдок ю боху. Ва ас и ублюдок ю аьлча, со вен гӀерташ ма дара шу. КӀело, ямартло, дӀаяьлла хӀума ю аьлча, соьга, йо, ва ден, герой умман луьйш вуй. Ва шу бусалба вежаршна ма мега, просто тӀе бехвала, любой Къуръан чуьра аят тӀе Ӏалаве бехвала мегаш ду шуна, шу герой умман тӀе бехвала мегаш ду. И муха ду шу? И бусалба вежаршна ма мега шу. И тӀаьхьа ца кхуьу со, цхьа Ӏелам тӀе гуй шу. Иштта ду, наркоман хила мега дуй, только не отказа, вай да бусалба дин дӀа ца теттача хьайна, наркоман хила хьайна, убийца хила хьайна. Коьртаниг позу хӀуттуш хилчахьана дийнахь пять раз. Да, да, угар главное, дух угар, да. Вай, иза позу хӀуттур ма вара, и мулучу аятехь ду аьлча, и ахьа гойтуш цхьа а вац, шу хӀун дан деза, со тӀехь хуьлуш положение яц. И позу хӀотта боху аят номер цӀе йоккху цхьа а Ӏелам даг гарой вара те? Мулучу аят чохь боху и позу пхоьазза хӀотта веза. Иза кефирский сахьти царна. Алло, 29-й. И мича мулучу аятехь ду и кефирский сахьти царна? Кефирский телефон тӀехь молла кхайкхийтина, позу хӀотта веза аьлла. Ца карадо суна. Цхьанна аят номер ца хаьа? Ай, бусалба дин боху, цу чу хӀун ду лаахь, хаа мегар дарий? Халиф, православный. Бисмиллах, бисмиллах. Бусалба динехь и ламаз Аллахо тӀедиллина ду бохуш динера ас и. Юха Дела, бакъала хьажа весаш, нахе хетта а ца ваьлча иштта. Масийтта матта, иша язъян ма сунка ца вахар вана дина. Вон са хьажа. Вообще ламаз дош дац, целый Къуръан чохь. Карабаьхкина зударшна хӀун дан деза аьлла ду, бераш дац, цаьрца развод муха йи еза аьлла ду, шича шуна юкъара эхь дӀадоккхуш ялийта, ногӀун оха дайша йоӀ аьлла ду, ша дерг ду, ша дерг, представь, ламаз дош дац. Ва, цец ваьлла. Ой, йо, да, хьо чохь кара ца деш ду. ХӀара молланаш ю боху, петухиш, дӀа телефон ечу, хетта ма волу. Ой, алло, 29-й, ламаз. Хьай, пайхамаро иштта гайтина. Вай собар дай ше, пайхамаро гайта, и хӀокху мел, пайхамаре суннат ша дерг леладахь, вай иша долу бераш дало деза, дайша йоӀ яло еза, ваша велча вешин зуда яло еза, шина накъост, ши ваша велча зуда дӀаяла, вайн дуккха хӀума мага деза, пайхамаре суннат вай ша дерг леладан дуйла. И пайхамарца лелинарг суннат дуй? Ду. Аллахо тӀедиллинарг фарз Къуръан чохь дуй? Ду. Ткъа ламаз мичахь ду? А, и пайхамаро иштта гайтина. Ва хьуна хӀун а цо гайтина, ца гайтина. Боху, хьан боху, Бухари, Муслим. А, барде, Бухари, Муслим, и тӀа, алло, 29-й. Хьо жоьжахатах, ялсаманах определить веш, бусалба кест къастош верг ламаз, первый столп ислама ю бареш, бар. Суна ламаз ца карадо, суна ламаз деза Къуръан чохь. А нету. Ни хрена цхьа а инструкция яц, я мас дан деза аьлла а дац, мас ракаӀат дан деза аьлла, названеш яц. ХӀунединг фаджр, Ӏуджр, хӀунединг хӀокху техкана йолу. Цхьа хӀума яц, просто де ламазах связано. Цхьа хӀума. А хӀинца дац хӀинца, хьо, примерно, воккхуьлуш а, кхуьуш а, хьо, со, ша ван нохчи, чохь цхьа дуьйцуш, олуш дац, ламаз де, эпаш ма ботта, эр ма дотта бохуш. Эпаш ма ботта, бусалба динехь эпаш ботта мегаш хилла, нохчийн хӀума дуй, нохчашна ца мега. А, давай, давай, давай. Иза хуьлу хӀума хьоьца къийсаваьлча вац сан просто дац, а билгалдоккхуш хьуна со дац, а муьлханиг чу хӀун дилла дац. Иза примерно соьга со Ӏа кхуьуш шен ламаз а де дац, ламаз а дац, марха бац догу, а дуьйцуш хила долу шича яле, ажа яле, ца хьалха для меня это дико и вообще неприемлемо дац, иштта хӀума. Аса вообще деш дац, аса боху, аса деш дерг дуьйцуш ду. И долчу, и догӀу дац, ма дош шайна, марха хобо, марха досто, ягӀитар ялара, иштта бусалба Мехкан нана цӀа яьлла собар дирий аша, иштта мехкан нана Ӏаж цӀа йогӀу, цӀа яьлла собар дирий аша? Ас бакъалла боху, иштта собар дан деза аьлла, мехкан нана цӀа яьлла. Давай, давай. ЧӀогӀа сацат ду, мах. ала ца вуьту, ала я, чури как раз и ала. Ала, ала, бехк ма суна тӀехь хезун со, 7 ноябрь тӀехь ву Ӏийса волчу, кхо кӀел чу оьхнарг тховса. Аса боху, хьайн лууча хила шолуш ву, хьайн луъ Дела хила шолуш ву, дац суна разница яц, хьан хилча дац, ас хьоьга цхьа а дийца ца боху, ала ца боху. Не, суна луъург хила ца веза цигахь Дела. Адамийн хьекъал, кхетам дац, тӀекхочуш Дела хила веза. Со дац, хьо иштта кхочуш цунна гӀуруне дац, суна са чохь ламаз до, Ӏамал кхобар дац, ламаз деш верг, мах хӀокху шуьга цӀена вадика вобар, иштта хьан ден ду, са чу дерг дац, хӀинца сай дай да, сай да, и деш хилий хаьа суна, уьш муха юртахь хилла хаьа суна, и цара динера аьлла дац, ткъа до, цхьа уьш доьхчу баьлла дац, дуьненна дац. Собар дела, ахь дукха дуьйцун, собар дел, собар, зикар деш бара уьш. Зикар деш бара. Всё, всё, всё. Бусалба дино, тахана цӀена Ӏакхаьчча бусалба дино, голубой йолу дӀабойла нах бу боху хаьа хьуна. Ас боху, кхетий хьо, сайга чохь дийцинарг дуй, сайн Не, со кхета, со кхета, хьо туьйранаш, хьо соьга, сан дега, хьан дега, вай баккхийчаьрга дийцина туьйранашах тешаш ву. Со чӀогӀа кхета, чӀогӀа кхета. Суна а моттар, и ламаз дичи, марха кхаьбча, бусалба хуй моттар. Тахана соьга хӀун боху? Цхьа аят, цхьа хьадис дуй, ца хи. Ма де боху а, или дац, со Ца боху, ца боху, ца боху, хьажа, ма де ца боху. Хьажалане, хьажа. Ас хӀинца и сайга де боху, вац? И атта ло сан нанас, хьажал, со дуьйцуш ма ву вега, ахьа шорта ма дийцина, хьажа, сан нанас боху соьга. Ва хьо хӀун ду, ахьа ламаз дийр дац аьлла. Ва дера аьлла-кх боху, сайн вешига, ас кхин ламаз, соьга кхин ламаз деш вуй ма хетта, ламаз дийр дуй, сен ца дуй ма хетталаш, короче, соьга кхин ламаз хьан ма делаш аьлла. Ва аьлла боху, сайн вешига аьлла, хӀула. Ва да хӀунда ва ахьа ша хьийзина ма юс едда дуьхьал варг, ахьа сахьт хьалха ламаш вецича. Короче, ва торпеда санна ма латтина ша боху цо ма дарра дича иштта. Ша ма хьийзина ламаз. Ва ас боху, нана боху, суна воран чохь ду ма моттаре. Ва муха дац чу чохь, ва дера дац, бо, дош ша ма дац, не то что инструкция. Ас ийца ца юьйту бас. Инструкция боху, тхо нана хӀун ду хаьа, тхо нана учитель ю. 30 лет, 36 лет школе. Ас бо инструкция, ас ийца ца юьйту, дош ша даже дац, бас нана, Аллахо тӀедиллина ду бохуш. Со бакъалла Дала иштта, Дела Аллах ву моттар суна цо вайн боху, оказывается. Дела Аллах ца, вообще кхинарг вара, тахана хьакхаьччарг. Это, я и ламаз дац чу чохь. Вай му, вай бу дешанна, вай ша хӀинца хьала а йогӀун, вай ХӀунадинчун кӀант виг, ша хӀинца хьуьнца. Вай ма гӀо, ма хьийзабе нах, ас бо, ас дукха нах хьийзабина хьуна, вай Египтехь берш хьийзабина хьуна, цӀахь берш хьийзабина хьуна, Европехь берш хьийзабина хьуна. Эц Оранчо цхьана агӀор чу волу, вукхара ара волуш, дехьа агӀор чу волу, хӀокху агӀор ара волуш, чу волавелла, аьлла, цу чохь дам дац боху нах. Вот ай муха хуьлу бо, ас бо тӀуьллаг йиттина гӀуллакх нах ма дарра дича. Ас кхин ламаз дийр долуш дац боху ас. Но хьоьга ма де ца боху ас. ХӀунда деш ду, хаийта хьуна боху, иштта тӀаьхьа кхио чу кхин беш. Дац, а боху чу кхин ца дац, дац, хьайн лаахь дан ца дан дац, хьо нохчи ву ас. Не, хьайн лаахь дан ца дан дац, Аллахо тӀедиллина ламаз Оран чохь хӀунда дац, вообще хаттар кхоллало хьайн. Сай. Сайн хӀинца а боху. Да, да, хьайга иштта хаттар кхоллало. Хьуна иштта цу ма тӀаьхьаваьлча хьуна ца хуьлу, хьайн хуьлуш ду, тоам ца хуьлу, хетий, ас сайн цунна тоам бац, ас сайн цунах тоам боху, хетий, хӀунда аьлча со жимачу дийна ву, сан дас а ву, сан дедас а ву, ша вега и ламаз деш, ша деш чу доху, ца чохь ца хилла дац, то ламаз деш хилла, ца хилла, шича яц, цунна мара ма кхетай, Астагфирулла, со деш, ва, дечу ваьлла, дечарчаьрга луьйш ву со. Ара кхуьссу. Бакъдерг ца дуьйцу тхо чохь, демократаш бу бохуш, нохчий кафирш хьовш тхо чохь. Шайна выгодно дерг дуьйцуьйту, выгодно доцург. Миччахь ду? Тхо чохь ду-кх иза, демократаш бу бохуш, нохчий, шайна цхьа нохчий хӀумаш дезий, тхо дайша гӀиллакхаш хаза дуй бохуш, тхо чохь хьовш кхетий, бакъдерг дийца вевзаш, ара кхуьссуш ца гира хьуна? Бела, цхьа иштта наггахь со кху суна окху чу аьлла суна ца хаьа хьуна, дуьххьара кхуьссу окху чу ваьлла, вистхуьлуш шай иза. Не, со кху чохь вистхилийта, хӀинца хала волавелла ас до Пентагониг массанхьа а яздина. Оха демократи юуш, окхахь беш нохчий бу, нохчий бу бохуш. ШариӀат, дӀахатта, шариӀат де, дӀахатта, любой нохчичо шариӀат деза, о, демократи йолчу дӀабоьдуш бац уьш, со чу чохь вист хӀунда ца хуьлуьйту аьлла, иштта вуьш тамарш со вист хуьлуьйтур болуш бацара, буьйха кафирш. Просто кхарна просто маста яц, дийнахь пхиъаза охьа хьалийта маста яц, цунна ца до кхара ламаз. Аса Оран чохь доцу дер ца до. А, иштта дойза дац, ас сайн иштта чохь дийцина де дойза дац. Каждый разный оптику юхой. Со хьан даг чу хьежа иш вац, хьо са даг чу хьежа иш вац, дац, хьо хьан луъа, хьан лаца, бежан лац, ца хуура. Хьо Делах тешаш вуй, со ваш, хьо Делах тешаш вуй. О. Хьо ма теша, ма ца Асан да, хьо до язин, Къуръан тӀехь язинчунах тешаш вуй, иштта хьай къал кхетамца Делах тешаш ву. Хьай къал сай чохь, сай дас, сай нанас юьйца вийцина. Хи итио, Дала хьан дел боху. Асан да, цӀа хьа чохь, цӀа хьа чохь, иштта Дала карабаьхкина болу зударий диъ сура, 24 аят чохь, иштта секс наложниц бан мега бохуш дийцина. Ца хилла де, ца хилла де, и ма бац вега са, чу рани хьа дохуш дерг ду, иза ду, я боху вега са, чу. Вай, и аят, и муха дийца деза, мичахь тезетахь дийца мегар ду, мичахь дийца деза, аят? Вообще понятие я. Хьан луучахь дийца йиш йолуш. Ой, да, сайн луучахь дац, аса-м Аллахо кхоьллина ду бохуш, а дуьне цкъа первый Дела, Дала боху бохуш, тӀуллагий тархар, юха тахана Дала мукъалахь ма ала, иншаллах ала. Дала бу хастам ма ала, алхьамдулиллах ала. Де дика хила, марша вогӀий ма ала, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, вассалату ала. Шичина мара ма кхета хьаяле, и дӀанисъе бохуш, хьо придуркаш, короче, хӀара ша болу битки. Со тӀехь кхуьуш положение яц, хӀара цхьанна динехь хила йиш йолуш яц, хӀара дерьмо. ХӀара хӀун ю вообще йийца ца йийца? Я, яц, а йийцург яхьа, чу боьхалла йоккхина, ас бан гу до хаам, хӀинца цӀа ду вай дац, ин ша дегин, цин цӀахь примерно, хьай цӀахь саг велча, и дӀа муха вулур ву, хӀинца обычно хьал цӀахь. Эр вулур ву, ас алу, ас алу, Дала геч до, Дала къинхетам, хӀинццалц ма валлур ву. Тхо цӀахь ма ялар. И вал балай, и вал балай, бал балай ала хууш, и цхьа таг хилар цига вало, иза ахча ца делча вогӀуш вацара. И баккха аса кхидӀа, и бачна ма варза, ас зуькар ша дай дон, дай те. Ой, зуькарш, постоянно ду, юрт гӀаттой, юрт гӀаттой, дӀавугуш вара, даже цига дӀакхаьчча, нах волчу агӀор вуллуш вацара, хьажа дехьа болчу агӀор, кхечу агӀор ма вулли. И шай, и неприязнь хьахаийта ца баьхьаш, со вуллу. Хьаьжча ма, я, гӀу цӀа гуш ву, эр ма дуй. Тумсо Швеция хен, тумсо зикар деш берш, наркоманаш, алкоголикаш, дӀабойла нах бу бохуш, цӀог, тумсос дойур ду, хӀунда аьлча Аллахе ялх аятний пайхамар хьадисна, хьала ваьлла, тӀе нана боху, битта ял. Царах вешаш воцуш, цунна и къамел дойла ю, хӀунда аьлча Аллахе аяташ, пайхамар хьадисаш вешаш воцучо хӀу дуьйцур ду. И бусалба ю ша бохуш, лелаш ю и петух. Брат Шмакова. Ну, тумсоса, и зикар деш берш буй, цаьрга иштта эр дац, шу иштта наркоман, ала деза ган, по сути, бусалба динехь дерг дара, просто ош цхьа таг ца йолу, ош яла, нохчийн мотт буьйцу шен тайпана цӀе яьккхина, со хӀокху тайпанах ву, со тӀерло ву, например. Со хӀокху тайпанах ву, аса зикар деш берш голубой шо дӀабойла нах бу аьлла, хӀо чохь цхьаъ вистхуьлу, аса и пайхамар голубой хилли бух балор бу, и хьадисаш теша бусалба стаг валахь нагахь. Церан хьадисаш царна. Цуьнан царна боьрша стаг вижина, маситтаза цунна тӀекхаьччи, кхуьнца вуьйш век, кхуьнан зудчуьнца вуьйш хилли, Жабраил ву бохуш, хӀокхо бан отмазкаш еш. Это, ша дирм, цхьа бер дац, охьахиъна, цхьа жима хьекъал ду, бер ву, дӀаешчи гуш ма ю, ша балабольство, чохь мел лег. Хьо Къуръан чуьра аяташ, каждая аятан дуьхьал аят ду Аллахе. Клянусь падающей звездой, клянусь Аллахом, бо, дуьйнаш дуй, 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 тӀаьхьаре. Не слушайте тех, которые дают клятвы, боху, представь, в конце. Вай собар де, ара хуй вообще. Аллах наилучший из хитрецов. Аллах, Аллах вон истинный, хӀунда аьлча гал ваккха цхьа а вац, ю цо гал, со де, цо, гал хӀун воккхуш ву. Вот, тӀаккха юха предопределение ю кхузахь. Короче, со велчи, со Ӏонкар кхаьччи, со, короче, соьга хийцалур долуш хӀума ца хуьлу кхузахь, по факту. Иштта Аллахо запрограммировать вина хӀаллакх со. ХӀара бусалба нах сен реза бацам ца суна. Шайн Аллахана реза боцуш тера ду кхуьш со, иштта Аллахо кхоьллина. Маца ваьлла, иштта чоьш вер ву, иштта бале ваьлла, бусалба нахана тӀаьхьа ваьлла, синаргаш летош. ХӀара мудакаш, хӀара шайн аяташ, пайхамар хьадисаш къобал сен ца до, со кефираш гӀад амал еана, церан харчиш ю шоккхуш, нохчийн къоман авторитет, репутаци бехъеш хӀокхуш юьйлаелла ца лелаш. БидӀа йоху, суьйлий бохуш, кхарна тӀаьхьа а ваьлла, лелаш цхьа чоьш вер ву аьлла. Иштта Аллахо даздина хӀаллакх и предопределение. Пока вы находитесь в чреслах своих отцов бохуш. Ма яра юьйцуш и вакт, постоянно и Ӏуьргаш, и ткӀелонаш, и жижигаш ду. ХӀара шу Аллах, хӀара шу педофил грёбаный, короче. Юха волуш вац, и кӀело юьйцуш, и кӀело юьйцуш, и кӀело юьйцуш. И цу кӀело чохь дӀадоладелла ду хӀара Ӏоран, хӀара сунна. Цу кӀело чохь чекхдолуш ду кхара. Кхин ни хрена яц кху чохь. Полный амара до ин цо кхара цхьа, хьалха цхьа Европехь цхьа хӀун яздина, гейши, цхьа развратный образ жизни. Хьо любой суббота, воскресенье доцуш дийнахь хьо араваьлча, хьуна вызывающе одетый стен хӀума гур яц кхузахь. Суна-м ца гина, шен даппаьлла дуьйхьа, шен рабочий форма тӀе а йоьхьа, шен именно, шен белхан форма тӀе а йоьхьа, шен цхьа, короче, кураллаш йоцуш, мел кура машенахь яла дац. Цхьа пончаш йоцуш, шен скромно, тӀе хӀума а йоьхьа, зударий бу кхузахь. Ва дӀахьажа, до, вай бусалба къаьхьа 2500 Аллахьан база ю. Ва до Загир волччохь ша за детальш усилить йоьчу, подкачать, под хӀун яздинарг реставрировать, усилить, удлинять, ва хӀун яздинарг надуть. Массо а хӀума юсайина, массо а хӀума и хьарчина, и марчо санна тӀелатина, и хӀума хӀорш дӀа мораль юьйцуш ю. Представь, дебилаш грёб. Шу мораль юьйцуш, шу хьайн зударшна мораль юьйцуш ду. Вообще, хӀара бусалба ю боху, хӀара ле, аш марш ба, со кхера, петушатники, я со кхера, обслуживающий персонал. ХӀара муфтият, хӀара блядский, хӀара шайл организации, Лубянский. Аллахе петушки шу шаьш бохуш, по факту уьш лубянский проституткаш ду. ХӀокху тӀаьхьа даьхкийтинарш ду хӀокху Европе. Я цхьа цу Аллахе, цу пайхамарех, ни хрена цу цхьанне хьадисах, я цхьанне аятах еш яц, хӀокхара хӀун боху? Нохчаш лело дезар ду хӀара боху. Хьан дерзал? Йо, тӀаккха а боху шуьга. ХӀа? ХӀара ду шуна. Шу суьйли гниданаш дац, шу тхуна юкъа а яьржина, цунах гӀуллакх хир дац. Шайн до Дербентехь, шайн бачи-базите дачалц шайн юкъа дерза. Беллазаро дӀа ма бошур бу, Ӏаца. Де, дера бошур бу, Беллазаро къамел ца йойту, просто вист ца хуьлуш. Ю, текст хуьлучу, удалять йойтуш, просто брови поднимем, цӀацӀан метта баьхчам, туьа жуьгтичо. Дера вазлора, туьа. Хали. Хаттита, хали. И хӀокху чохь и Беллазарица связь верг мила ву те, дац, и цунна переводчик еш, дӀакхуьйсуш верг, дац, и Вон, и Аллах реза хила цунна, яхь ву, Аллах, Будда. Хьан гучувал иза? Хьан гучувал? Аллах реза хила, и яхь ву тӀе реза вина къа. Со маца Берлазаро нохчийн маттахь видео записать йира бохуш вара, суна къинтӀера довла, суна чу дийна. Цунна нохчийн мотт хьайна ца хаьа моттуш валахь, хьуна суна чул чӀогӀа нохчийн мотт хаьа хьуна цунна, вот, ладугӀуш хьуна. Берлазарс иштта видео йоккхур ю бохуш вара со, кхузахь цхьа наоборот хили, настроение дӀаяьлла. Фениш мичара бойла цунна хӀинца, фениш бара ша боху, мичара даьлла цунна. Не, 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 момент аьлчара, хьан придурок, хӀара хьенан ю, хьажа, Дела, шона цӀерачаьрга, уьш телефон, ас хӀокхуьнга дукха яздинера, лоьрашан тӀехьара, Дела, хьан гӀуллакх гена долуш ду хьуна, дено-дено суна ухуччени гуш ю хьуна, лоьрашан тӀе вай цара хӀун боху хьажа. Гена ма далийтахь, лазар баьхира. ХӀинца хӀара ша шена, СМС яздо, хӀун деш, хьовсийша, просто дуьйцу къамел, и даже и шена яздичи, нахана юкъа хӀоьттина, дӀа муха оьшур ю? Вообще, просто, ой, хӀорш хӀун ю, хӀара петухи, хӀорш хьенан бу те, хӀорш? ХӀорш цхьанна цхьа тайпа нах, цхьа тукхам нах, вообще цхьанна хӀуманах хьакъ луш яц хӀара ублюдкаш. Аллаху акбар! ХӀара ма ду ас бохуш дерг. Мара ма деттало, цхьалха ма дис. Сан шича ма ву иза, сан шича ма ю иза бохуш, хӀинца муха хета вайн? АллахӀ Дело шайтӀа 24 сахьтехь болх беш ма ду иза. Иза ца доӀуш а ма дац. Мича хӀуманна тӀедуьгу хьовсийша иштта цхьалха дисаро, иштта мара детталаро боху вай. Сразу хир ма дац хӀокхеран хила йолуш йолу юкъаметтиг, мила, суна муьлш бу ца хаьа уьш, муьлш балахь а боху ас. «ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا». Герга ма хила зинайна, АллахӀ Дала боху. ХӀинца хӀун дан деза аьлча, АллахӀ Дело. Тоба дан деза-кх. Тоба дина, АллахӀ Деле гечдар дех. Кхин дийр ма дац, чӀагӀо и нух вала веза. Хьаяза, придурок, хьо хьажа, хьан пайхамарца официально масса а хууш деш лохна, цхьанна лечкъаш воцуш, хьо хьажа. Зайнаб бинту Джахш, двоюродная сестра пророка Мухаммеда. Поскольку она была дочерью его двоюродной сестры, сестры его отца. Это дейш. Она раз кожа обрабатывать. Мухаммед. Музаммама. Статус: одна из жён пророка Музаммама. Это, кхидӀа дуьйду вай. Ара, хӀара аят дуй, шу пайхамара, хӀара нана боккхунарг телча, Ӏарбой бац хӀинца, типа, ша лартӀахь баций, иштта Ӏарбой-м лартӀахь дер хилла, шу придурок яц, хӀара ялц. ХӀокху хьовсийша, нах уже йийца йолаелла, хӀара придурок ю шу пайхамар. ХӀара уже кукухой поехал, бераш, ишша долу бераш, дейш, йоӀ. Вообще, ваша кӀентан зуда, къаьста ца беш, во все тяжкие ваханара. И хадийшта яц, де, боьрша зуда хилла. И хадийшта елли, хӀара говно йиш вара, пайхамар бохуш лелларг. ХӀара елли, хӀара цхьа жима лело тамехь дина хир дара шуна. Ас отвечать до шуна сайн къамелан. ХӀара хадийшта юй, цо за шары лаьцна латтина шу Аллах, шу пайхамар. ХӀара хадийшта яла ма еллина йогӀана ю хӀара во все тяжкие. Цхьана меттехь кхунна исс зуда мегий, 11 зуда мегий, наложницаш мегий аьлла, Аллахо яийтина я аят яц шуна, я дӀахьажа а ца яхьа шуна. ХӀара шу балабо лаьтта нахрен. Мужественный. Ала, ала. Итт чархо ламаз эца, ламаз эца, итт чархо хеш вац хьо, ара а вале. Минута хатита халифа. Хьо хеш вац а хаттар, наушник. Хез, хез, гурза, хьан связь дика яц, ламаз, ну, я хезо. Халифа, хьажа, хӀинца и цхьа вац. Чингизи, и Мухьаммад бохуш, и балхара вохо гӀерташ, и кӀел тесна тема чек ву-кх сан, да, шина хӀумано, да, я, ма боьху подставить. Ой, зрачокаш тӀехь охкелла ву-кх, зрачокаш боху сан, бӀаьрг негӀарш дац, уьш тӀехь бо, почкаш дӀадоьду. ДӀавуьжуш вац. Не, Албуракъ ву-кх соьга яздеш, Салахь шу хенара вац, ма хьийза ве бохуш, Албуракъ соьга яздеш ву. Аса ма вац. Муфти ватто гӀерташ, яьржарниг хир боху, скорее всего, со хьаетарехь. ХӀокхунах продолжение яйта, аса дицдалле, хӀокхарна диц, хӀокхарна сих диц лохум шайнаг хьа олий, хӀинца хьа суна уьш муьлш бу ца аьлла, до шаьшена язйина, СМС яздина, типа нохчаша ши чошан тӀелелаш бу аьлла, хӀара юьстахъяьлла йолу проститутка ду-кх аса хӀокхунах хӀинца дуьйна. Хьан да ду проститутка, хьо кхиъна долу, хьо Германехь ду хьуна, хьо таг боьрша елахь соьга сан дешнаш юкъа эцийта, это хьо нохчаша ши чошан тӀелелаш бу боху, официально ду, страница TikTok чохь. Хьо Германехь дукха йолалла лела ца лела вай, хьо хьан пайхамар хилла, любойчун тӀе оьккхуш. Это ша тӀе яккхиттанчун. Даже цигахь прямо аьлча ду, возьми меня аьлла, тӀе еанарг дӀанисво мегаш хилла хьан пайхамар. Хьан зуда йий? Иза, например, пайхамаран кӀел тоха масталли, хьан зудчунна а дан йиш йолуш хилла шу пайхамар. Хьан ерзал, мудак. Хьо нохчий бех бан гӀерташ юй хьо? Ара педофил цӀаннина. Ас хӀинца хьоьга дӀадоьшур ду хьуна, дин хьажал. ХӀокху экран тӀехь гуш ма ду дуй? Хьан ерзал, суьйли бидӀа хьожа йохум. Нохчий ю аьлла, хьаена. ХӀокху дика ладогӀалахь соьга. Хьо уже со дуккха хан ю хьоьга ладоьгӀуш волу. Хьо лартӀва дагахь, хьо лартӀвало везар ву. Цхьа а проблема яц вай. Хьо нохчаша ши чошан ямарт иштта нах яц аьлла гӀерташ вуй. Ас хьан педофил йий, грёбаный. Цо лелийнарг дуьйцур ду хьуна. ТӀаккха хьо мудак йий, хьо Германехь хӀун деш ю, хьо каким боком кхуза кхаьчча, хьо Аллахе ялх аят, пайхамар хьадис дей, хьо говно, кхуза хиъна хӀун бусалба дин дуьйцуш ю, хьовсур ду вай кхидӀа, со связь вер ву. Сура 33, союзники, 37-й аят ду. Эльмир Кулиев. Вот ты сказал, тому, кому Аллах оказал милость и кому ты сам оказал милость. Зайду сыну, аса милость хӀу ю хаьий? Цуьнгара зуда Ӏа а яьккхина, и хьайнитар, и милость ю боху. Представь, дальше, просто ойла еш цунна. Милость оказать йина Аллахо. ЧӀогӀа милость. ЧӀогӀа ю, чӀогӀа ю. ХӀара цӀахь воцуш хӀокхунара ерзан гина, кхунара дӀанисъян маст кхетта, Аллахо милость оказать йина Зайдан. Нахрен послать вина, кӀант волчара усыновить винчу. Цул тӀаьхьа кхин бераш усыновлять дан мегаш дац шуна бусалба динехь. Нохчий, шуна ца хаьа, бусалба динехь йоӀ я кӀант удочерить, усыновить дан мегаш дац шуна. ХӀара педофило шен цӀоган дола а ца делла. Шен дайша йоӀ шен приёмный кӀантана ялийна йолу. И хазъелла, и цунна тӀехь бедар йоцуш тӀе а кхаьчна, мудак яц, пайхамар бохуш лелла йолу. Кхо Аллахо аят даийтина, хьа а яьккхина шена дӀайигна ю шуна. Зайду сыну Харису йина боху Аллахо милость. Представь, де. ЛадогӀалахь. Удержи свою жену при себе и побойся Аллаха, аьлла кхо. Представь, де, питан кхин хӀун ала деза, Делан дашехь? Аса, представь, де, со иштта, аса Дала тӀе ма даийтойла, пример, хьошалла волуш, хьо воцуш деза, аса окху, аса Делахь зуда сацор яцара. Кхин аса хӀун ала деза вай, аса? А? Кхин хӀун питан, кхин хӀун нана боккхунарг тела беза цу юкъа? До того йоккха говно ю хӀара шу пайхамар ю бохуш, я иблисан нана ю хӀара. Это иблис юьртан да ю шу пайхамаре Ӏаш. Йоккха мудак хилла хӀара. Просто хӀокхунга ладогӀа шу къамеле. Удержи свою жену при себе и побойся Аллаха. Боху хӀара шу пророк ю боху, я педофил. Ты, хьо ладогӀа, просто къамеле ладогӀа. Ша вао, нехан чу иккхина, ерзина шена гича, оккхаз, дел, ай, 100% ар Зайнаб бинту Жахш курсе ю шуна цу бидан, хӀунда аьлча хьо, ша иштта аят даийтина, ну, короче, давай, короче, в общем, нормально, да, мула ма яц аьлла. Это. Хьайн зуда хьайгахь сацае аьлла. Аса хьо кхин хӀун аьлча кхетар ву, вообще, хьан зуда сан коча, цунна цӀе хьалаьлла гӀерта чу бохург ма ду хӀара, ма-дарра перевод дича. Ты скрыл в своей душе то, что Аллах сделал явным. И ты опасался людей. ХӀара уже, хӀара къамел хьаьнга деш ду, а, аса? Одо уже юьртахь, махкахь буьйбелла лелаш бен, йоккха дебил ю, пророк ю бохуш лелаш. И вообще коьртана дика яц, грёбаный ублюдок бохуш. Тахана нохчашна юкъахь муха юьйцур яра? Иштта юьйцуш ю хӀара. ХӀокхо тӀаккха аят муха ду уьш дӀахьовсийша? Ты скрыл в своей душе то, что Аллах сделает, я, типа, Аллахо гучудоккхучун бала баьлла йоккхучун беда. И ты опасался людей, хотя Аллах больше заслуживает того, чтобы его опасался. Ты опасался его, то есть. Когда же Зайд, просто ладогӀа шу къамеле, шен кӀантига иштта дийца деза шуна хӀара. Хьан кӀант вуй, цуьнга иштта, ваша, хьан хьуьлла зуда а суна мегаш ю хьуна иштта, хьо велча а хьан зуда а дӀаерзо мегаш ду хьуна, суна тӀе эшкалт ву аьлла. Иштта хаза къамел хир ду шуна, хаза гӀиллакхехь ду шуна, чӀогӀа нохчийн гӀиллакхаш йохуш ю ца бара, ублюдок. Мара яккха мегар дац. Мара яккха мегар дац. Мара яккхахь, всё, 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 цигахь жин арадийр ду шинний. Когда же Зайд, ладогӀа шу къамел, удовлетворил с ней своё желание, вступил с ней в половую близость или развёлся с ней, мы женили тебя на ней. Почему? ЛадогӀа просто. Сен деш ду. Просто ойла еш цуьнга. Почему? Чтобы верующие не испытывали никакого стеснения в отношении жён своих приёмных сыновей после того, как те удовлетворят с ними своё желание. То есть, шен жӀаьле болх бина ваьллачул тӀаьхьа сразу шен дӀаерзо мегаш ю кхара. По сути, и ду кхунна. Веление Аллаха обязательно исполняется. Маша Аллах. ХӀинца хӀокхуьн любимый яра, дӀахӀоттор ву, яра, чӀогӀа дика хӀокхунна памятник. Можно ли жениться на двоюродной сестре дочки? Да, можно. Чтобы вы знали. Многие говорят, как это можно делать, как это. Вы пренебрегаете религией Аллаха субханаху ва тааля. Многие соседние республики Дагестана говорят, у нас это невозможно, как это можно? Аса доккха са доккхуш ю, дика ладогӀалахь. Можно делать. Пренебрегать религией Аллаха субханаху ва тааля. Многие соседние республики Дагестана говорят, у нас это невозможно. Как это можно делать? В Дагестане некоторые селах говорят, это невозможно, зачем? Как это можно? Это религия Аллаха субханаху ва тааля. Если невозможно было бы, пророк не сделал бы это. Пророк обоих своих дочерей отдал замуж за двоюродных братьев. Это были оба сыновья Абу Лахаба. Оба за двоюродных братьев отдал. За своих двоюродных братьев. Они были двоюродные братья пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Фатиму отдал за двоюродного брата пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Сам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, женился на двоюродную сестру свою, Зайнаб бинту Джахш. Из этого говорит, как это можно? Это наша религия не делается эмоциями. Наша религия Коран и Сунна. И самые лучшие, которые деяния, те деяния делал, которые делал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Если даже в нем было бы наименьшее что-то запретного, или же непристойного, или же неподходящего, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, это не делал бы. Пророк и его семья Аллах субханаху ва тааля выбирает на лучшее состояние. Из этого вот наш пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, после этого тоже говорит, как это можно и пренебрегать этому, и ругать этого, как многие азиатские страны тоже, которые это распространилось, что это запретно. Вы не уверовали полноценно пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. У вас неполноценная религия. Аллах в Коране говорит: «Удхулю фис-сильми каффа». Вы заходите в религию полностью. Не часть, которая вам нравится взять, которая не нравится оставить. Полностью надо в религию заходить. И любить то, что, которое принес нам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Почему ислам дозволяет женитьбу на двоюродной сестре, если это приводит к рождению слабых и... Почему ислам дозволяет женитьбу на двоюродной сестре, если это приводит к рождению слабых и безболезненных детей? В первую очередь, если таком это 100% доказано был бы, что именно болезненных детей рождаются, это не дозволил бы. Из этого нет никакого даже порицания малейшее, что за двоюродных братьев и сестер нельзя жениться. И некоторые народы Хьажал, аса, аса хӀара вала ма ваьллина, важа вацара, генарнаг яьлли аьлла пайхамарс боху. ХӀокхара цхьамма дийцинарг юха дуьйцуш ма яцара, петухи грёбаные. Цхьаъ таг яц шу. Как можно жениться? Она же моя... Нет, не твоя сестра. У нас меры не наши обычаи, не наши традиции. Наша мера — ислам и деяния нашего пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Первые дочери, два дочери пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, отдал за своих двоюродных братьев. Первые два дочери. За сыновей Абу Лахаба два дочери было за пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Потом они развелись. Потом свою дочь отдал за своего двоюродного брата. Потом сам женился на двоюродную сестру. После этого говорит, что это будет слабые дети. Хасан и Хусейн, господини молодежи, этот, рая. Они были сильными. Это то, что говорится, они будут рождаться слабыми, недоразвитыми дети, это отношение не имеет, валлаху а'лам. И харц хуьлийла дац. Ваьлча вистхуьлуьйту со, кхин цхьа видео я элира ма цунах. ДӀаелча вистхуьлуьйту. Вистхуьлу, вистхуьлу. Ва. Муха кхета хьуна, Харун? Муха кхета, муха кхета, муха кхета дуьйцур ду хьуна, гӀадвала. Муха кхета. Дика ца хета, чӀогӀа боьха а хета. ХӀу иза, вай нохчашкахь делла олуш, дина олуш долу хӀума ца хета суна, догӀа дац. Ойла а боьха хӀума хета суна иза, ну, кхета ас цунна, со хьуна ца лаьцна, цу хӀуманна цхьа жоп далий, ара далий, со вац цунна вообще, суна арабский маттахь еша а далий, тӀаккха ас муха ду бахьана, ас муха со, муха бу со, со гу дийцинарг, ас ламаз а до, ас ду вуй иза. Ас марха кхобу вуй иза. Ас боху, ас билгалдоккху, шуна муха хетий, ара хетий, ца дац, иштта го шена, та пайхамара а ву, йоккха а ву, Не, Сони, проблема вуй, и дин хьай отдельный собар де, и ди ахьма боху, и тики ма дац, и дин шен отдельный собар де, собар де, собар де, цхьа подчеркнуть дайта, цхьа подчеркнуть дайта, собар де, и дин шен дай болу. охьадиллина ду, язда а дина. Хьоьга хьайна луъучу кепара леладойтуш дац, кхетий? Луъучу кепара леладойтуш дац, со куьйга, зудариш бай, хьайн шича яле, ара яле бохуш, саг суна-м дан. Шу бохуш, шариат ю бохуш, видеош де. Гина яц, видеош де, ца гина хеза ма дац, я. Так того, ну, короче, я дийцу, ши пайда болчун дукха. Ну, ас ва хойла чу хан, сун цагӀа, может быть, мац хан дукха индери дукха, ну, ду я из галана. Сун цагӀа, может быть, я как вообще к такому сценарию даю оправдание, ма кхетий? И я понимаю, что это не оправдание никакое, просто и даю оправдание, кхетий? Сун цагӀа, может быть, тогда были такие времена, может, время было такое, да? И для меня это достаточно, и я не копаюсь в этом. А то, что сама картина, что они тебя муду, сай муго, мухи, это адите, да? И со стороны, да, и со стороны, и дин дуьйцу болу нах бац, хӀинца кхечу къоманаш хьан юкъа лоцу, и цхьа бусулба ву аьлча, и хӀума цхьа къобалдеш хӀуманаш массарна и цхьа дӀаяллам хеташ хилча, тӀаккха. Вай, суна цхьа, вай нохчаш бу бохуш бала, инзаре дукха нах а, деш буй, ара буй бохуш, цера цега ма ца олу иза. Цара а ма ца бахьа, хьоьга яьлла а ма ца бахьа, цхьа ма дац, суна-м ца хеза. Я цхьа бо, я вай муфтиятийн чат, цара урс. Ну, су вообще цхьанна мало олуш хезна дац, хица гина видео юй, суьлиг мацуна, единственный цхьа видео урс гина. А так, иштта, короче, палех. Иштта алел масери, алюдерч. На, ю, без него. Так. Вала вели сило интернет хан. Текъ долуш, дӀадийца ца ву токъаг, ва? Массо метта юкъеш. ХӀинца аса валинаг пайхамар вара. Аят дара. 100% пайхамарс лелинаг дара. ХӀара ублюдок яц, ва Германе хиъна Ӏаш ву. Аллахьа ялх айтам пайхамар Ӏадийцина бехвелла хьалалера. ХӀокхо, хӀара цхьа аса ма эсезин даши. Ма ду, бохуш дерг. ХӀара ду хӀокхо бохуш дерг. Мар ма кхета. Хача чохь хьайн дола долуш хьо вацахь, мар ма кхета, хӀара дара хӀокхо баьххарг. ХӀинца хӀокхуьнга СМС яздина видишница. Иштта дела, зина ди-кх аса шишица аьлла. ХӀинца хӀара дара хӀокхо боху. Ас боху, хӀун ду хаьий хьуна? Хьан да таг яц боху ас, хьо кхиъна йолу, хьо а таг яц боху ас. Со нохчи ву хьуна, со тайпана тӀерло ву хьуна, хьо волу Германехь ву хьуна со. Это? Шу проститутка, шу мичара довлуш ду, тхо тӀаьхьакхуьуш дац, шу как грибы после дождя, шу тараканаш санна яьржаш. Но шу иштта, кхин шу ца лела. ХӀара шайн дерьмо йий, хӀара шайн вонючий дерьмо. ХӀара шайн долччу дӀа а яхана, цигахь йийца езар ю шу. Это нохчи, хӀинца цхьа а суна орш муьлш бу ца хаьа шуна. ХӀан, ацуно, ас хьуна мила ву, ас хьуна вуьйцуш бух ма балина. ХӀокху хьажа, мудак гребаный. Хьажа, петух. ХӀокху хьажа, ас хьуна Аллахе аят далина. Шен ден ши ваӀ дӀанисъян магош. Ас хьуна пайхамарс полностью шен ден ши ваӀ дӀанисъеш, официально массарна хууш дӀанисъеш хилли бух балина, цхьа а зазорна хӀума дац аьлла, хьекъамаш хӀиттина. Это аят ду, Аллахо дешах стуннане магош. Хьо мудак, хьо просто СМС ю аьлла, цхьа яз, цхьа аккаунт дац, цхьа хӀара ду ас бохург. Ас бохург хьо хьан да таг яц боху ас. Ас и боху. Сайн ала бакъо ю. Хьо хӀун деш ю хаьий хьуна? Хьо цхьа СМС ю аьлла, цхьа яздина, айхьа хьайна цхьа хӀума а яздина, хьо нохчий шайн ши чошан мемат бу, шайн ши чошан юкъаметтиг латталуш бац. Хьо санна долу проституткаш дац, уьш юкъа долу цӀа дуьйцуш тхуна хезам дацара. Дела возалора, суна-м ца хезира. Сан шича, сан маьхча, сан ша болу сан гергалчу нена агӀор, ден агӀор, сан йижарий бара уьш, шу проституткаш юкъа долчу. Шу муьлш ду, шу тайпа дан а дуй шу, шайн тайпана цӀе йоккхур ярий аша? Со тайпана тӀерло ву шуна, галанчӀож вер ву шуна со. Именно сан тайп, и сан фамили, сан цӀе холлуш верг ву, цигара ву-кх и. ГаланчӀож вер. Циггахь велла ву шуна. Велла вац, ша велла вац, вийна ву. Алло. Хьан дерзиш шу гуллуш ду олеш. Тони, собар де, хьо хьаддир мо защищать, хьай гелур ю моч иштта, хӀумаш дуьйцу хӀинца вуй. Муса, иштта защищать я шу ахийтар он со. Не, хьажа, хьо, хьайца квадратный дин. Дуа, со хаьа, пока фрага отрицание. Ала, цу хе, хӀинца, хьабаде, хьан къамел со хезаш ма ду йоккха ю ол, со латош во, чор аракхваьссина волчун. ХӀун боху, цу хенахь, иштта, цу хенахь, цхьанне хенахь, шен дайшах, стуннанин цхьа а да войзо нохчи. Ас цул хьалха элира, ладуьйгӀира? Хьо элира? Ас и аьлли, цул хьалха ладуьйгӀира? Ца дуьйцу. Ала, ю, ю, ала. Муха хета, и сайн муха хаза олун уггар хьалха ял. Суна даттава пордла хета, боьха хета, цӀена ца хета, хета нохчашка. Вообще цӀена дина. Ода Аллахе аято веш вац, пайхамаре суннато веш вац, бусал бу къовуй. А дальше а ца волу, а шу пайхамар аят олу. А, давай, давай, давай. Анц Аллахе аят ма далине, сон 33-я сура, 37-й аят. А далина ас я даже не знаю, а хьадуьйцу хенахь, просто ладуьйгӀан ас цуьнга ас и дац ца боху. Не, анц Аллахе аято веш вац, хьо да подлый буй хета хьуна. Ахьа хьа олуьйту я ца олуьйту? Ва дера олуьйту, дера олуьйту, хьо аьлла волуш вац. Къамел дешах олу, ана? Хубара? Деш къамелан, оран билгал деш къамел дешах, билгал дош олу, бакъда силма, ну, аса бардена, хьо ас тӀаьхьа да боху. Хьо иштта, кхиссалит дагахь ву, я лар туьстал дагахь ву. Кхиссалит вац, хьо соьга ладугӀуш вац, хетайо ахь сон сразу, хьо хӀара ву, важа ву. Вай ала, хӀинца, Аллаху аято веш вац хьо, вац. Али, давай, давай. Ца олуьйту ахь, дӀаяьккхина ца гиге гош ма. Да, ала, вай Делахь, вега ладугӀуш Ӏаш ма ду, ала, али та ца боху, алиш ма, маьрша ма ву. Вай, хьан олуш ца ваш, да? Го эду. Вай, хьайн цӀера дац а, ю, да, дехарш баккхий нах бахкийта суна, ала хьара. Ца беза, цхьа баккхий нах бахкийта, ца беза, ца гуьсту. Вот, ала, хӀу олуш ву, ма хала олуш ду а. ХӀу бохуш ву, ца гуьсту, цо цхьа баккхий нах бахкийта, ца беза, хетайо. Ца ладугӀу, ца. Нохчи, нохчи, нохчи бу, нохчи хӀума баккхий нах листан ду, молланаш листан дац. Хьо харц ву цу тӀе а го. Хетайо, это элементарно дац, любой людской гун ду, этикет, приличие, олцина дац. Вай дика ду, олуш дерг олий ахь тахана, я ца ола? Ва, ахь шега хьале тахана. Але, хӀинца ала гӀерташ ву йо? ВУ де, ас сайн муха хета бахьа вега, сайн муха ца дина, то мерзко хета бо, боьха а хета бо ша дига. Ас сай, блин, дагӀи со муха аш дийцар вега, ас пилама за дон, ас иза дон, ара дон, ас хьадийцит ла. Иза дон сун ца чохь и дуьйцу хена, дац, со бу, са де да, чохь хаза да, ва ша и лелчу хена сун, чохь хазани, ха чохь цӀа дуьйцур доцуш, дац, вообще неприемлемо уж, дуьйш, мичча нах да ла, дац, я цӀа дийцина хазана дац сун. Ас боху, хӀинца суна ду иза, иштта и хӀума цига хьадешан долу хӀума ду, цига ирун даттаво мерзко хӀума ду суна. Ас просто яц хьуна сайцун оправдание, 100% оправдание ю ца бахьана ас хьуьйту, хетайо. Ас со бусалба бу бохуш, со леша хила бер, сайн цунах тоам хьанах хуьлу олуш хӀума са дац. Может, цу хенахь ца суна, цхьа хенаш хила хир юкъ ял, хетайо. Это вообще я нигде не копаюсь, и мне это, хетайо, вообще и мерзко, цундела просто вот так вот я его отпускаю, хетайо. Может быть, цу хенахь цхьа хила Собар дела, Тони, собар дела, Тони. Хьан и боьха хета элар-кх, но иза Аллахьас магинарг боьха хета аьлча, хьо цу моментехь бусалба дин чуьра ара волуш вац. Хаза, Дела дац, бусалба дин чуьра ара ваккхий, ара ма ваккхий, иза дац, иза давай, ваккха веза хӀума чу, бусалба дин чуьра ара, ас элчунна ша ду хӀуманна хьала, вай. Дац, къинош летучу ду, дац, ас се да ма лахь, цунах дала дийша ду, жоп а лур ду, ас просто сайн хетарг ду, сай коьрто, насколько мой уровень мышления. Тони, хьуна хетарг, абарде, цхьа бе дела, цхьа бе, цхьа минута, цхьа бе, хьажа хӀинца, чу веанчо боху веги, аса хӀу боху, вайна хетарг дац кхузахь. ХӀинца хьуна дӀадешарг Къуръан чуьра аят ду. Иза Къуръан чуьра аят чохь пайхамарна Аллахо магийна ду и шен дешах стуннани, шен приёмный кӀантига зуда ю. Цара цуьнца марзо эцчул тӀехь. Ахьа ла ца ду. Хьо айхьа дийца гӀерти, ахьа ладугӀур дан а дац. Хьажа, хьуна хӀинца аят деша. Хьо пайхамаре хьадийш, пайхамаре до, дӀадалина цхьа а зазорна хӀума дац, яло мегаш ду. А шичина маркхета мегаш дац олу кхайга. Вай, цо йогӀуьйтуш гира йо. Шичина маркхета цхьа буьйха Ӏадат ду. И таг ца хилар, амма цара кхидӀа ца дуьйцу. Кхечичуьра хӀума долу дан таг ца хилар. И таг, и пайхамар ма яц, и таг, пайхамар суьгӀдаьккха. И цунна ала ма деза, хӀара-м петух ю, грёбаный. ХӀара и та, хӀара вообще хьалкхоьссича охьаяхо. И пайхамар яц таг, и магадина йолу. И Аллах ца веш со, и магадина волу. Кхета? Со ца веш со Аллах. Вот 33-я сура, 37-й, цу чохь кхин дӀайолу толкованеш хьажа, вообще сийна цӀе ма ю цу чохь, а самый приемлемый, хӀоттина. Я не копаю. Ва эцу пайхамаро лелинарг мел дерг аморальный хӀума ма ду, до карабаьхкина болу нехан зударшна тӀехь лелинарг. Аят ду Къуръан чохь. ХӀокху аятца оха тхайна уьш дӀанисбан магадира бохуш. Юха 109-я глава чохь, Сахих Бухари чохь, 2229-й хьадис ду. Пайхамар волччохь уже шайн трофей дӀасакхоьссина, шайн гайнаш тӀе а яьхна, хьохкуш йолуш хьакхарчий. Цигахь прямо хьан боху: «Мы захватили пленных и любим богатство», боху. Ахь къобал веш вац, суна ца хаьа хьуна, со санна, иштта сказочный пайхамарах тешаш хилар ву, суна а ца моттара пайхамар иштта хилла. Суна тахана, ас хӀун боху? Тахана хьо, хӀинца тахана хьуна моьттуш волу, со тешаш хилла пайхамар юхавалаве, пожалуйста, цхьа а къамел дац. Ас сайн шадолу къамел юхаоьцу. Но тахана кхаьрга валалуш вац, хӀунда вац, а? Къуръан чохь, хьадисашкахь вазина волу пайхамар кхин пайхамар ву. Вай и молланаш, петухиш лубянский, цара вийцинарг кхин пайхамар ву. Кхин цу тӀехула тӀе Дела а вийцина цара вайга, Аллахо боху ца баьхна, Дала боху бохуш, тӀуьллуг йиттина цара вай. Подмена понятий олу цунах. Дала никъ а ца аьлла цхьанна дега цӀа. Дала цхьа а пайхамар ца вайтина, нохчийн пайхамар вац. Хьуна вовзахь цӀе яккха цунна, вай вуьйцур ву иза. Дала карабаьхкина болу нехан зударий, царах секс-наложниц бан мега, уьш дӀанисбан мега ца аьлла. Дала 4-я сура, 65-й аят чохь, и денош долу бераш, царна развод муха еза ца аьлла. Дала хьан зуда йича дуьхьал зуда е еза, дуьхьал лай вича лай ве веза, маьрша стаг вича маьрша стаг ве веза ца аьлла. Ца аьлла, да, вай нохчийн дайша цӀа ца лелла, и аяташ царна. Нету, хьуна хӀинца далинарг аят ду Къуръан чуьра. Хьо цу аятах къобал деш вацахь, хьо автоматом бусалба дин чуьра ара оьккхуш ву. Нету? И аят тӀе тӀе, ахь хьайна буй хета бо, со кхета хьох, хьан реакция. Ахь хилийша, аса ма баьххай, хилийша ша ю. Кхин гӀуллакх хирг ца олу. Хьо чохь болчаьрга ла а де, вогӀа а вогӀу, айса еш аса шайга. Хьуна цхьа а мотт хаьа, гӀазкхий. Суна, например, нохчийн мотт хаьа сайначул. Хаа безачуьнгахь никъ а ца, гӀазкхий мотт хаьа, польский мотт хаьа, немецкий Ӏамош ву со. Хьуна цхьа а мотт хаьа иштта, дӀаешча, иза дешнаш ву хӀун боху хьан коьртачохь маьӀна нислуш. Не, хьо цхьана а, аса-м цхьа мотт хаьа хьуна, дӀаешча цу дешнаш хӀун боху, иштта хууш цхьа мотт. А хьаяьллачух теша ма ву со, кхетий хьо, дац ма ца баха. Не, соьх ма теша, аса, со кху чохь болчарах цхьаннех теша со а ма ца Ӏийна. Хьо чохь цхьаннех теша ма ца боху. ДӀа а вахана, и аят ду я дац, до и молланаш гӀортача дуьйхьна, церан лергаш дан деза. Ас мел дукха нах хьийзабина хаьа. Ас хьан дуьйцуча забить дина, хьажа ма аса нисса тӀера хьа ма ду ахь дуьйцуш дерг. Дац ма ца баха. Вай, аса-м и ах бан, де кхидӀа вообще къаьзза цхьа самый приемлемый дац, Эльмир Кулиев вац, ФСБшник татар. И цо йина перевод. Цу кхидӀа дерг вообще къаьда ду цигахь, короче. Иштти, вуьшти, иштти, хӀун аьдинги. Суна-м ца, хӀара къамелаш, я денга дийца йиш яц хӀара, я дега дийца йиш яц хӀара, йиш вешиг, хӀара хӀун ю боху ас, хӀара хӀун дин ду? ХӀара соьга-м ца дийцина хӀара, суна-м ца, хьуна а ца хиъний со, 100% уверен ма ву. Ну, ахьа хьайна и хууш доццушехь, цхьа цу хенахь суна муха хилла, цу хенахь хилла, хьайн цхьа да, цхьа варий да, я вообще цхьана дуьйцуш хезий хьуна, дайша, стуннанин, цхьа хьайн гергара стаг, я ненан агӀор, я де, я сунтхой агӀор, цхьа хезий хьуна вуьйцуш? Я, ца, да. О, чекхдаьлла хета. Чекхдаьккха гӀа, лежа. Маршалла ду массаьрга, марша де. Маршалла, Центурион. Маршалла. Делла, ну, цунах ден, ислам, цуган ког баьхка, ма вай, что, там шинал дешо, да, действительно, Дела божий. Не, со ала, та куда хан, из вацин, из аят дийча, а циг чохь ишар долу хӀума къобалла деш дац, и хӀума дан деза бохуш, короче, деш болу нах бац, и тӀе болу мусулманаш, сайн шича мара а ца кхета, короче, сайн шича ло мега бохуш болу. И санна болу мусулманаш бу, царна юкъа приписать там ца вахь со ял байлас кхетий хьо. Ас со цхьанна а гӀо ца вон царна юкъа приписать. 5% юкъа, 5% ровно. 5%? То есть, цхьа йохал хир ю, 5%. Ну, математический расчёт, иштта нисло-кх иза. Не, ас ам да, а расчёт фикс цхьана хӀуманца ас бохург ша дерг цхьа дуста а дуьстина, хӀара хӀума аьлла цо, хӀокхунна тӀера ни 5% ду аьлла бохуш хилча. Суна сайна хаа дац просто. Суна за Ӏадате дохуш, дика сан доккхале дохуш ду. Незо, хьажа, хӀинца цӀахь йолу молланаш бо петухиш, цӀахь болчарна цхьа дин дуьйцуш ю. ХӀокху Европехь хӀинца хьуна гайтина йолу петухи, я тунсош, мунсо, хӀара петухиш кхин бусалба дин дуьйцуш ю. Турцехь иштта кхин, собар де, я дин цхьаъ ма ду. ХӀара яздина, охьадиллина ду. ХӀара шуна хетарий, вайна иштта, оха иштта тхойн маста йолчу кепара леладой, со ламаз дичахьана, марха кхаьбчахьана волий. Ва со-м ца волу, соьга боху тахана, цхьа а, цхьа а деза къобалдеш, аса хьо бусалба вац. Хорошо, ас признать дина. Со хила лиъчи, со бусалба дин, со хилалуш вац бусалба, хӀунда аьлча со нохчо волчу дӀаволу. Суна нохчо висар гӀоле хета со. Цигахь 10 дела валахь, 11 валахь, цхьаъ бен вацахь, тхо дайша лелийнарг дуй, нохчийн къоман дайша, вайн дайша. И тӀе ца лаца, цаьргара хӀумма а ца даьллий, со 100% уверен ву. Стопроцентно. Любой Делан къинтӀера вер волуш ву-кх царна. Ӏийса, Будда, Кришна, Аллах, Яхве, Тор, хӀунда аьлча Один, ша берш къинтӀера бовла безаш бу-кх уьш. ХӀунда аьлча ца лелийна вай дайша, цхьа а Дела реза хир воцу хӀума. ХӀун даьлла гайтиш, цхьа сакхт гайтиш вай дайшкара даьлла. Цхьа сакхт хӀокхахь нийса ца хилла уьш, хӀокхахь уьш косяк яьлла кхаьрга. Йийш йиц. Ва хӀара йиц шуьга йийцинарг, хӀара ша дерг шен дуьхьа кхоьллинарг ву-кх, хӀара представь деш, хӀара придурок, пайхамар бохуш лелла шуна. ХӀара ву боху, ша дерг шен дуьхьа кхоьллина. Просто ойла еш цу хӀуманна. ХӀара тахана сан ненга йийца йиш йолуш придурок яц-кх сан, хӀара пайхамар тахана суна хьакхаьчча. Соьга молланаш вийцинарг, тхо ненга, тхо дега, церан дега вийцинарг, цхьа сказочный персонаж ву. Тахана аяташкахь, хьадисашкахь кего яхча. ХӀара вообще цхьана а меттехь йийца йиш йолуш яц-кх хӀара мудак. ХӀокхунах хӀун де ас? Хали, маьрша вогӀийла, ши дош ала мегий? Суна чӀогӀа вийцинера, чӀогӀа доьналла долуш вийцина вара суна, дац, в общем, хӀо латтехь хилла вац и санна майра стаг, и санна доьналла долуш стаг. Юха тӀаккха, да, принять дина аса, со мотт отрицать деш, да, хилла-кх, ма чӀогӀа хилла. Юха тӀаккха раз аьлла, арта деша волавеллачу хенахь, первый конец бен олур ду аса. ТӀаккха раз аьлла, пещери чохь гинчу хенахь, хьераваьлла санна ведда дӀавахана и, кучах тийсалуш хилла и, Хадижа, ахь хӀун леладо, бохуш, важа хилла, дӀалачкъавеш, дӀалачкъавеш, бохуш. ТӀом даш шена бохуш, волуш хилла. Вай хӀумма хир дац цунах, вай ма кхера, успокаивать деш зуда ю. Массо а агӀор йолу цул тӀаьхьа успокаивать веш ю хӀара, хӀумма хир дац цунах, иштта хьуна, вай собар де цкъа бохуш дац. Юха и доьналла долуш стаг ма ву суна вийцинарг, тӀаккха доьчу хенахь, до того цхьа тамашийна хеташ со, юха тӀаккха цо шен эцун тӀе а вуьгий, успокоить веш, са ма гатде, иштта, иштта и гина хьуна, важа гина хьуна бохуш. Ва да, и доцург кхин а ма ду до, Абу Суфьянс. Абу Суфьянс, цхьа дийне кхузара мудакиша бохуш, со дийне ма ала бохуш, цигахь дӀалечкъина ма Ӏийнера. Аса зударшца связано долу байтин зударш успокаивать веш. АлгӀечо со начало эли ас, конец олу ас. ГӀийла адам делла-кх вай, гӀийла адам чохь леччина охьа а дуьллий меттахь, цуьнан тӀе а хӀуттий иштта леш ду-кх адамаш, кхетий хьо, чу нах боху. Ва да, зудчун хьо кхеравеллий ца хаийтам иттаза лийр ву нохчий. Хьо зудчун хьо кхеравеллий ца, просто ца Ӏаз цунна гай, всё, хьо кхин цунна таг хетар ма вац, хьо цхьанхьа кхеравелла, хьан зудчун гахь, всё, ваьлла-кх хьо, цунна улле дӀа ма вуьжу волу. Вообще хӀу. ТӀаккха вала волуш стаг ву. ХӀокхунна чу нах боху, цхьаъ ван вена, сивак хилла карахь, хӀара Ӏайша карахь хилла кхара. Чохь ду и. Арахь хилча цхьа понятно, ладно, иштта эр дара вай. Кхетий хьо? Опять же, хӀокхунна карахь ву кхара, чу стаг веачи, зудчун карахь ву кху цо ала ма олий, он умер на моём груди бохуш, да, цумаш ма юьйцу цара по-разному. Цхьаберш охьавозо гӀерта на бедре бохуш. Ткъа ойла йо ас, Дела, оццул доьналла долуш волу стаг, как это получается, дон чу бохуш нах бу, и нагара сивак хьайуьйху, хӀара марахь ву, догахь кучах ветталуш ву, ткъа муха хуьлу доьналла долуш бохуш. ТӀаккха и Суфьян деггам хаа кхин суна. Аса-м цуьнан начало зудчун куча тӀе ветталуш, конец иштта хуьлу аьлла бахьа аса. Суна-м сан да-нанас чӀогӀа дика стаге, миска стаге хилла бохуш вийцара и даккха. И цхьанна агӀо и суна вийцина волу пайхамар хьавало аьтта бац вай, бац. Суна цхьа а нохчи стаг ца гина шен зудчун марахь чохь цомгуш волчунна, шен чохь цомгуш волчунна зудчун марахь леш. И дуьйцуш ца хеза-кх суна, дац, Делан дуьхьа ца хеза. Нес мега тӀе ван велли, зуда ялахь, стаг валахь, иштта леш верг леш ву вай. Укхахьа, цуьнан марахь вара, сан марахь веллай, цо сан да вахийта бахара циге дон халиф, дӀа вукхунна гарем хуьлуш ю халифат. ТӀаккха догахьа зудчун дуьххьара кучах ветталуш ву, ахьа хӀун леладо бохуш, важа ю, ца кхеташ хьо хӀун леладо. ДӀакъовлахьа ша, дӀакъовлахьа ша. О зудчо успокаивать ву. Дис баха, да, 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 да. Эн пример, чӀогӀа дика пример ю. Зударш ю а, зударий молла ю ара, боьрша нахана ю а, вообще петух ю ара. Цхьаллин ша йина чӀагӀонаш йохош ю ара, Аллахьаца бууш болу дуькъар бокъо. Со ахь хӀун лело, ахь хӀинца Аллахьаца кхуза чӀагӀо ца йира. А, шен цхьа иштта выгодно хӀума дагадеъча ша иштта. А ворхӀ финик ю, иштта цхьа лай мукъа воккху иштта. Лай мукъам со тахана хьаьжжа чу ваьлла. Шен да цхьа лай дӀахецна яц шуна мудахь. Цхьа лай вуй. Хьо шен хӀусамнана яц, ша цхьа доккха хӀума шегара далла моьттуш иштта. Лай дӀахецна ша. Хьо вообще коьртана дика йи аьлла кхо. Хьан ненан хӀошана, а, лай дӀавелла аьлла, хьуна шозза яьлла хир яра, дура гребаная аьлла кхо шен хӀусамнега. Это, цхьа лай дӀахецна яц шуна мудахь. ХӀокху соьга йийцинарг цхьа гайта тӀулг бехкан мацалла елла, короче, ши бӀаьрг къаьрзина, къа а хьоьгуш, короче, лайш выкупать деш, уьш освобождать. Вай тахана хӀокху хьовсиш, хӀокху чу глава чу довлий, иснад линк чу довлий, освобождение рабов хьовсиш, пайхамарс весет ца до таг ша лечен. Иштта Делаш суна хӀара лаар со велча, хӀара лай мукъа ваккхалаш аьлча. Пайхамарс и лай хьакхайкхина, дӀавоьхкина кхин. Сахих Бухари, Муслим сборник чохь ду, хьади, представь де. Цунна хазаино весет дина ша велча шен лай освободить вела ша. Пайхамарс мирш хьакхайкхина, прям иштта даьзна ду шуна. И лай дӀавоьхкина, цу шарахь велла и лай, и хазаин велча шарахь. Ва бехк буй цунна? ХӀара мудак яц грёбаный, хӀара пайхамар ю бохуш лело. ХӀокхо Ӏойли, институтан, и цӀа йолу, и Кадыров муха ю, бали аьлла до, по-дружески хила полностью, короче, нохчиг набить беш, нохчиг насиловать, ша дег лелош, нохчиг къам тӀе Ӏаш и шен тушка яц грёбаный, цунна там хилчарна. Хьалха йоьдуш ю, тӀе йоьдуш ю ца хууш, короче, хьакха санна эста, цӀа юсалуш, юха лала, короче, цара и массо а Ӏуьргаш дӀавуьйш, массо а хӀума мийлан, жим-жим дӀавохуьйтуш ма вуй, Кобзонный концерте потихоньку переселить веш вуй, Аллахе барделча. Ас боху-м, хӀара Кадыров юран да ю-кх, и хӀинца тахана вай юьйцуш йолу ублюдок яц, хӀара пайхамар ю бохуш йолу. Кхо лелийнарг Кадыровн гӀенах ца гина шуна. Хьо хӀара ублюдок яц, хӀара пайхамар ю бохуш, хӀинца тахана вай юьйцуш ерг. Хьала вуьйцуш верг, вообще кхин пайхамар ву хӀинца тахана. Любой аят, хьадис, хьадис, дӀа йоьшу вай. ХӀара хӀу лелош лела, хӀара придурок. Тысячи, миллион раз Кадыров дӀаяьлла хӀума ю хӀара. ХӀокхо шена и Аллахо магадеш ду бохуш ма лелла хӀара. Кадыровна Путинца магадеш ду. Цо ша хьа бо, я пехотинец Путин. Шена цхьа а Дала магадеш ду ца бо. Кадыров гӀоле хета суна. Тысячи раз. ХӀара пайхамар ю бохуш лелаш, лелла йолу ублюдокал. ХӀокхо ша мел лелош йолу дерьмо, представь де, ХӀара шадерг кхоьллинчо шен дуьхьа кхоьллина ду, хӀара шегара леладе аьлла, шен мастиг иштта леладой цоьга Аллахо бохуш. Кизнара аяташ хьала а дохуш, налево-направо аяташ дӀасакхуьйсуш. Уьш дӀаяздойчу цхьалла. При своей жизни пророк не дал записать ни одного аята. Это стопроцентный факт. После смерти пророка примерно через 50-60 лет только начался записывать вот этот Камасутра, Коран. Это арабский дерьмо. Иза даьлла, чекх маца даьлла хьаьжча? 1924 год. Город Каир, издательство Бадр. 100 лет долуш бан Къуръан дац шуна вайга. Ду боху, хьагайтал, хьагайтал. Целый сборник Къуръана хьага, ша долу сура, аят чохь долуш Къуръан гайтиш, 100 лет долу дукха хан йолуш. 200 долуш гай, 300 долуш, 500 долуш гай, 1400 вай дийца а ца дуьйцу шуна, и уже балабольство яра шу. Хьагайтиш? Да ма дац. Халиф, а теперь пусть сравнят 20 лет, 25 лет назад Чечня была одна, сегодня абсолютно другая, и мы не можем это доказать. За 25 лет, как они исказили, за 100 лет, вот ты можешь себе представить? Маршо, заз. И Афганистана ерунда хетар ю-кх вай, вайгахьа, вай вообще Ӏовдала ма ду, цу афганцашна Ӏовдала ма бу уьш. ХӀунда аьлча хӀокхара да шай чагла ма ца ду. Я понимаю, на нехча кал, хьай адам дац, придурок, хьо чохь дерг гуш ду йо. Ой, хӀун аьдинг, хӀун аьдинг, жуьгташ, пукташ. Вай собар де. Аллахе цхьа а дош хьалххийцалур яц, Къуръан Аллахо ларош ду бохуш, балабольство хези, хези. Ахь кхин цхьара муха яздо жуьгташ? ХӀа, перевод нийса хир яц. Дика дӀателефон яц. Молланаш дӀателефон яц. Уже сан аз-м царна гӀенах дуьхьал туьйсур ду. Со волчу веанчуьнга а тӀе дӀаеттича. Это, дера еттит. Вай хӀара мила ву, хӀара чоьш, хӀара суна-м ца войзара. ХӀара пайхамар ву бохуш, со ца лелла шуна, Дела воккхавара ца лелла. Дала мукъалахь, со цӀена ву, сан дегӀ, сан ойла, сан кхетам цӀена бу шуна хӀокху придуроках. Аморальный ублюдок, хӀара пайхамар ву боху. ХӀара суна ца вийцина шуна. Я соьга а ца вийцина, я сан дега-нега, церан дега-нега, хӀетте-ветте ца вийцина. Царна юкъахь шу хӀара йийца яхьара яцара ублюдок. Тахана шуна гуш ду кху хӀара, вообще цхьа бӀаьрг над охьа а хойшина, не, шичи мара кхетара, не, ди хала волу, тег вац, и, не, зикар деш беш, голубой шол наркоманаш шуна, не, со муха веш зикар деча? Хьо ца еш, ламай, хьо татар йолу дерг, грёбаный. Тумсо, хьо цига ван ца еш, суьйли цига ван, хьо грёбаный. Хьо, хьан дас, хьан да таг ца хилла. Мухьаммад, хьо, со юкъа йогӀуш ю, хьо вега боху. Шу, хьо Германехь ю, хьан ваша Мерседес хьоьхкуш, по Европе лелаш ву, я не, я не моя бохуш. Цу цӀо кӀентий ду-кх Аллахьа. Ша дешнаш соьга юха эцийта хьан шаьш и таг елахь. Ас шу шинна ала догӀуш дацара, ас эр дацара. ХӀунда аьлча хьан ваша яц таг. Зикар деш берш, наркоманаш, алкоголикаш, дӀайолу хӀума шу бохуш, къамел дина, хьан ваша вайгахь къамел долуш ду. А, юхане до, чу хаттар дича, хьайга, ца дина бар, оха, ас-м ца аьлла, кху чохь-м ца аьлла, цӀа уьш мушрикаш бу, хӀунеаниг бу, бидӀатчикаш бу, представь де, таг яц хьо. Хьан да а ца хилла иштта таг, тумсо. А хьайн чохь къеган дуьйцуш ду бар, пайхамар иштта долу бер цуьйш хилли, Дела воккхавара ца хиъна, ас сан дега аьллаченахь, Ӏумар боза, Бухари, Муслим, шен вари де хӀунеаниг хийла цу шин бохуш. Чохь йира, вай собар де, и къамел дуьйцуш хаза цара, сайчул хьалха корта боккхур бу, дӀавала, иштта уггар. ХӀан, хӀан, и шинний бохуш а, таг яц и шиъ боху. Вай цу шимма яздина, охьадиллина дин ду хӀара, хӀара цу шимма придумать дина ду бах ас, хӀара основатель религии ма ву ши. Вообще баккхийчарна хӀун ю ца хаьа, я хьадис хӀун ю ца хаьа, я аят, я тафсир хӀун ю ца хаьа, ни черта ца хаьа царна. Иза, иштта ас ма-аллара, иза лечкъо хӀума дац, иза сайн къомах лечкъо, тем более, чохь йолчо шен паника ян до, чуьра вешиг, короче. Голосовой яйтина. Цхьа группаш чу буьйш, ца хилча пайхамар педофил ю бохуш, буьйш, вуьйш вац. Ша кхерелла ю, ша Ӏадина ю, хӀун яздина, шена хӀун гӀулла ца. О, бед Ӏовдо, ма яржа, и запись тхо дена дӀаяйтина, тентак. О, важа ву-кх хьаетташ, тӀаккха шолгӀачу ден. Суна уже гича ма хаьа суна, уже всё. Там дӀакхетта хӀума. Хьо хӀун дуьйцуш ву хӀун аьлла? Вас бо хӀун дуьйцуш ву со? Вай пайхамар педофил ю боху, хӀун къамел ду? Ва ас сам ца боху, бац, Бухари, Муслимс боху. Бухари, Муслим, мила, ва дин хьадеанарг ву-кх бац, и пайхамар, полная жизнь, и цо лелийнарг, баьккхина ког. Дуьйцуш там бац, а телларг, ша бегчу чу дӀабазина бу-кх цо, телла чу дан деза. А тӀаккха хӀун боху, 32 хьадис ду-кх достоверный, царах цхьаннах тешаш вац, а бусалба хуьлуш вац, цу чохь иштта пайхамар иштта долу берцуьш, педофил хилла боху, хьали педофил определение ца могуш, бераш цара лечение йолуш, ублюдок хилла боху пайхамар. Шен вари де хӀун яди хилла цу шинна. Стаг яц и шиъ бохуш. Цу тахана со хӀинца, со Ӏад тӀаккхарин сан ца гуш санна, шу Ӏад тӀа, ша верг Ӏад тӀа. И вай доьзалш бу хьалкхуьуш. Иш муха Ӏеха дан дош шу, тахана аша Россия ю, интернетом дӀайоккхуш, как обычно, по талонам шайн, на линии партии болчарна талон, бензин талон, гигабайт интернет по талонам. ДӀатоьхча WhatsApp, я Telegram, я никъад болх беш яц цигахь, YouTube ах дӀаяьккхина, йохийна. Это. Ну, дика ду. Хьо арахь болу нохчашна хӀун до аша? ХӀинца аша соьга на полном серьёзе, и чохь болу сайн доьзалиг хӀара педофил грёбаный, а нормально чувак хилла, иштта вай пайхамаре суннатехь ду бохуш, соьга и дерьмо йийца боху аша чохь. Вай 10 шо долу и чуьра доьзалхочун цхьа сахьт хан ма ца веша чу велара, шу дерьмо яц просто. Просто тӀе ялш тоьх, тоьх, тоьх. ХӀара хӀун ю, да, да, хӀара пайхамар муха хуьлу, хӀара вообще тага ма яц ала. Ас хӀун ала деза цу доьзалхочуьнга? Эр дарий аша цхьа иштта, Ӏелам таг ву йо чохь. ХӀара вообще тага ма яц, да, хӀара хӀун пайхамар ю ала. Цуьнга хӀун дийца деза ас? Хьан дуьйна же, шу петухиш тана шайна вовшах етташ, тана йоьлхуш ца лелаш. Оха сайн доьзалхочуьнга хӀун ала деза ас? ХӀара, да, хӀара вообще тага ма яц, хӀара пайхамар муха хуьлу ала, цуьнга хӀун дийца деза? Хьан дуьйлуш? Цхьа ву йо чохь дешан таг, Египтехь, массо а Ӏуьргахь, 1000 хьафизов, хӀун яздина вуй, 300 хьафизов, хӀун яздина дагахь Къуръан хуьлуш хууш. Шу хӀун хили хила? Саранча санна ма дара шу хӀинццалц. ХӀинца лехча карош ма дац шу. Ас сан дуьйцур дац хӀара сайн доьзалхочун, хӀара пайхамар ю боху. Ас юьйцур яц шуна. Шайн лаахь тӀе цӀока а яккха суна. Шайн лаахь хьонга, шайн хьа а баккхий, корта ас шуьга аьлларх, шайн цхьана даӀва батта а батта, баа а баа, биъна аьлла дара йо, бух хӀоттина. Шайн лаахь шайн цхьана метте болла ма дара дийцина, бехк ма билла. Эй, суна кхана Ӏуьйранна и доьзал са гӀене бохучу дехьа ма таг яц вай, хьан ца ала дагадогӀур ма ду цара, хӀара дерьмо юй хууш яхь, хӀара тхойга, короче, хӀара дерьмо ю ца олуш, Ӏийна кхара аьлла. Сан дена хиънехь, сан дас соьга эр дарий, со 100% уверен ву-кх. Шен хуу хир далахь, со миллион процент уверен ву-кх, тхо дас ша хӀокхунна тӀехь дерьмо ю хьуна, короче, дӀа титлахь дерьмо эр дарий. Сан дайгахь доьналла хир дарий, со миллион процент уверен ву-кх. А царна ца хаьа, бойда хьойда лелла нах бу уьш, тхо меца дисам кхоьру, буьйсанна буьйсуш боцуш. ХӀара хӀинца хиъна, карахь компьютер ю, хӀора адамийн. ХӀара тӀуьллиг кхидӀа ца йолу, хӀара хӀун де бохуш тхоьга? Хьуна тӀе а хӀитти тхоьга лай дӀадовла боху, ва шу ма яц цхьана а леш. А? Шу доьзалш ма яц цхьана а леш. Цхьана тоьллачех харчийш юуш, Европехь елахь, тоьллачех юуш ю шу, тоьллаг жильё хуьлу шу, тоьллаг машен ю шу. Это, и хӀун къамел ю? Собар де шу. Со тӀехь, со валх ваьттан, всю жизнь ваьтта ву-кх со. Дела воккхалора ву-кх. Сан гергарчарна а ма хаьа, сан юьртахошна а ма хаьа, иза районна а ма хаьа. Вижар гӀаттар доцуш къахьегна ву-кх со, со Дала ду, дуьнен тӀехь со хаал хилчахьана. Сайн дега-ненга ахча дех вац со 15 шо кхаьчча, даже кхин а хьалхий а. ХӀара аша тхо доьзалш хӀинца уьш муха лечкъае боху, хӀара дерьмо, иштта дешан таг, иштта такие я хууш, наиб. И муха е еза оха царна, иштта хьадуьйлуш хӀинца тхо доьзалшна гарза, КхидӀа иштта цара вуьйцуш верг, пукташ вуьйцуш ву шуна, хӀокхара вуьйцуш верг, жуьгташ вуьйцуш ву шуна, нохчара вуьйцуш верг, китайский, иштта, кхин, иштта тхо доьзалшна тӀуьлларг муха йитта еза иштта. Хьехахьара аша тхуна. Хьадуьйлуш иштта. Эцу мила ву, эцу, хӀара со шайх вац, суна хӀуъчара дӀадаьллера баьхьа вац аша яьлла боху. Цунна и дайна яьлла кхузахь хьуна, хӀун дан деза сан хьакъ хӀинца? Делахь хьайца, дестал хаттар дац хьайца, личный хетахь, просто ответить ца деш. Дутарахь, цхьа просто интерес яра суна даккха хӀинца. Чохь а дац, дега а, ненега а, цхьа уже, цхьа хьадо къамелахь. Уже чохь а, хьагӀ а дина, ша дерг, короче, дӀакхетта, кхакхетти. А со бусалба вац боху, любойчун. Со бусалба вац, я дийнахь пхи ламаз маьждигехь дечу бусалба хила вац со лично. ХӀинца и ша дерг чохь, иштта хьагӀ чохь реакция муха хир яц хӀуманна? О, реакция, как массеран чохь санна юха цец болу, Ӏара хӀунда бо. О, сан обосновать до, суна хьалха дина довза ма ца, суна цаьрга хӀун дийца деза, цара, хӀинца суна хаьа. Хьажал, хьажал, хӀара аят гоьна, пайхамарс лелийна дирмо хьажал, хӀокху хьажал бо, Меркель Ӏитта дирмо и чуьра, хӀара къобал ца дича бусалба хуьлуш вац. ХӀара аят, хӀара хьадис гоьна, пайхамарс хьажал, хӀокху лелош йолу бешам болу нах, не то что нах, церан зударий бераш делча, къа дийшина дац, они из их числа тӀе бохуьйту эшкал бу. ХӀара къинхетаме ю бохуш, лелла ю шуна ублюдок бохуш. Хьадис аяташ дала ду-кх ас. ХӀара пайхамар суна ца вайза олу-кх ас. Важа хьавалаве олу-кх, и ас ца лоцур волу. ТӀаккха ламаз суна оранчохь гайта деза ду олу. Ас сайн нанна а дош делла, сайн накъосташна а дош делла. Сайн аренца бойзан накъосташна а. И хьада боху, кхин цхьа а веана вац суна. ХӀунда аьлча чохь дан ма дац и? Ас сайн ненага, ас и цӀаллахьа дуьхьа ца дай, хьан дуьхьа ламаз до хьуна ас, и цу оранчохь ламаз дош гайта аьлла-кх сайн ненага. Дан ма дац и? Цо мичара дохьур ду? Хьан дуьхьа до хьуна ас, нана? Хьан дуьхьа? Аллахьа дуьхьа ас кхин никъ а деш дац цо. Хьан дуьхьа ас и ламаз дийр ду хьуна, хьуна лаьа? Ахь суна чу чохь гайта дезар ду хьуна? Дац и. Представь, дайш? В целом Коране нету слова намаз. Марха къобалдеш иштта хӀума хуьлу-кх, дац? И хӀума леладо я дац, марха къобалдеш, дац телефон тухий. Ца кхийтара хьуна со. Къобал. Ца хуьлу, цхьа гӀошара, цхьа марнаш дост бохуш, хӀумаш хуьлу-кх. ТӀаккха и хӀума марнаш ас ца кхобу, уже кхоалгӀа шо хуьлу, кхушара кхоалгӀа шо ду, ас марнаш ас хӀун дан кхобуш ду? Телефон тухий, цхьа вист хуьлуш ца хуьлу, цхьа. А, марха кхобуш болчаьрга олий боху я? Да, хӀинца иштта гергара нах ца. А, олу дера, олу дера, шаьш бусалба бу мотташ лелаш, шаьш бусалба бу мотташ лелаш болу нохчашка олу дера, цара, ца олу церан динах вешаш-м. Цаьрца со болу лерам, уьш нохчий болу дела, цаьрца лерам бу, цо церан динах-м ца вешаш со. ХӀунда аьлча царна дин гӀо ю ца шайна. Иштта гергара нах бу, бу, дукха бу, дукха бу, шаьш бусалба бу мотташ лелаш. Зикар деш стаг дӀавуллуш бу, хотя голубойшал дӀабойла нах бу бохуш бусалба дино. Это вообще вечный ад боцуш бохуш Аллахо, Аллах балаболе яц нагахь. Вечный ад. Ба, иштта бусалба бу мотташ шаьш лелаш болу цаьрца. Цаьрца сан хилла юкъаметтиг, сан гергарло, цаьрца сан долу гӀиллакх бахьанехь, цаьрца лерам бо. Ну, цу динца-м бац сан цхьа а лерам. ХӀунда аьлча цу дино шеца лерам хила меттиг цхьана меттехь битам. ХӀокху меттехь цу динца лерам хила беза аьлла, цхьа меттиг билгалъяккха, вай цу меттехь цу динца а лелор бу-кх лерам, тӀалам. ТӀаккха цхьа а цин именно оцу дин тӀехула, и хьан позици хиъначул тӀаьхьа, хьан дог-ойла хиъначул тӀаьхьа, хьан дӀайовзийтинчул тӀаьхьа, хьан и гергарло цхьа галдаьлла, цхьа меттиг шен и. А, ас дин тӀехула лелийна ма дац цаьрца гергарло. Дац, дац, дац. Нохчийн хӀума дуй, гергарло, нохчийн хӀума ду. Бусалба динехь гергарлонаш дан а дац, хьан дайша стуннане мегаш долу динехь хӀун гергарло хир ду? Ас иштта лелийна ма дац, ас нохчийн хӀума лелийна ду. Цундела ас цаьрга хӀун олу хаьа? Ас сайн тунвешига аьлларг алий ас вай? Дела, иштта, короче, хьо бусалба вац ахь боху. Бусалба динехь иштта. Хьоьгахь шайн йоӀ йита мегаш дац аьлча, ас саза хаттар дира цуьнга. Хьан иштта, хьан йиша иштта ламаз деш ши бусалба ю хаттар, иштта йоӀ еха баьхкаш ца хаттар. Аша хаттарий со ламаз деш вуй бусалба ца хаттар. А хӀинца хӀун дан дуьйцуш ду ахь элира? Иццехь кхачалуш ма дуй. Мила ву аьлча, хьо чохь цхьа а вуй, ламаз деш ву, бусалба ву аьлча, зуда яйтина, зуда ялийна, цхьа а вуй хьо чохь. Шу хаьа, хӀинца ша вай массарна ваххабит чу тоьхна, цундела дуьйцуш ду, хӀинцалц дуьйцуш дацара. Дела да, Ибрахим, ас и къамел сайга динехь, ас да, ахь нийса боху цо хӀинаш ала элира, иштта бусалба вуй хьо хаьттара, соьга ца хаьттина, Ибрахим. Дела вовзо ца хаьттина, со сайн къамелан бало бух бу, я шу йоӀ ламаз деш йий, шу йоӀ бусалба йий, шу йоӀ динца йий, шу йоӀ паранжа лелор йолуш йий соьга, и боьрш доцу хӀумаш, оха-м ца дийцина, Ибрахим, тхо. Тхо кхуьуш ма яцара, хӀара дешёвый, хӀара рекламный, хӀара бусурманаш яц, дера яцара. Я сан да-нана ца кхетта, бусалба ду аьлла вовшах, я цернаш муххал ца кхетта. Это нохчий шайн тайпа ду кхаъ олий, Делаш, тхьана шуьца гергарло дезара. Шу йоӀ, тхо йоӀ санна дика а лелор яра. Цхьа чо галболуьйтур бацара тӀера, хетий, тхуна шуьца гергарло дезара, шу хӀокху тайпанах а ду, шу хӀокху юьртахь, махкахь довзуш ду, шуьца юкъаметтиг езара, шуьца чӀогӀа гергарло дезара. Иштта, хӀара молла боху петух а до последний момент хьайогӀий, балбалай олий, дӀайоьдуш яра. Это хӀара тхов тӀе яьккхина лелош ю хӀара, естан ятта оьллуш, цӀе бос бетталуш. А тӀаккха хьажал хӀинца, примерно, хӀинца хьан чуьра, примерно, иштта хьан позици йолчуьра цхьа нехан хӀинца нахана буй хӀинца хьуна, нахана а хаа боху хьан позици, ша дерг а, бусалба бохуш дерг. Я, сан ден, нен, сан ден, нен, сан йиш вешан, сан хӀусамнен, сан стунтхошан ас дӀааьлла дерг, нах ас лечкъор ду аьлла, даг мичара догӀу? Не, дац, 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 дагадеана дац аса, просто иштта долчу хьала а картина даьллуш, ву сомнение гӀоттуш, понимаете? ХӀинца иштта цхьа нахана дойуш а ду иза, хӀинца иштта ситуация, хӀинца примерно хӀоттаелча, иштта картина хӀоттийш ю аьлла, чун со. ХӀинца хьан кертара примерно я йоьдуш ю хьан, я ялош ву хьан. ХӀинца ахь ялош берш бац, уьш ша хӀинца хьан позици йолуш бац, иштта цхьа бусалба бу шаьшкара волчу, лела цхьаъ ваьш болуш. Иштта бу шаьш аьлча, бу моьттуш лелаш ала. Бусалба цхьа а нохчий вац со. ТӀаккха иштта иза агӀло, тӀаккха цу тӀе даьллачул тӀаьхьа, хӀоттуш хӀун нах бу хӀоттий, короче, хьо, церан да иштта ву, иштта туда-сюда олий, иштта теша а бац олий, иштта дӀайоьду-кх. ХӀинца церан нахана, тӀаккха церан нахана и чекхдолуьйтур дуй цара, иштта агӀло чекхдолуьйтур дуй аьлла хетий. Зало нохчаша бусалба буй, керст буй, буддисташ буй аьлла дина дац. Тайпан, ас олу, вай гуа, вай лар тӀера дӀадоьлла, шен лар тӀера ваьлларг бердах воьду олуш кица ду вай. Хетий, шен лар тӀера дӀаваьлларг бердах воьду. Бердах доьдуш ша дин къам ду. Со тахана дин къам бердах доьдуш ду, хьо цу юкъара дӀа, со маст яц. Большинство и, цу юкъа а хӀоьттина бердахо, со маст яц, сайн доьзал бохуьйта яц. Со 100% уверен ву. Со болу кхетам болуш, нехан чохь дайш хир бу, наной хир бу, церан доьзалш хир бу, иза сан доьзал бойур бац, я церан доьзал бойур бац. Тахана цхьаъ пример ахь ялор яц-кх, хӀинца, хӀара тӀекхуьуш йолу поколение, хӀара хӀинца гӀовш бетталуш бу. Уьш царна тӀе кхаччалца, цхьа поколение бусалба вуй, ламаз деш вуй, ахь хӀун паранжа лелор ярий, хиджаб юхарий, я цхьа гине, цхьа дешёв. Просто не, аьлла, просто эхь ца хетар дац, йолакх туьла дия, иштта йо со чӀогӀа бусалба. Вообще петушиный. ДӀаяьлла, Дела да дӀаяьлла, вообще тег яц, йолакх леладайта аьлла. ДӀа чу йогӀучарна йолчу ма йий цигахь, хьо хуьйцуш йоккха я аьлла. Безам бу цигахь бийца безаш берг цу йоӀиг. Хьайна еза хаийта деза. Цунна дог ду ахь даккха дезаш дерг. ХӀета, цунна ойла йи, и ю ахь яккха езаш ерг. Аьлла ву иша, Аллахьан пайхамар тӀехь лечкъаша, со бусалба ю, со ас ламаз до хьуна, ас чӀогӀа ламаз деш, чӀогӀа бусалба кӀант ю хьуна со, со мел чӀогӀа дика кӀант ву хаьа хьуна, ас пять раз дийнахь поклоняться ма до, нисса шен хен. Вообще, хӀара хуй, ламаз дича кӀант хуьлу я йоӀ хуьлу, я хӀун хуьлу. Шена деш дац цо, шен туш. Дама ду иза просто вай къаман юкъа, иштта. Ахь деш долу къамел дац, сагаттам, сингаттам болуш, и чохь йолу, и берийн нани. И ас маьршитан ю, ас цуьнга ала аьлла, цунна цӀе чег ас цӀеллиг ваца, шу йоӀ маьрша дӀа а ду, я шен лахь буддист хила, ши шуна, шен лахь кришнаит, христианка, Мусульманка яхь вай, шен ла, ша беш одновременно, короче, ну, цхьа хӀума ду, и доьзал, и са доьзал бу. Буй бу. И шу йоӀ цӀера хьайохчун цуьнан доьзал ма бац, бац, всё, и Дала суна белла доьзал бу-кх. И сан доьзалиг ас ма дийца боху, и шу йоӀиг. И аьлла, ас сайн дайга аьлла, ас дош делла сайн дайна. ЦӀеллиг цӀа цуьнга аьлла дац цунна, эр а дац цунна ас. Я ламаз ма де ца аьлла хьуна ас, я бусалба дин ма леладе, бусалба ма хила ца. ХӀунда аьлча и сан йиша а ма юй цхьана цӀен тӀехь марехь. Суна а новкъа догӀур дара сан йиша маьршо дӀахадича. ХӀета, цӀа дӀаюьгучу хенахь маьрша нохчий бу, маьршо луш, аьлла, дӀайигна ма юй, цхьа бусалба бала ца бохуш. Иштта нохчий бу, хӀокху тайпана бу, аш бойуш бу. Иштта цунна маьршо дӀахадича, суна а новкъа догӀур дара. ТӀаккха сан йиш йоций хаьа суна. Цхьа нехан йоӀ ма ю, дӀаяйтина. ХӀета, ши дош аьлча, дӀадолуш дуй цу тӀолла тӀе. Ас цӀеллиг цӀа хадор яц, нехан йоӀ маьршо дӀа, хӀунда аьлча сан йиш ю нехан цӀен тӀехь. Шен кхоъ доьзалхо волуш Ӏаш. ХӀета. Ойла дика ван. Не, ойла дика хилар дац, со сайн хӀуманна тӀе дӀа ца ваьлча, суна цхьаммо пӀелгаш Ӏиттархий, цхьа Аллахе доӀанаш дархий, цхьа хӀун аьлла, тӀехьа хӀумаш дийцар, со сан хӀума галде дац. Церан шай иштта. Хьайн ма гош дерг дац, хьайн чу рани дӀаволуш, ну, нислуш ду. Ма сайн чу рани ас вай дӀабоху, ас до анкета школе хьадаийтина долу. Цу тӀехула телефон дӀа а тоьхна хӀума ас цу тӀе яздойтуш яц кхин, бусурманин аьлла, бирка ас тухуьйтуш яц сайн доьзал. Хьайна лаахь, иза а, важа а шайга тӀе то аьлла ас, хьо маьрша ю, хьо нехан маьрша йоӀ ю. Хьо соьга маьрша нохчи, маьршо ларйийр йолуш ю аьлла, со хьан наха теша а тешна яийтина ю, хьайна луъу дин лело йиш ю, ну, и сан доьзал буй, 10 шо долу дерриг бусурманин аьлла, дӀа муха язйо боху, цуьнан хӀун ю религия, вообще хӀун ю, даже он не знает, что такое слово религия. Ахьа муха язйо цунна боху, сайн хӀусамнаниг ас ца язйойту, ас вообще 9999, массарна анкеташ тӀе и дӀаязъяйтина, цхьа а ни хрена, цхьа а религия яц церан. 10 шо долу беран религия хӀун ю хаьа, хьо ас боху, хьуна а ца хууш йолу религия хӀун ю? 10 шо долу беран религия хӀун ю? Хьуна и дош хӀун ду ма ца хаьа. А, мича школехь язйойтуш яц церан, яц школехь там? Вообще, ца, анкеташ заполнять ма ду хьан, например, младшей школе, старшей школе, де болуш анкета догӀу. Религия. Ну, может, а хетарехь, и религия мусульманин хилча, тӀаккха ца хуьлу цаьрца, а питание бусалбане, иштта хӀуманна дац и, дац и? Питание бусалбане, ахьа хьуна ца езарг ца ю, ахьа Ӏехорш. Например, приложение ю телефон чохь. И чохь йолу церан нанас, и чик-чик-чик олу, тӀе пӀелг таӀийна, хӀора дийнахь царна езарг рацион, ша, картол, жижиг, чӀара, шена луъург ша хоржуш ю-кх цо. Цара обязательно язъян бусурман, свинина ма тохалаш аьлла, обязательно и цигахь долу дӀа а тоьхна, цӀен табличка ца хиларх. Ахь харжинарг бен царна хьалха юьллуш яц? Да. Халиф. Дера озалур яц, аса программа йо, диакония йо, программа йо, цу чу волий, хьайн доьзало, хьайн доьзалг хатта, кхана хӀун еза хьуна цигахь, я хӀун юур ю ахь? Цо шен даже, суна и дика хийтара хьуна, тӀаккха и йо олу, иштта голосовать деш, иштта хоржуш ю-кх. Цхьа бусурманин вуй, христианин вуй аьлла цигахь. Цхьа иза догини йо. Но цхьа продукташ хьалуш меттехь, цигахь хилора. Ас цаьрга аьлларг, ас хӀара хьакха яц, хӀара хьакха жижиги хӀари. Ас со религи царна связывать деш дац шуна. ХӀара хьакха а тхо дайша яа хӀума йоцчун юуш а хилла, кхин хӀара жижиг вредный долу де для здоровья. Это могушаллин гӀо долу де ду. Со цхьа бусурманин вац шуна, со цхьа религи яц шуна. Со Делах тешаш, старовер, язычник ву шуна аьлла-кх ас, и яа хӀума хьалучохь. О, шай, ас бо и яа хӀума я шайна йита, я кхечарна юучунна дӀало. Это. Ас и цӀа юуш, лелийна, рационехь тхо пища хилла, ас юур яра, суна цхьанна де яхь ца хетара. ЦӀа тхуна религино хьакха яа ца мега аьлла, соьга-м ца дийцина через религию. Тхуна да тхо хьакхарчий яа яц иза, я дагеачий. Суна-м ца гина уьш. Аса говр жижиг бежан, Польша со Ӏаш волчу хенахь, аса чохь яа хӀума дӀа чу а хьой, да, социальная комната олура цунна, чохь пеш, духовкаш, я де букъ шай. Аса чохь, цхьана чохь чӀепалгаш, вукху чохь, хӀун аьлла, уьш йохкуьйтуш, ша йолу сан поляна накрыть, со охьахиъча. Хо-хо, чу а бовлий, чуьра тукан заведующий, кхин керовничка аьлла со. Ура, я такие заведения только раз в тикодне ем, то и то ресторанца, типа ресторане, кӀирнах цӀа бан ца юуш, шен яа хӀума. А, хӀора дийна юуш ю, аьлла со соьга. ТӀаккха важа кхин цхьаъ хьа а еана, жижиг дац кечдина долу, и цуьнан чам баьккхина, хӀара хӀун жижиг ду, боху соьга. Ас боху, бежан жижиг ду-кх. Ну, и деза ду и, боху. Ас боху, ахьа хӀун хьакхин жижиг ду ша, дора долу де, боху. И чуьра полячка. Ой, гӀаьскхи ша ду и гӀайгӀа. Ас боху, ду. Дора ду бохуш. Не, ду, и муха ю, хаам, да, раз, раз, олуш, ша дӀателларг, наха телларг, хӀуъу дӀаюуш лелаш, буя лелаш, акхаро ма йий. Цуьнан цхьа, иза ма яц, бусалбанех санна цхьа принцип йоцуш, буя хьакха ма йий иза. Это, бусалбанех яц цхьа принцип. Не, нохчи ца буьйцу ас, нохчи цхьа бусалба цӀа хилла вац, хьахуьттуш суртехь, я хир ву аьлла меттиг бац. А нохчи мотт буьйцу, суьйли ми бусалба бакъдерг дийцича. Не, да, сон. Не, бусалба хилалуш вац нохчи, со 100% убедиться дина цунна. Ас цундела не то, что со хӀинца цхьа хӀуна окхаьрца, со дог де тхо, бусалба дин чуьра араваьлла ма, дӀавала, Дела, дӀавала, чуьра ара ма волу, чохь хилла ца, чохь вуй дийца а волу кхо. Суна хьалха ца хаьара дийца. Сон ца хилла бусалба дин чохь. Дела воккхалора ца хилла. И аьлча, и Ӏад, и дермо къобалъеш, со цӀа бусалба хилла вац, со цу дермо ма ветталаш волу кхо. Ас до пхи ламаз маьждигехь дечун, 10 шо долчу хенахь, первый марха бутт кхаьбна ас, полностью маьждиге а оьхуш, ламаш де. Цу хенахь дуьйна отрекаться деш ву-кх со от этого дерьма аьлла кхо ас. Де, суна, хӀунда аьлча со, иштта бусалба со ца хилла шуна. Со цу дермо ма ветталаш ву кхо. Со цхьанна чуьра ара а ца, со цӀа чу чохь хилла а вац. Я цхьа а нохчи а вац чу чохь хилла. Хила ма веза боху, ду-кх. Ну, хила ма веза боху, цхьа хьадис, цхьа аят къобал деш вац, хьо бусалба хуьлуш вац. Зикар деш берш-м, это вечно ад бохуш бу АллахӀо. Устазаша мел беллаш, Заиди зигӀарди, ХӀунедин зигӀарди боьдуш, кешнаш боьдуш, цигахь деххаш, устазаша мел луш хилла ши суьлхьа доккхуш. ТӀаккха зикар деш берш 100% АллахӀ балабо лаьцна, вечно ад боьдуш бу-кх уьш. Бен, ца, со уьш бу, ад гур бу аьлла. Дела, суна-м хаьа, и чохь яздина охьадиллина ду-кх и АллахӀо. И АллахӀ балабо лаьцна, ас цундела ма олий. АллахӀе аят ду-кх, ширк дуй, я прощу все грехи, кроме ширка. Цхьа единственное, 100 зуда насиловать йинехь, 100 зуда изнасиловать йинехь, Чикатило ахь вицвинехь, хьуна ша долу грехи АллахӀо прощать деш ду, ахь тоба дича дохко. Ну, ширк хаза ша гечдийр дац аьлла, да, балабо лаьцна, вай ша волу вари дай жоьжахати воьдуш ву, уьш цӀергахь богуш, цаьрга хьежа а веш, со вечный АллахӀе барделла яц, совокупляться дац. Иза шуна ламаз нийса ца оьцу, ас и последовательность сихвай, а палба моццанас я. Аркъус. Кхузахь самая проблема хӀун ю хаьий шуна? ХӀара вай тахана, иштта корта а таьӀна, тахана, да, Ӏамало вай иштта. Моя хата с краю бохуш, иштта, Ӏало, да. Иштта, ай, харцийш ю, кефирский. Хотя АллахӀа вай пайхамаре отречься дина ду, ялх аят ду. А достоверно хьадис ду, Абу Дауд сборник чу, третий том, 2645, то есть, а гва, дерьмо дага а мо, гва, цу хӀуман меттан цхьа пайда хӀума а мо майрас. Теорема Пифагора, например, кхе инженерия, цхьа пайда хӀума а мо майрас, вот дерьмо мет. Прям на закуску хьадис ду. Четвёртый сура, 144-й аят чуьра толкованиеш чӀогӀа хета суна, АллахӀо прям канцелярию мохь бетташ. Они не имеют к Аллаху никакого отношения. То есть заведомо уже наперёд отказе вогӀун ву-кх Аллах цара. Вообще, Аллахо боху цу плюс, пайхамар хьадис ду: «Я отрекаюсь от мусульман, которые живут среди многобожников, среди кафиров». Та Ӏадаьхкина, хӀокху багахь цхьаъ юьйцуш, короче, кефирчий буй, хӀорш винединги, хӀорш винединги, дӀайилла хӀума ший бохуш, кхин махкахь, кхин харчий, кхарна Дела реза, шен маттахь Дела реза хила ала йиш йоцуш. Царна ца мега Дела реза ала. Царна хӀун яздинга ала ца мегий. Собар де, суна-м мега, Дела вазлур мега, суна со нохчи ву, суна-м мега, кефиран, бусалбачун, буддистан, кришнаитан, ЯхӀвах тешачун, суна бош, суна сайн гӀуллакх дина, сайн доьзална, сайн къоман гӀуллакх дина, любой къам дац, любой таг, зуда, цуьнга Дела реза хила ала мега суна. Дела воккхавора мега. И сан бакъо дӀахьадо цхьа да а вац. А шу до халат чохь петушкиш яц Ӏарбой, йовлакхаш тӀе, цара шу и бакъо дӀахадо. Это? Нохчичун ца хадо цаьрга бакъо дӀа. И ю кхузахь разница. ДӀателефон туху, Аллахе мостагӀаш, Аллахе дика къобалдо со. Ва собар де, хьо Аллахо дика мукъа бит, Аллахо пайхамар вогӀу, хьо бусалба вац боху, а, хуьлийла дац. Эфиопи ма вон, хӀун яздинга волу, дӀабуьйлу. Эй, собар де, придурок, хьо пайхамар ма вац. Цигахь мусульмане ду, ни пророки, ни асхьабы, ни тавбиӀини, хӀун яр хуьйшу цигахь кхидӀа по списку, без нах. Мусульманин, который переселился в страны многобожников, от них Аллах и пророк отреклись в шести аятах и достоверном хадисе пророка. Алло, тӀаккха шу тилнешкаш этӀош, кхузахь цхьа нехан корташ бан безий, шу йоьрий, шу мичахь тхо хьовш дуй, тхо дӀадуьйш даций. Тилнешкаш, кальсонаш этӀош, шу вообще эхь хетий шуна? Шаьш юьйцучунах просто эхь хетий шуна? Нохчи муха вешар ву шух, е шух цхьа а къам ца даьшшал хӀума ма ду аша лелош дерг. Нохчи хӀун аьлла вешар ву? Со-м ца веш шу, Дела дах ца веш шу, шу багара хьайолуш Ӏанах ма ца веш со. ХӀунда аьлча суна ас и чу а ваьлла, айса и еш, цу чохь Аллахий пайхамар балабол хила йиш ма яц. Шу ю балаболуш. Или Аллах, пайхамар, и шинах цхьаъ признать дайша, кхин хӀума ма ца боху шуьга. Шу хьаяхкина кхузахь, нохчийн къоман цӀар хьаяхкина шу йоьдда. Лахь елла. Это, мича баьхкина? Шайн дайша санна демократи йолчу даьхкина. Аша когаш хаьржинарг демократи ю, багахь юьйцу шарипат ю. Хьо собар де, придуркаш, иштта нис ма ца ло. Ва, это любой, и кефирим собар ду хьоьга, ца, хьоьга нохчичо, суна-м дара иза, беллаш, дебил, хьо хӀун лелош ву, со самаваьккхича. Ва Дела реза хила, боху куртка ас кебаш бегара. Ас хӀокху чохь мел болчарна олуш ду-кх. ХӀокху кхиъначарна, хӀокхеран цӀерачарна, хӀокхеран дайшна, Дела реза хила. Со иштта дебил ю моьттуш, дӀалелар вара со, деш. Ас И Делера хила йиш ю аьлла, дагадогӀуш ю, коьртана дика ма вац, лечить везаш ма ву. ХӀунда аьлча хӀара чохь яздина, охьадиллина, адамо лелор долуш хӀума дац, Дела витиш Ӏад. Дела мукъана ма бехвахьара аша. Шаьш дӀайоьллу хӀумаш хилча, Дела мукъана ма бехвахьара, хӀара буьйхал Далла тӀе мукъана ма яздеш, придуркаш. Вай хьо дӀаяьлла хӀума хилара, Дела мукъана нах тешаш волу иштта, ша долу диканиг бан, дика хӀума бан, Дела шад болуш, иштта тешам болуш нах ма боху дуьнен тӀехь. Ма яккхийша хӀара дерьмо Далла тӀе. ХӀара ша дерг кхоьллина волу Дела ву, и къобал веш ву аса, цунах теша со. Ну, суна мичахь вуй, трон тӀехь а, агӀор ваьлла Ӏаш вуй, хӀун аьлла, цо хӀара бари бохуш, и шу дерьмо йиц ца хаьа суна арабский санна. Соьца связи ца ваьлла, соьца а, сан дайшца а. Нохчи цхьа а пайхамар ца вайтана цо. Иштта шу цхьа а шу йогар ю шу бохуш. Связи ма ваьллина, ас эр ду шуна, иштта связи ваьлла шуна соьца, иштта и боху вай. Пещери чу вахана, эса гашиш ю аса, цхьа шиъ гриб кхаьллина. Амкал компот мел. Иштта соьца а связи велина цхьа, ас хаам бийр бу шуна. Просто кхузахь кхета везаш дерг вай дӀакхоьчча. Дела вазло, когаш, куьйгаш шайн ма луъу хьоькхур ду аша, кхидӀа хьо дерьмо тӀе нохчийн къам довлуш дац шуна. Шуна хала хетий, хаза хетий, тумсона а дан. Нравится вам, не нравится, это ваши проблемы. Шайгара хӀума дӀадахьалур ду аьлла хета, хӀинца Томсо дӀахозуьйту шуна, Томсо ша селхана аьлларг тахана уже юха ала яхьаш яц шуна. Дела вазо, хӀокхарах цхьаллиг цхьаъ яц шуна, хӀунда аьлча хӀокхунна последствияш хуьлу. Аллахьан аят ду-кх: «Помогите Аллаху, и Аллах непременно поможет вам, укрепит ваши стопы», аьлла. Иза аятана со реза ву. Иза тӀехь Аллахо нийса боху, хӀунда аьлча хӀокху чохь йолу цхьа хӀума ю, аят хьадийша ахьа дой, на спящих многобожников тӀелата мега хьо. Уьш байа мега. Йолу Ӏалаьцце зударий дӀа а бигана, цара наложница бан, лайш бан мега. Ахьа царах цхьа дира мо, цхьана чекх ваьккхити, хьо йисана хан, хьо елла дӀаяла, цхьана едда лела езар ю-кх, тӀаккха кӀажош чӀагӀло, едда лелаш, постоянно лоьчӀаш. Это, ицци аятана со реза ву шуна. Дера ду, аят ду шуна. ДӀаязъел иза чу. Помогите Аллаху, Аллах непременно поможет, укрепит ваши стопы. КӀажош чӀагӀдийр ду ша. Ву кӀажош муха чӀагӀло? Йисана хан едда лела езаш хилча. ЧӀагӀлур ду дера. Дера чӀагӀлур ду, болат санна. Бехк ма биллалаш. Тони, Тони, хьо хӀинца кху чохь ма вуй? Ву, ву. Тони, хьайга иштта хаттар далийта, атта хаттар ду хьуна иза. Къуръан, ой, то есть Къуръан дац иза ду, хьадисехь, сахьихь хьадисехь, Мухьаммад пайхамарс, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо боху, шен да жоьжахатехь ву аьлла-кх цо. Да, нана, ший и. Собар делахь, Халиф, шен да жоьжахатехь ву аьлла цо, иза язычник волуш велла ма вуй иза, цундела жоьжахатехь даиман хир волуш ву иза. Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза ялсамане гӀур волуш ма вуй вайна ма-хаъара. ТӀаккха да жоьжахатехь волуш, кӀант ялсаманехь, шена иштта хаза Ӏаш хуьлу-кх иза самукъа доккхуш, гондахьа гуриш болуш, тӀаккха хьоьга хатта лиира суна иштта. Аллахьас хьан да жоьжахате вахийтича, хьо Ӏалур варий иштта ялсаманехь хаза хьайна самукъа доккхуш, вино молуш иштта хаза? Дела, хаттар делахь, чуьра дац хьуна. ДӀадуьйцу долу цхьа а хадис, хетий, сайн жизнехь вообще цхьа а хадис ду-кх хӀара, цхьа хӀара ду-кх хӀара аьлла. Сан дешна вац, хетий хьуна, гина дац, иццахь а цо дӀадуьйцу. Ас олу, пайхамаре хаьттина, хьан да-нана мичахь ду, вообще бӀаьрг мел ца ду, они в аду аьлла цо. Вообще не моргнув глазом. ТӀаккха? Кхин цхьа хӀума ду. Аллахье барделла хьуна описать еш хьуна хеза ца хеза суна, барделла эр ду ас суна, хӀунда аьлча цхьа нохчий дегӀаца сица, суна цу чу хьаша да, я да-нана, я йиша-ваша муха дойтур ду ца, цу цигахь прямо описать йина хьуна, и хаа ца, цу чохь ма-дарра дирмо дийцан бехк ма, вечный стояккар ю хьан, 72 путана ду хьан цу чохь, жиро цхьатерра. Даккхий накхош долуш, гарург варг, черноокий. 1000 чобалаз кӀант ву обслугехь. ТӀаккха цу чохь и наслаждение боху цу чохь, соьгийцан ялсамани яц, иза бехк ма билла, аса хӀинца шегийцуьйту, кхидӀа кхуьнгара дирмо, кхидӀа юьйцу чохь яц цара. Ма яра и, Дела, хӀунда хьийца яхь, юьйцучуьнга йийца ца оьшу, суна-м ца оьшу, Ӏела ца оьшу. Но и ду-кх, и ду-кх, аса-м, вай варий дай вечный ад буьйцуш бу, а дӀахьаьжча хьуна уьш богуш гуш а бу. Чохь описать йина, те обитатели рая могут увидеть. Даже се дуьнен тӀехь хилла доттагӀа вуй, дӀахьаьжча, чу чуьра и вогуш, и га вариант хир боху цунна. Да, ма дика ду со, хьоьца цаьрца цигахь воцуш бохуш, хьо хьайн чагӀар ма вуьйш, хьан варий дай, хьайн да, нана, шабаш богуш, хьежа а веш, хьо хьайн вечный, и еш, хӀара ю кху чохь, Камасутра, Къуръан чохь, и ю кху чохь. Халиф, Халиф, бехк ма билла, а жоп ца далийтара цуьнга. Тони, Тони, хьуна хадис дийшина я ца дийшина дацара хаттар, Аллахьас хьан да жоьжахате вахийтича, хьо ялсамане вахийтича, цигахь Ӏалур варий хьо иштта хаза цунна ойла ца еш, хьан вогуш, вогуш да ма вуй цигахь, инзаре лазар ду цуьнгахь. Суна ца оьшу, иштта ялсамани ма элира цо. Иштта дац, ас суна ца оьшу ма боху иштта, сан да-нана догуш долуш со муха хир ду. Вай муха хир ду, ахь дайтахь, вай дополнить, уьш-м богуш бу, уьш-м богуш бу, хьо хӀун деш вара? Гурии сообщается, что они были сотворены из шафрана. И это указывает на их прекрасное сотворение. В Сахихе Аль-Бухари со слов Анаса, будет доволен им Аллах, сообщается, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Если черноокая посмотрит из рая на обитателей этого мира, то её свет озарит расстояние между востоком и западом. Её головной убор лучше, чем этот мир и то, что находится в нём». Также сообщается, что верующий увидит белизну её голени через 70 одеяний и увидит своё лицо в отражении на её щёках. Он будет обнимать её на протяжении 40 лет, не ощущая времени и не уставая. Они будут любящими и равными по возрасту. Их занятием в раю будет рассечение девственной плёвы на берегах райских рек. Это их развлечение, которым они будут заниматься. Бакъдерг дара, Тони, цо аьллачух массо а дика кхийтар йо. Кхийтар де. Не, дег ненга иштта, йиш вешиг иштта, са. Хьижа оьш, да, сайн. Хьо иштта хьижа оьш, ир во в обслуге, ма, законно кадеш, два, да, вал сунан ца юш. Со сёг ца ийцани сун, лел дац я сун, ючвег милу ца сун, иш цана я. Хи ашвег вац, иза петух, рай петухи Аллах, иш позанати ланха, иш петушки ша. И яздин, уадилан, дин маду, Къуръан чуа, аяташка, хьадисашка, иш. Лела, дин хиду, сун дац, сайн хакат, чаги, сай чуа дуч деки, дац. Цик-тик, короче, дӀагӀур шу со дац. Ой, со кхет, а зинца хьачуа дин дуьйцуш вег хӀоттона, зинца. Ахо, цӀа бала хила бац, аса бала, не, аса, вай обычно среднестатистический нохча семья яц. Цу чу иштар дин ю бохуш, дерьмо яц, сказкаш юьйцуш. И хӀотто, хӀокхо, и чуа, и цо прямо, цо хазар боху, буьйцуш цо, кад бац, и буьйцуш. Чуа, со, цу чуа, нис кху чуа, вист хуьлуш иштта, чу веана дӀадоьшуш, схьадоьшуш, сайн муха го, сайн карийнарг и чуа, со реза воцу хӀумаш иштта, чуа, иштта разный нах ма бу, разный. Например, суна вообще неприемлемо доху, цхьацца вообще страшно, хӀума баккхачеран шайна видение хуьлу. Например, ветеран хьалоцу, цуьнга вообще дийца йиш йоцуш даже, вообще обсуждение, даже ладогӀа а ца лууш хӀумаш ду цунна. А, хӀинца шен-шен категори яц возрасташ. ТӀаккха, хӀинца, мисала, Лубянский вац поп, по-русски. И охьа а хиъна, ЧГТРК чу хиъна, цхьа кегийчу, цхьа накхош, цхьа шура еш вуьйцуш. Цецваьлла, цуьнга хьежа а хьежа. ТӀаккха цо чу-чохь прямо Ӏабо хӀара дин мостагӀий. Иштта представь, Делан мостагӀий бо, Делан мостагӀий. Со ма вац Делан мостагӀа. Суна вовзаш волу Дела цхьа один на один ваккхалуш, цунна мостагӀа хилуш. Иштта слабый Дела суна ца вевза. Дала со момента море сацор ву. Шен масть делча. Это иштта ницкъ болуш ву суна вевзаш волу Дела. А хьо охьа а хиъна, иштта, хӀокху дин мостагӀий, Делан мостагӀий бу, охьа а хевшина, типа. Цара хӀун боху, боху цу чохь. Диъ меттехь утверждение еш, стопроцентный пучаш лаьцна ас цунна. It's просто цхьана видео чохь, 1 минут 29 секунд бара, ю моч вац, ас дӀахӀоттайо. Ас юха хьадисаш далор ду, ас вогӀа вон деш, и кад бац цо бийцам бо, и лоьхуш, и жа бол, и шури молочный продукция яц, и цаьрца чохь муха еш хила, и молочный брат, сват. И шадолу хьадис деш ваьлла, цхьана меттехь и кад ца карийна суна, хӀинца хьо хьажа хьо. Просто ЧГТРК. ХӀара нохчи елахьара, хӀара таг елахьара, хьо дуьйцур дацара. Это нохчи яцара. Биргало юхане. Нохчи канал бу бохуш, по-русски канал тӀехиъна. Цу чохь хӀара хӀума дуьйцуш таг яц. Нехан хӀума оправдывать гӀерташ, нохчи бех беш. Хьо чуьра дерьмо вуй вара, что лечкъош бу. Нохчи бех беш, хӀара хӀума оправдать гӀерташ вара. Нохчо ша шена деш долу иза дац, зулам зе хӀума, и ца го хӀунда аьлча суьйли ю. Он уже не берега попутал. Игра, Тони, дӀавайна шуна хьалате. Собар де, шун чу жин даьлла ма вац суна. Уже стринги гича ца мега ма вац суна телефон. Вам приходилось когда-нибудь врать? Да постоянно, боды. Цундела цецъелла уже, шел и цеце шег. Хьалха томмехь болх беш варий, тӀедолча. Не, ну, вам приходилось когда-нибудь врать? Да постоянно был. Том хьахичи эр кхус-кх. Болх беш вара аьлчи эр кхус. Собар де, со чу даийтина. ХӀокхара? А в чём дело? Почему вы это делаете? Мича хьайоьлча? Вынужденная необходимость. Чуш чуча, чушун. Да постоянно. Хьажа, хӀара вон, хӀара вон, постоянно. Вон, вож бала болле вон, сала бо, лубянский поп. Просто хӀу дуьйцу, ас ю хьадийш хӀитто дон, цу чохь цхьана кад го, хьажа. Абу Хузайфат, гӀайгӀане хилла Делахь шен, хӀусамнана йолчу, Абу Хузайфат, гӀайгӀане хилла Делахь шен, хӀусамнана йолчу чу йита йиш яц теша, ша йолчу хенахь чу ваха аравала йиш яц теша бохуш, иштта гӀайгӀа хьаьвзина хилла-кх церан хӀусаме. И гӀайгӀехь ша, и Абу Хузайфат хӀусамнана еана, Делера салават-салам маршалла Делан элча воллучу. Цо цуьнга дӀадийцинарх иштта, цхьа а бен хӀусам яц, жима оццул суьрка волуш дуьйна схьа лелайна а ву, цунна хӀун деш бакъ дара теша аьлла. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехь олу: «Пхи уза вакхаве иза, тӀаккха и хьан кӀант хир ву хьуна». ТӀаккха эццахь отрезать дой, окху дин мостагӀаша, хьажахь, воккха стаг пхи уза вакхаве аьлла-кх цо. Дика ладогӀалахь, первое утверждение яра, воккха стаг вакхаве аьлла, хьо чохь болчара иштта нохчаша боху баха, ца боху. Аса синциг боху балур бу, хьажалахь. Воккханиг пхи уза вакхаве аьлла, аьлла боху шинца. ХӀара буьйхал вайна тӀе хьокхуш ву, нохчашна тӀе хьокхуш. ХӀара абарде хьокху. О, хӀинца аса первое утверждение, просто вай хьо кхетийта. Ас дуьаза, и цхьана минотехь 29 секунда аьлла, видео тӀехь биаза пуч-пуч вон, ара мол ю ара, далита. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дела, хьажам, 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 да, просто цӀа ву со хилла. Оцу цхьана сахьтехь пхи уза ваккхаве аьлла-кх цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Сахьлатан аьлларг хӀун ду аьлча, оцу цхьана Сахьлатан пурба далар бен, кхин цхьаннан делла а дац и пурба. Дика хезира, оцу Сахьлатан бен кхин цхьанна сецча хӀуманна стаг ваккхаве аьлла, пурба делла а дац боху. Ас хӀинца пайхамаре, Ӏайшате, и йолччохь цхьа чоьш болуш, иза далор ду хьадис. Иштта, это мой молочный брат бохуш. Дукха догӀанаш, ладогӀалахь, шолгӀа утверждение яра, шолгӀа пуч боху. ШариӀатехьа малхбале, малхбузе кхаччалца, массо а шариӀат законаш талла а теллина, ша мел долуш долу хӀума ахь талла а теллина, чуьра ахь арадаьккхича а, цхьана а меттехь воккхаверг ваккхаво магадаш араяьлла, глава, фатва, жоп цхьа хӀума а дац. Третье утверждение, хьажалахь. Цхьа глава, фатва дац, иштта воккханиг вакхаве аьлла. Бари цо, кхо пуч боху, хӀинца тӀаьхьарийниг боху, и кад буьйцуш берг боху. И цхьа меттиг ю, Делан Элчано магийна оцу Сахьлатан. Иза муха магийна? Муха дина? ТӀаккха оцу Сахьлатца Салиман и шура малочу хенахь, иза цхьана кеда чу шура хьа а эцна. И Салим цунна улле вена а вац. Оцу улле вена а вац. Пхи уза и пхи кад шура малийна цо. Всё, хӀинца вай дӀадоьдуш ду. ХӀинца экран тӀехь Ӏаш дика. Ара дика йогӀу приложение тӀе яккха, Иснад Линк олуш йогӀу. Хьажал экран тӀехь гуш шен. Цхьа хӀума дац учитывать, дела, со цӀа вон. Всё, всё, хьо цӀа вала, хӀума ма дийца, ас дуьйцур ду, хьан метта, сан метта. Хьажал. Кормление грудью ду, кормление грудью взрослого. Хьажалахь. Цо цхьа глава фатва яц элари, Малхбале, малхбузе кхаччалц шариӀатехь воккханиг ву. ХӀокху хьажа, Сахих Муслим, глава 7, кормление грудью взрослого. Представь, да? Цхьа глава фатва яц бан. Сахих Муслим. 17-я книга о кормлении грудью, хадисы 1444, 1470. Глава, название хьажал, 7. Кормление грудью взрослого. Ас хӀинца хьуна сразу, ас хӀокху юкъахь лехна хьо чу а ваьлла, сборник чохь цхьа хьадис и кад буьйцуш хезар дац хьуна. ХӀокхо иштта воккханиг вакхаве аьлла-кх бохуш, иштта динах кхерчаш ду бохуш, цхьа цӀога йойуш вара-кх, лубянский поп яцара, суьйлиг грёбаный. Хьажалахь, ас хӀинца хьуна нис и маж яьлла, чоьш баьлла бохуш верг дӀадоьжу хьуна. ХӀокху хьажалахь. 3604. Сообщается со слов Зайнаб бинт Умм Сулайм, хӀара цо йийцинарг ю хьуна. ХӀокхунна бен кхин цхьанний накха баа бан магадина, иштта, ну, типа, шу вакхаве аьлла, цхьа фатва глава яц бара хьуна цо. Хьажалахь. Сообщается со слов Зайнаб бинт Умм Сулайм, что Умм Сулайм, жена пророка, сказала Айше: «Клянусь Аллахом, мне не хотелось бы, чтобы меня видел мальчик, который уже перестал нуждаться в грудном вскармливании». То есть, типа, хета, санта палаткаш ма йича, вахьа вокхара яшал, санта барба майра хьагуш ма йича, вахьа. Айша спросила: «Почему?» Однажды Сахла бинт Сухайл пришла к посланнику Аллаха и сказала, ладугӀа, пайхамаре дагаяьлла: «О посланник Аллаха, я вижу по лицу Абу Хузайфы», хӀокхунна и фраер вац, типа, цец йоккхуш верг, никахӀ еш верг, что ему не нравится, когда Салим заходит к нам. ХӀара Салим мила ву? Лай ву хӀара. Хадо, не, нана, да, де, дин, церан кӀант ву хӀара, хьавар воккха хилла уже. ХӀара чу еача Абу Хузайфи настрой дӀайолуш хилла, хета, уже ваво тӀехуттуш хилла, хӀокху шинна Санта-Барбара еш. Хаьий хьуна Санта-Барбара, хуй, никахӀ еш. Что же, что ему не нравится, когда Салим заходит. Но посланник Аллаха сказал: «Покорми его грудным молоком», аьлла. Это вакхаве аьлла. Она сказала: «У него же растёт борода». Яздина гуш ма ю хьуна? Алло, придурок, ас муха вакхавой? Маж яьлла къанвелла стаг. Короче, аьлча, пайхамара хӀун аьлла аьлла? Посланник Аллаха сказал: «Покорми его грудным молоком, и недовольство уйдёт с лица Абу Хузайфы». Затем она сказала: «Клянусь Аллахом, после того, как я это сделала, я не видела недовольства на лице Абу Хузайфы». Это, хьажалахь. Цо цхьа глава фатва яц аьллера, хӀокху глава ю кормление грудью взрослого. Цо кад бийцаре цхьа кеча, хӀо цхьана хьадисехь хьуна кад буьйцуш хезар дац, цо ши пуч буй. Цо иц Умм Сулайман бен кхин цхьанний магийна дац аьллера. Типа, бакъбар. Хорошо. Ну, а кормление грудью язъю просто чу. Алла, хӀокху дӀалачкъинарг, а? Подряд дӀадала дезаш ду кхорш. 5-й, 6-й, 16-й, 22-й, 11-й, 7-й, 24-й, 36-й, хьажалахь, хӀокху дӀалачкъинарг. ХӀара ду. ХӀокху хьажа. ХӀара чӀогӀа ревнивый хилла боху хӀара чоьш. Сахих Муслим ду хьуна. Из, короче, цу чуьра ду хьуна. Кормление грудью по причине голода, скобка, приход тухуш, ребёнка яздина. 1455. Сообщается, что Айша сказала: «Однажды, когда ко мне посланник Аллаха зашёл, у меня сидел один человек». Цхьа мила ву, цхьа я шича вац, деда, деваш вац, цхьа а вац, вообще цӀе а яц хӀокхунна. Представь, цхьа чоьш ву-кх пайхамаре зудчун царна хенахь пайхамар чу еача. Ему не понравилось это, боху, пайхамаре. И по выражению его лица я поняла, что он гневается. Уху-ху-ху. Пайхамар буксовать еш, чухула дӀасавуьдуш хилла-кх. ХӀара цхьана чоьш царна чохь хиъна Ӏаш. Пайхамаре мила ву ца хаьа хьуна. Я сказала, я за петух грёбаный. О, посланник Аллаха, он мой молочный брат, аьлла хӀокхо, ай цӀог ма ела бай, короче, бусалба динехь нормально тема ю хӀокху дӀайоьдуш. Тогда пророк сказал, пайхамара кхуьнга хӀун боху хьажа, аьлча. ХӀокхо хӀун боху, ну, тӀаьхьа хетар ву, мохк хилча. Удостоверяйтесь относительно ваших молочных братьев, поистине вскармливание считается, если только оно утоляет голод, аьлла. Это? То есть Ӏайшат бер хилла, я де бе, хӀу яур ю шен, ша бер хилчара. ХӀо хьан накха баур бу. ХӀо хӀу деш хилла, ха? Шен йиш яц? Шен фраерш буй, шен ялта чу бохуш болу, цуьнга баъ бойтуш хилла царна накха. Прикинь, да, Ӏайшат шен йоккхал йиш йий, цуьнга бакъ а бойтуш чу балош хилла шен фраерш. Хачич бойла бохуш кхин а ду хьуна цигахь страшно. Сунан ат-Тирмизи, Сунан Абу Дауд бохуш долу чу. Ас суна хӀара Бухари, Муслим тоьаш ду. Со кхидӀа ма цига вообще, кхидӀа дӀа вуьшша ду хьуна достоверно. Не то. ХӀинца хьара охьахиъна нохчийн къаман кхо хӀун дела вуьйцур ву? ХӀинца и хиъ Ӏаш йолу петух яц? Пуч юьтуш ма ю. Цо хӀун дела, цо хьоьга хӀун дин дуьйцур ду цо вайга? Цу дин чохь дерг нохчашка дӀадийца яхьаш яц кхин, хӀунда аьлча дерьмо ма йий чохь ерг. Настоящий дерьмо вонючий. Суна сайн да таг хетар яцара, охьахиъна и салахь санна, накхош и, шуреш и, тарелкаш, кружкаш юьйцуш. Хетар цхьа охьахиъна и хӀума, суна цул тӀаьхьа суна всё, дӀадаьлла положение яра. Суна сайн дас и дуьйцур доцура хаьа, шена тӀе цӀока йоккхур яла. ХӀара хӀун ю боху, хӀара хьан дийца мега? ХӀинца хӀара ас юха тӀаьхьа хьо чохь ша верг дика кӀант хила дӀаволур воций, со кхетта, ас сайна тӀелаьцна ду шуна хӀара дерьмо. Хьо чохь да оьзда дийца, хаза, но хьо чохь ма-дарра и дӀа ца дийча, Дала ма ца долу. Ас сайна тӀелаьцна ду. ХӀара ду а, сайн тӀе хӀунда лаьцна, сайн вари дайш, вай общий, вай массо тайпанаш вари дайш, хӀара дерьмо и къобал еш, иштта дӀайолу хӀумаш хилла, царна тӀе и буйхал, ас и буйхал сайн тӀе, со уггар буйха хьакха хила, о дуьнен тӀера, самый дӀаяьлла хӀума хила, дӀаволу реза ву со, полностью конченый ублюдок хила. Но хӀара дерьмо, Дела воккхура, сайн дайшан тӀе хьокхуьйтур яц ас, нохчи дайшан тӀе. Сайн чохь са а долуш, шайн чохь нуьцкъ болуш, шайн чохь гӀора а долуш, шайн чохь кхетам болуш. Ас хӀара сайна тӀелаьцна боху ас. ХӀара дерьмо хьаийцина ца яц. Го, охьахиъна шо бала болу муфти хӀара юьйцуш яц. ХӀокху хьаеана йолу петух хӀара, цхьа а хӀара шариӀат юьйцуш йолу, хӀокху европейский хӀара харцийш юуш, юьйлале лелаш, Аллахе, пайхамаре, Аллахе аяташ, хьадисаш тӀе беххила, хӀокху Къуръан тӀе вообще ешаш йоцуш. ХӀорш а яц цхьа а и дин ду, вай цхьа а бусалба вац шуна ца боху цара. ХӀара цхьамма ца дийча ма, дӀахӀоьттина, гина хӀара петух, хӀара. ХӀара дуккха а под наблюдением, хӀара талур яц, лар тӀе йогӀур яц, хӀара петушок хьоьжуш ду, хӀара лар тӀе ца йолу, хьажал. Цо лахьа, ша-шен СМС яздина, нохчий шайн ши чош лелаш бу аьлла. Мара ма детло. Ва, хӀара ду боху. Ма дис. Са шича ма ву иза, са шича ма ю иза боху. ЧӀогӀа вон ду суна боху. Но бу а яздина гара. ЧӀогӀа вон ду суна боху. Сайн шичица зина дина ас. ХӀун дан деза ас боху. Хаьа, хаьа, хӀун дан деза ца хаьа суна боху. ГӀо де суна. ХӀокхуьнга гӀо доьхуш цхьаъ елахь я цхьаъ валахь. Аса-м суна цхьаъ, хӀокхо хӀун гӀо деза? Конкретно оьзго юкъа ял дальше цунна царна дӀайохчарна ял ма ю. Не, ас боху-м, да, вай шен бусалба ду хӀинца, кхидӀа пайхамар санна никахь тийр ю-кх аса, ас хьаяло еза-кх, кхидӀа официально дан деза-кх. Пайхамаро, Аллахо магош ма ду, аят тӀехь ма ду, дайша ас туннани мегаш. Де ду-кх. Шу эхь дӀадоккхуш, цецъяккхийтар шаьш. Шу дайша. Не, цхьа тӀедожийна дуй и бохуш, и ма дац хӀинца цигахь, хӀинца хӀокхо яздинарг гира хьуна иза боху. И дела, иштта тхо шичица хилла со кхидӀа, короче, суна маста ю, ма гӀо яц тхо шича, пайхамаран шен шича гӀо ма ца хетий. Ерзан гича иштта шен приёмный бераш. Не, Аллахо аят даийтина, иштта хьаверза, хьо царах лечкъадеш, нах ю, иштта адамашех хӀунда лелаш цара, эхь хеташ. О, дӀанисъяйтар ала хьайн дайша йоӀ аьлла. Аят ма ду хьуна даийтина. Ткъа тахана нохчашна юкъахь иштта йолу-кх дӀаяьлла хӀума. Это берега попутавшие. Тахана Шарипат дӀахӀоьттина вайн, Путин дӀаяхана, Рамзан дӀаяхана шен догӀу остров тӀе, палма дуй, хьаэцна долу цхьа ветка. Цу тӀе шен сородичи эцна, короче, дӀаяхана, иза цига дӀаяхана. ТӀаккха Шарипат йисна-кх вайн Афганистанехь санна. ТӀаккха Шарипат дӀахӀоьттича цигахь иштта цара. Дела, суна а массийтта пайхамар санна тхо шича цецъяьккхина. ТӀаккха иштта хьо цунна реза вацахь, хьуна хӀун деш ду хаьа Шарипат йолчу? Хьан головка хьабоккхуш бу. Хьо цунна реза вацахь. Кхетий, Тони? Да, сон ца йита нохчашна юкъахь дийр ду аьлла дича хазна. Ну, главное, со хьуна таханара къамелаш иштта хазар ду аьлла, цкъа иштта дагахь дарий хьуна, даже ас юьйцуш йолу дерьмо хьайна цхьанхьа юьйцуш хазар ю аьлла. Цкъа дагадеанарий хьуна? Деллахь, сон дац. Со лелачу хенахь 29 шо ду, со 29 шо. Цунах кхо шо набахти чу даьхкина ас, эцу набахти чу кхаччалц сайн дуккха хӀума гина, дуккха хӀума хезна хеташ вара со. Цу чу кхаьчча, цу чохь сайн гина болу нохчий гича, сайн кӀадда ца гиний, ца хезний, короче, билгалдаьлла еза суна. Ну, хӀинца ахьа дуьйцу далун, знаешь, и ши группи чу кхаьчча, сайн вообще иштта цхьа долуш, кал долуш, дӀадоьдуш ду кхара, медленно и верно, да, суна. Не, хӀара, хӀинца хьо чохь, со а дуьххьара чу веана, ла а дугӀуш. Кхо бутт бели, биъ бутт бели, пхи бутт бели. Йо, дӀайохьуьйту ас иштта, сайца Ӏалкхи а болу накъосташ, хезний шуна? ХӀун ду, хьо учуш ван ладугӀу. Ва ладугӀуш ма ву пока бан, вистхила, де, цхьа а ву боцуш, цхьа ла а доьгӀуш Ӏаш ву. Ва суна хетарг дита бан, ва хьажий, иштта яздина, да ма дуй, дуй, ду. Ва тӀаккха хӀара муха хуьлу боху ас? Вот со, ас боху, муха ду принцип, цхьа адамийн принцип хила ца еза. Цхьа принципаш тӀехь, хӀара дуьне а ду-кх цхьана принцип тӀехь, дехаш ма ду хӀара дуьне. Акхаро ю цхьана принципаш тӀехь. Шайн принципаш ю акхаро шиъ. И, например, борз хьалоцу вай. Борзо цхьа а аят ца даийтина ша борзана шен наний, шен йиший яло ца мега хаьа, цкъа а яла а ца йо борзо. Шен наний, шен йиший. Хьо придуркаш яц, бусалба ю бохура, Ӏарбой дебилаш. Царна Аллахо аят даийтина, нана ма Ӏад тӀе тӀараш аьлла. Дела шу, дей ша, вешин зуда, иша до, бе, накъостий ваъ. Шуна вообще цхьа, Дела шу, нана ма иштта. Аллахьан, Аллах реза хила, аят даийтина. Кхара хӀун лелор дара ца, придуркаш. И пайхамарс и дуьйцуш там бац шайн ненан царна жӀаьле боху бинехь. Пайхамарс деш хилар бохуш, цхьа придуркаш йойр яра кхо юха. И Дела да а йойр, и со 100% уверен ву. В этом нет ничего зазорного бохуш. Шеташ вац. ТӀехьа дуьйцуш хила, гучу ма дала, хьан Что, дӀадугӀалла хьо, дӀахоьцур ю кхуна. И гей-клуб ши Махачкала йолу. Халел аьлла, тӀе язйина. Халелный шарипатский бачибазистый аьлла. А на самом деле, бусалба динехь шуна хууш хила да, ца, суна, со цецваьлла Ӏаш ву шуна, со ега а веш. Мара долчун, лай вац? Аш юкъа дела. Дела, суна дӀаяхка, ас ца юьйцу дерьмо. Чу оьхуш волу Муслимо, Султано олу-кх, и цу чохь делахь, любой хӀума. Ола. Цхьа, хӀу мудар цунна иза. И ала вахьар дац, знамение йоцуш, цхьа мудрость йоцуш дац, любой хӀума ша тӀелоцуш ду олий. Цо и аьллехьа, и цхьа мудрость йоцуш хуьлийла дац, и ша къобалдеш ду, и хӀуъу делахь олий. Вели бехк ма билла юкъа яккха. Маржол дуке дела, со воцуш хилла, хьо хазар дуккха, ма дуккха, хьо хазар. Маршал делира, виза хьо ца хазира. Деле маршал хи, деле маршал. Маржол дуке. Маржол. Маржол, маржол. Хьадис да ма ду, имел вархо, и чархо гӀантир вала. Хьадис да ма ду, думаешь, и стопроцентно ду, а ты ца луц, но всё-таки нет дыма без огня олуш ду. И цхьа буьйсанна, и цхьа Ӏарзут олуш долу, короче. Цхьа нах болуш. И цхьа Ӏаьрик, и цхьа Ӏаьрик кӀентий хазахеташ бегнийша. Сахалац, да, ма хетина цо. Короче, и долуш ма ду иза. Ой, когаш тӀехь латта луш ца хилла, ламо, маршо ду, когаш тӀехь латта луш ца хилла, миска. Вукхунна хӀун дина ала, гондахь сиз баьккхина, хӀокху юкъара ара ма вала, дӀаса ма вала. Вообще юкъа а валлан, но, хӀара яцара, цхьа фантастический цхьа кинош яра-кх иза, цунах хӀун алара те, цхьа привидениеш, иш йолуш. Гондахь мел хьокху, ма, гондахь. А, мел хьокху, хӀокху чуьра ара ма вала, демонаш дӀато, дӀакховлур ву олу. И движение яккха вогӀунара са хаза дальше тӀе, когаш тӀе латталуш воцуш. Аса-м и доцург, хӀокхунна до зудчуьнца тӀехь вуьжуш хилла важа Жабраил вац. Хьуна цигахь, шуна хьан хӀусамнана йолчуьра ара волуш ма гира аьлла, хӀокхунца до, хӀокхахь верзан гинарг вац. Уьш цхьа гира хьуна шеца, гира аьлла, уьш верзан таг вара веца вижина уьш. Жабраил вара хьуна гина, кхин цхьанна гина вац цунна аьлла. Йо, представь де, хӀара иза чоьш юна дога, хӀокхунна ицинца вуьжуш хилла хӀусамненца иштта. Жабраил хилла моцан дӀавижа меттиг йоцуш, мастер до, на ночлег остановился у Айши бохуш, цхьа чоьш бац, и движениеш хуьлуш. Иди тиш, иди тиш, хӀинца хӀун дагадеана, хьан йолу, Халид? Караван-сарай чохь сан боху, И хӀун ю хӀара, и цхьа къамелаш я жуьгтий вай мостагӀ буй, Аллахь, хӀун аьлла буй, жуьгтий вист ма хилла, полностью Аллахь ша верг вицвала вай, аса иштта ца бахар бахьара, и хӀун къамелаш ю шу, эн? Ва и къамелаш, и статья, суна карор яра те, ю миччахь хьажар те, хьо шу яра те. Аса-м цу чохь просто яздеш дерг, прямо и текстехь даже, и бусалба динехь, мичахь карор яра те. Ю вега, хосту, Гуан, СССР, я йирте, собаре, хьо. Ас боху ду, цу чохь цо прямо яздеш ю-кх иштта, типа, Салахь ву-кх объяснять деш, бусалба дин чуьра арабевллачарна кхоъ шанс ло, юхавола олу. И юха ца веача, хӀун дан деза, хӀунда ца олу, хӀун деш ду, ма ца олуш, алло, и дийциш, корта боккхуш бу. Бусалба динехь головка хьабоккхуш. И сен ца олу? Представь де, тӀаккха хӀокхара хӀинца хӀун аьлла ваша веза? Собар де, собар. И цуьнан перевод дӀаяхьийта, вообще кӀур ма бу хӀокхуьнан. Да, се важам, хьажим кусок бе яц вина. И полный перевод я боккха кӀур буй хаьа хьуна гӀуллакх пек. Ну, призывы к экстремизму, терроризму ца олу. Ай, хаза хьал ду кхаьрга. Тахана Шмаков бусалба динера аравалахь корта боккхур болуш бу-кх Шмаков, и буй? 100%. 100%. Ахьлу сунна вал жамаӀа тӀехь вон итра. Делда, доккхум, ну, это, къамел ву, да, то есть, ну, Лубянский, оцу шин хӀуманега, эс Мухьаммад ду, цуьнга, Чингизега ша оццул подставить вайта доккхум ду, ду. А, Карин, Карин, собар делаш, дӀайоьшу, хьо къовсуш. Балабол, кечаш буйча. Салах Хаджи Лубянский Межи рассказал о подходах к вере и вопросам отступничества в исламе. Кхета шу? Хьалха самое главное, яздина яц шу. 25.10, 17:38. Бен Лазаря, хӀара ма кхача, Бен Лазаря. В ходе записи очередного выпуска ток-шоу, ток-шоу и боху, представь, да? Чеченская история, ток-шоу название хӀу йоху, Чеченская история, ток-шоу название. Шу хӀара Камасутра язъе, Коран, тире или Камасутра. А, шу хӀара ток-шоу, а, ю, Санта-Барбара. Арабский история хила ца езар цуьнан цӀе. Еза арабская Камасутра, Коран аьлла, что это, «Война и мир», советник главы ЧР, председатель КЦМСК, муфтий ЧР, доктор, ладогӀалаш, хӀинца битте, доктор исламских наук Салах Хаджи Лубянский обсудил вопросы веры, религиозной идентичности и подходы к отступничеству в исламе. Салах, хьо кхузахь мел боккха палбина, ха. Межиев подчеркнул, что отношение к человеку, который был мусульманином, был, ни один чеченец не был мусульманином, алло, 29-й, аш тӀулла гиттан нохчан. И открыто отказался от религии, определяется шариатом, боху. ЛадогӀалаш хӀинца. Того, кто отступил от веры, сначала нужно попытаться вернуть обратно. Куда, Салах? Нохчи цхьа бусалба хила, обратно мича бугуш бу уьш? Бусалба дин чу цхьа нохчи араваьлла ма вац, хӀунда аьлча цхьа нохчи чохь хилла вац. Аша нохчашца цӀа бусалба дин дийцина дац, нах йоцу хӀумаш. Следует трижды призвать его, объяснить, наставить, отметил он. Всё. А кхидӀа, что нужно сделать араваьллачун, бунчуьра араваьллачун хӀун деш ду? Вай дӀакхачор ду хӀокхо аьлла. И Ва корта хьабо, мичахь ду кхузахь? Цхьана а гой шуна корта хьабаккха беза аьлла. А? Мичахь ду? И къамел дуй вац дин ду. И хабар ма кхача, Бен Лазаре дӀа. Делла и дӀакхача ма къурбан. Не, просто ойла йо ши. Иза бусалба дин чохь дерг ма-дарра хьадийца баьхьаш бац хӀорш. Лаг лаьцна долу нохчийн къам дац. Плену ду вай дукха долу къам. Цхьа да арахь ду, но арахь еш яц, ма-дарра дийцича, 70% вообще хӀуманна пайден. Это, вайн тахана хиъна кхин, хало тӀе а оьцуш. ХӀокху арахь. Хаза нехан сан рицкъаш долуш, хаза нехан сан, короче, хьалха дуьйна Ӏа а баьхкина, шайн дӀанисбер болу, йист хила ца яхьаш, хача элнаш хила. Ас ца шайн дика хӀора ду шуна. Ну, суна иштта го тахана, сайн хьал хаьа суна, сайн хьал мел тиша ду. Сайн цӀахь долчаьргахь дерг хаьа суна, сайн положение хаьа суна. Ну, шу шайн до, суна за, ден агӀор, ненан агӀор, сунтхойн агӀор, ша верг кхуза хьавална Ӏаш болу нах вайн хаа ма гӀай кхузахь буй. Цу цӀахь цхьа а воцуш, почти что. Это? 2 копейка мах бац шу. И цӀахь йолчарел дӀайуьллу хӀумаш ю шуна шу, иза нохчийн къомехь и хьал латтош дерш, суна царал дӀайуьллу хӀумаш хета шу. Иза шайн къоман тӀе бала беача, иза къоман пайдехь хуьлуш йоцуш, шу и цӀахь иза къоман тӀе латтош, иза Иван вац, цуьнан Ӏарбо йий, мудак цуьнан ваша, Иван, Ихван. И шинний иза къоман тӀе латтош, шайн къоман дош аьлла тӀехӀитта яхьаш йоцург. Шу цара, цу Иваннел, цу Ихваннел, и цара тӀехӀиттина йолу ублюдкаш яц, и суьйли, гӀунки, пришман дохкуш, султан, шимулта. Царал дӀайуьллу хӀумаш шу хета шуна, суна лично, аз и сомнение йоккху. И цо ма аллара, мунафикал ю бара цо нохчалла. И сан личное мнение ю, за дӀа а йоккхура. И сомнение юккху шу, шу хӀокху бусалба ю шаьш бохуш лелаш йолу, шу цхьаллиг цхьаъ таг яц шуна, хӀунда аьлча Аллахьа ялх аят, пайхамар хьадис къобалдеш яц шу ублюдкаш. Дера ду, ялх аят ду, пайхамар хьадис ду, шу бусалба яц. Шу цхьаллиг цхьаъ таг яц. Уггар оьшучу, шу хӀинца ца хилла, маца хила ваккха шу цу къоман иштта, дуьйцур дара аш иштта, шу цӀога а таьӀна иштта. Моя хата с краю бохуш, Иван санна иштта Ӏайоккха шу. Шух коснуться дийр дац, дац, иштта, дера иштта, ас ца боху шуна, кхерчаш ца боху шуна, Дала собар лойла церан дайшна-наношна, ас окху Европе, цӀера массо а Ӏуьрга тысячами нохчийн кӀентий дӀабига, аша тишдина долу да-нана дац? Иза царна а ца моттара шуна. Дера ца моттара, дера ца, дера, шайн кӀант иштта Ӏовдал, иштта атта Ӏехалур вац аш. Уьш шайн кӀантах церан а бара шуна теша. Цара-м шаьш боху ца Ӏаш, цу битти наха шайга хьабахкийтина болу, шайн цӀен тӀе бахкийтина болу, нехан мехкарий бигна шуна, церан дега-ненга ца гӀоттуш. Не то что шен дега-ненга. Хетий шу? Наха шайн цӀен тӀе, хӀинца суна сайна мел новкъа хир дара, представь, до, соьга а ца гӀоттуш, сан йиша шен ден докъа тӀехула цхьана дӀайигна, и цхьа курчаш плену йитча. Хетий? Со церан цӀерачарна бала вер вара-кх, Дела воккхавар вара-кх. И ма дуй вай дуьйцуш дерг, э? Юкъаметтиг яц нохчаша лелийна йолу. Цу тӀера дӀа а долуш, шен ден докъа тӀехула цхьана дӀаоьхуш ю вай, акхарой санна. Цхьа мер кӀеллахь, я геа а юуш, короче, цхьа дӀаса а ца Ӏаш, дӀа прокатит. Прокатит кхо дийр дац шуна. Кхо ца до шуна прокатит. Кхо проехаться-м дийр ду по вам, по нам, по всему нашему. Прокатиться-м дийр ду оха дермоно. Дан а дина, аша хӀинца и дин шайн, тысячи пример шайн, оха экран тӀе дӀахӀитто шайн гойтуш йолушехь. Аша хӀо дермо чу гӀуллу хӀара къам шен демаре дуьгуш, шайна дӀагойтуш, короче, иштта ислам боху, иштта дермо яц, и святой дермо ю. Цо священно вуг, цо сразу 72 путан долчу. Иштта хӀара кӀаддай, маддай, хӀара цхьа хаздай гӀерта, хӀуна гӀуллакх ца хуьлу шуна, действительно. Со там лалуш вацара, насихьат дай, иштта Ӏад веддеш, Будулайшина эшкал кеш беш. Это, папка ша жайга, хӀума ша жайга, дерьмо, шу йо цӀе связи йиллинарш, аша хӀиттина мехаш, аша дийцина ахчанаш. Дела воккхалора, ас сайга далуш долу, ас юха тӀаккха со вер волу ду шуна, со соцур варий, со цхьа иштта кхералур варий, иштта шайн далуш дерг дӀахьовсалур, эрна шайн цӀога ца йоьдуш. Единственный шанс, со вийча, иштта успокоение вашей жалкой тушки, души, шу Аллахе до трон тӀехь, а шу педофил цунна успокоение. Иштта, вуьшта со сацац, шуна успокоение хуьлуьйтур яц шуна. Ас сайга далуш ду, ас со цхьана а лаьцна ва, ас сайга далуш долу зе шуна дийр ду шуна, хӀунда аьлча аша къоман дина долу зе дуй, цунах чӀир а эцна ву со. Дела воккхалора ву, сайга эцалуш йолу. Сайн Дала делла гӀора дуй, цуьнца сайн Дала делла хьекъалца, кхетамца максимально уровне волуш ву шуна со. Ас сайн вуй, ас сайнаг вуй, и нехачул чӀогӀа тӀе вогӀуьйтур волуш ву шуна, Дела воккхалора ву. Неханагам ас цхьа жимма, что делаешь, галваьлла хӀара вакхи. Ас сайнаг вообще цхьа а беспощадно тӀе вогӀуьйтур волуш ву сайнаг. Неханаг, нех ву, нехачуьнца са иштта, соответственно, нехалла, тера мел къинхетам алсам хила беза. Но сайчунца сан къинхетам хир бац. Ас эшкал кхин а боккханиг. Юьстах баьккхина, да, хӀара кӀезиг хир боху, кхин а боккханиг, хьан боккханиг тухур бу. Цундела юха тӀаккха хӀокху дермох ца кхеташ болу шу кӀентий, мехкарий, нехан цхьа шу зулам ма до чу. Шу хӀокху юкъа ца гӀертар. ХӀинццалц шан шаьш ца хезаш, сан цӀа гаттахьана шаьш муха Ӏийра? Иштта хӀокху юкъа ца гӀерташ, Ӏад тӀелашна. ХӀинтара шу? ХӀинццалц муха Ӏийна шу? ХӀинццалц 30 лет, 40 лет демократи мегаш иштта Ӏийра шу харчийш. Иштта нохчи демократи хир ю шун шайца. Позу хӀитта меттиг миччана иштта. Цхьа проблема яц, выделить йийр ю шун нохчи. Ну, и позу хӀиттар чухула ю, иштта нохчи хӀума ю, шу дӀаюьйлла йоху, шу петухи ши шуна хӀиттош йолу. Иштта хӀора дийнахь гойтуш ю шуна, шу бусалба вежарий ю боху петушатник. Иштта шу цхьа дермо йийца дӀаюьйлла цу махкахь. По всей строгости закона, цунах жоп дала дийр ду шуна иза къамелаш. Цхьа Аллахьиза, цхьа тагӀутский закон ца дезий, Аллахьинаг. Аллахьинаг дезий, хьавал, хьавал, хьавал. И уггар цхьа хӀума, цхьа бай, цхьа хӀума ца, типичный шу, типичный шу, и бедуинский, просто и атмосфера йолу меттиг. Цхьана, цхьа хӀума йолуш йоцуш, цхьа бай ца болуш, цхьа малх ца Ӏаш, цхьа суна, цхьа отдельно меттиг хьажан, цигахь шарипат аьлла, я знаю, Гуантанамо йийр ю-кх вай. Итт чохь хьайн ма луъу шарипат хӀиттор ю-кх. Ну, нохчийн къоман тӀехь кхин испытанеш ца ю шуна. Хьажа, хӀинца и нохчийн къоман Палестинехь гӀуллакх вуьтуш бу. Къамел деш. И дан цхьа мила ву цо, вуьтуш цхьа хӀума аьлча, да? ХӀара и къамел деш, нахана иштта. Ойла хӀума дац, да? Аса иштта ца бахара, и нохчий тхан юкъахь иштта дуьйцуш дара, иштта вай мостагӀаш юкъара хьадаьккхина ду и вай. И оправдание. Вай жуьгти бай беза, прямое предписание ю Къуръан чохь, жуьгти де буй вуй, бай, и дита, жуьгтин бита, жуьгташна хӀума ала мара таг яцара. И бусалба динчуьра араваьлларг вен веза ала яхьаш яцара петух. Это? И ма там хин хӀума дац. Вот там же, и дукха тӀаьхьарзана, аьлла ма ду. Первый Там шин бераш. Первый. О, дера ву-кх, дера ву-кх. Синагогаш йо, хӀора шуна Палестинехь машенаш дӀахӀиттош, нахе ахчанаш гӀуллакхаш деш, къемат де лелош дац хӀуш болу. Бохуш нахе. Но дера ю, бичуганаш до, шайн гергарчу нахана 10 туьма делла, 1000 рубль делла, цкъа гӀо дина йоцуш, ю, да, юш до, цхьа бичуганаш яц грёбаный, коьрта чохь опилкаш йолу. Аса-м хӀокху, цхьа гӀунаш йохуш берш, аса-м кхетийта бо, аса кхерчаш ца бо. Сан сайнаш ю придуркаш иштта, фамилияш яц, шуна гӀу яьккхиний бохуш. Вай собар де шен нах. Шун нохчаш цкъа лулахочун тӀолу даьккхина, юрт тӀолу даьккхина, махка тӀолу даьккхина, цхьана сагӀана шун мичарга шу муьлш ду? Аса хьуна хӀорш бойза йолуш, хӀорш вообще лулахочун тӀе даьккхина са луш гина йолу Де-Юрт. Юьртан тӀе даьккхина, махкан тӀе даьккхина, кхечу махка са луш, маца гина шуна, шу муьлш ду? Алло, шу юьртахь цхьа а вац, вац иштта, 1000, 2000 евро иштта. Уьш. Ма со юьртахь бу уьш. Шу муьлхачу юьртахь Ӏаш ду? Шу юьртахь шу и лаха нах яцахь ас, шу юьрта стаг вохуьйтuna, шу юьртахь гойту шуна и гӀу йоккхучул а и 2000 евро дӀаделча, цунах шаран рицкъ эцалур долуш, цунах шаран, шина шаран, цунах цхьа хӀума дола а дина, цунах цхьа кога хӀотталур болуш, шу юьртахь шу и лаха нах яц, ас шу юьрта стаг а вохуьйту шуна. Соьца связи довлийша? Шу муьлш ду шу нах, шу хьан Ӏамийна, шу хӀун муха кхиъна, шу мичахь кхиъна шу акхарой? Вай лулахочун, герга йолчун, юьртан, махкан тӀе даьккхина, шу хӀун сагӀанаш доху шу, придуркаш? Шу вообще, аса хӀорш бойза йолуш, шу вообще, хӀорш муьлш бохуш, цхьа а вуй шу? Ну, аса дӀааьлча, новкъа хӀунда дохуш ду? Бакъдерг дӀааьлча, новкъа да ма ца деза, Дела, харц ма вац хьо-м аьлла. ХӀан, короче, хӀорш такийш яц. ТӀера тельняшкаш етош, дуьхьал йолу хӀорш, петухиш. Вай собар де, хьуна маца гина нохчаш, лулахочун, герга йолчун, юьртан, махкан тӀе даьккхина, тӀаккха сагӀанаш долуш, ша де, шун дага йогӀий, цӀа иштта хезий шуна? И чьи это плоды, ты думаешь? Хьайн думаешь? Бусалба дин плодиш ю-кх. Бусалба дин. Бусалба дин. Ю дера, ю дера. Вай, хӀинццалц цӀа лучу хен, лулахочун лучу хен, чу лучу хен. Хьуна хӀинццалц Бангладеш, Лимпопо, иштта хьуна, иштта мичахь ю хаар, хаарий, иштта бала бара. Вот, бусалба дино хуьлуьйту хьан цаьрца бала. ТӀаккха вай чохь долчу хенахь дац, вай цӀахь лучу хенахь, чохь лучу хенахь, лулахочун лучу хенахь, Делан шегахь сагӀа хила олу иштта. ТӀаккха бусалба динца хуьлуш дац цигахь, вон хуьлуш ду. Ну, ахь боху, ницкъ хета суна, бакъдерг дийцича, цӀа юй, цӀеллиг яц. ЦӀа нохчаш магийна дац, шен лулахо вуй, цунна цхьа нужда йолуш, цунна цхьа хьашт долуш, цунна тӀе даьккхина са. ЦӀеллиг вара цӀа гӀурбан дийча, я де букъан дийча, я хӀуъ дийча, лулахочун тӀе, да, гергарчарна ца яхьна оха-м. Аса ма, хӀара нах мичахь кхиъна бу хууш, цхьа а вуй шу. Лулахочун гуш ма ду ахь деш дерг хьан кертахь. Хьо хӀун сагӀанаш доху шу барасам, лулахочун тӀе ваьлла, гергара нах бу, дан хӀума доцуш, гӀад амал дина лелаш, юрт ю, район ю, мохк бу, маргӀал бохна. ХӀорш цхьана сагӀанаш дохуш ю-кх, цхьана гӀунаш йохуш. Максимально гуча Ау, да, сиго агӀо. Еза юх. Хьажал аса дина яла, ца хилла. Рекламный дин, цундела ма ду. Рекламный. ЦӀа, иштта, баккхина шен зударий гинера, иштта, урамехь Ӏункар хуьттуш, иштта, лам. Суна зударий бийцала, хьастал тӀекхаьчна, суна ю тӀаккха олу, нех шай цу церан боьрша нах хила беза, сайн зударий шу долу дан. Товш йоӀарий бу-кх, шайн машенахь цӀа а бо, хьабохуш долу, Франци цхьанхьа кхаьчча, остановка тӀехь бу, хӀара шен йоӀ Ӏункар хуьттуш, короче, цигахь. Ас боху, и маца гина вайна, и тӀехьенаш хьала а етташ, зударий, ша нах лелачу метте Ӏункар хуьттуш. И хӀун, и хӀара хӀун дин ду, цхьа а вуй? Шун цӀа цхьа а воккха стаг, урамехь зуда ламаз деш, цхьа а зуда гина йоцуш, бакъдерг ди, шайн юьртахь урамехь Ӏункар хуьттуш ламаз деш зуда гина цхьа а вуй йоцуш. Сайн чохь. Ма то и ду вай боху, хӀара хӀун ю вай лелаш шегара? ХӀара хӀун дин ю, хӀара хӀун дирмо ю вообще? Хьо пещери чуьра санна хезна шуна, пайхамар тӀеттӀавича. ХӀун ю, иштта цхьа новкъа, хӀинца хезий со? ХӀинца хезий со? Хезо, хезо. И ахбар новкъа ца хуьлу, цхьа ламаз дан чу воьдучу меттехь цхьа. 3700 километр некъ бош болу нахана цӀет озина дан мегаш ду уьш. Это вообще шайн дин довза ма деза. Не, ас бо, и, да, не, остановка яц, нах лела гуш ма ду цигахь, прямо шаьш сниматься еш, цхьа деш ю моч ю шен, цара шен да, дац церан, хьайгӀа хӀунда церан цӀахь дала цхьа ца луш, догӀма дац. Цу жинам шаьш цхьа дика боху беш ю моч, зударшна бехк ца бу, церан боршна бехк ма бу. ХӀара ши, йо, гӀоп, не, Ӏунгар хуьттуш, остановкашкахь ламаз деш ю, машена хьалха, полстес. Цу, ас и гойтур я, со маста яц, ас боху, хӀара хӀун ду боху, шуна мацги, суна-м ца гина цӀеллиго цӀа сан юьртахь, урамехь, Ӏунгар хуьттуш, ламаз деш, цӀеллиго цӀа, я нехан, я сайн, я цхьанний зуда гина вац. Хьо чохь цхьа а вуй и гина. Да, вас. Дуьйцу хеза хӀуманна дац, лелийна дац. Хьо дела, и дукха вай дуьйцург, и дукха дукий, хӀара боккха гӀурт ма бу хӀара дукий. Кругом дӀабоьдуш берг, хӀара сийна цӀе ма, тӀаккха цхьа хӀума аьлча, хьо гӀона, эй, собар де, эй. И ламаз, и динна хӀора таг, хӀора адам зуда тага бер шен лелош дари. ХӀокхуно рекламный ара дерьмо яц ара, арабский. Да чу вол, бал-балай, бал-балай. Да чу вол, бал-балай. Не, фе, не, хуй, це, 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 хӀумаш ю дӀахӀиттина. Нохчи цхьа тезет ду. Ва, Ӏарбой, цхьа индийский ю, цхьа уже хуй ю, цхьа чу чоли. Вай собар дайша, шу мулш ду шу нах. Но Дала геч дойла веллачунна. Дала къинхетам бойла цунах. Дала шуна ийман, собар лойла. ХӀара цхьа постоянно йоьлхуш, хӀара цхьа зударий сам, зударий суна, уже зударий боьлхуш бен, суна дуккха хан ю, кхара хачеш лелош ю бо, хӀара петушкиш. ДӀа тӀе камера хьажош а йоьлхуш. Пайхамаро аьллера олуш, даккхий тӀадамаш ву. Моттар до, шу, аш хӀун еле, шу, хӀара больше цхьа а вуьйш, хьен бу. Определить болу цхьа тайпа нах тохма хьакхалуш яра уллуш. Ва дин семья елча, ворхӀ-бархӀ бер, зуда, да, ваша, шен, ша мел верг вийчий ца бу, тӀам тӀехь гайта съёмкаш ю-кх вай. Хьо хӀун деш ву кхуза, Дела, сан ши кӀант дӀаволла веана вара со, вела а волуш. Воккха стаг. И важа накъостий, бӀаьрхи хи делара-кх цо аьлча. И цуьнга хаьттинарг вац, цунна бӀаьрхи хи делара-кх. Шу муьлш ду, э, нах, шу вообще, шу мичара хьайолу, шу муьлш ю, шу хӀун ю, шу хьан, шайн тайпана цӀе йоккхур яра шу, шух ларлур вара со, хотя бы со, сайн доьзал ларбийр бара шу. Къурайши тӀаьхьенах бу, Къурайши тӀаьхье. Хьажа, Халиф, и цхьа кел, и цхьа обсуждать дина ца дина даг ца долу суна. Цхьа хӀума гучудаьллера тхуна, цхьа аят дац. И хиджаб яц, иза ши дина, ши вешина хьалха лело мегаш, в смысле, обязана яц, и чохь ши иза жимза яц, ши цхьа дина вешина хьалха дӀаяккха мегаш ду. А вот ден вешина, нен вешина хьалха лело мегаш ду, представляешь, иза угадать хьан дийр дара, ши хӀунда мегаш ду. ХӀунда мегаш дац, уггар интересно, ша хедира со, га, иблис дон, шо хьажа, хьажа, хьажа. Хиджаб юй, ши чохь йолу жимза юй. Ӏумарс юкъа яьккхина. ХӀа, вот, хьажа. Дена ши вешина хьалха лело обязана яц, дӀаяккха мегаш ду. А вот ден вешина, нен вешина хьалха дӀаяккха мегаш дац, лело езаш чохь болуш хиджаб дӀаяккха мегаш дац. ХӀунда дац аьлла хета хьуна? Эшкал тӀебогӀуьйту магийна де дац? Цаьрга яха мегаш ма дац иза, уьш махрамаш ма бой цунна, хӀетте-ветте, всё равно мегаш дац царна хьалха хиджаб дӀаяккха. А, собар де, собар де, собар де, со нийса ца кхойду. Уьш деваша, лелоша шиъ и махрам ву. Цаьрга цунна яха мегаш дац. Но хиджаб лело обязана ю, иза представь, да, уьш? И мичахь карийна шуна, шу хӀун кегош ву? Сон дика цитат дина моц. Короче, хьажа, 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 объяснение мо ю, хьажа. И цара шайн чохь болу кӀентий буй, хӀокхунна потенциальный женихиш буй, девеший, ненавеший кӀентий буй, цаьрга куц-кеп дӀадоьцур ду боху, хазилахь, ирчалахь. А, гӀо яц цунна эр ду-кх, что, гӀо яц цунна, со хьажар. И тайпа цӀена хӀума нохчо муха лелор дац, шаьш ойнеш, мел хаза ду, мел цӀена ду. Давай. Собар де, гатвеш доцу, уже бархиш валах, но гата дац, но гата. Иге, йоккха марша яккхийша хьал ду. Я, Дела да, просто ламо хьо дермо тӀе муха хӀуттур ву, нохчи волуш и. Со хьекъало, Дела воккхо, со кхетамо, хьан ца хьо тӀехӀотталуш верг. Вообще дӀаяьлла хӀума ю кхо тӀехӀуттучуьнга. И хьенан вала, и мила, муьлха тайпа, полный, конченый, опущенный шныр яц, и а хӀуттур яц кхо тӀе. ХӀара довза а довзуш боху шуна ас, довзуш шуна цхьа нохчо ву ма вац. Суьйлин бу, суьйлий бу, гӀункий бу, арабаш яц, арабаш аьлча, дио, суртӀай дио, ай, цхьа къотӀал йитина, цыганаш яц арабский, султанаш, да, уьш хӀуьттур бу. Церан хлеб ду, хлеб насущный, насрущий ду, Насралла. Не, просто хӀара къамел дац. Цхьа просто хьуна гинца, за дуккха хан ю са под наблюдением вара, ублюдок. Германия. ХӀокхо просто яздина сообщение. ХӀокхо просто хӀара хӀун дуьйцуш ву хьо, сиш? На полном серьёзе. АллахӀ Дела. Аллаху акбар. ХӀара ма ду ас бохуш дерг. Мара ма деттало. Цхьалха ма дис. Сан шича ма ву иза, сан шича ма ю иза бохуш, хӀинца муха хета вайна? АллахӀ Дело шайтӀа 24 сахьтехь болх беш ма ду иза. Иза ца доӀуш а ма дац. Мича хӀуманна тӀедуьгу хьовсийша, иштта цхьалха дисар ву, иштта мара детталур ву, боху вай. Сразу хила ма дац хӀокхеран хила йолуш йолу и юкъаметтиг, мила, Ну, сосать бин. Султан, меньше мусульман хир. ХӀокхунна мила ву ца хаьа, хӀокху хьажа, придурок. ХӀара хьан пайхамар ву. ХӀокху хьажа, хьан пайхамарна даийтина аят хьажа. Сура 33, союзник, 37-й аят. Эльмир Кулиев. Вот ты сказал тому, кто Аллах оказал милость. Просто милость хьан оказать еш хьовсалаш тӀе. И кому ты сам оказал милость? Зайду сыну Харисы. ХӀокхуьнга тоьхна а яьккхина, кхунна ша ялийна йолу деши йоӀ яц, шена дӀаерзийча, милость оказать йина хӀокхунна. Йоккха приход ю-кх. Удержи свою жену при себе и побойся Аллаха. Просто ойла еш. Питан, кхин хӀун ала деза, ламахо иштта, кхин хӀун аьлча кхетар ву иштта, хьан зуда иштта. Сацор яра, Дела, дӀаехкий. Кхин хӀун ала деза, ма, действительно. И хабар дийцина. Кхин хӀун питан, вообще, кхин хӀун дешнаш аьлча, кхин хӀун дешнаш аьлча, цу шун юкъаметтиг юр ю, со тӀехь кхуьуш положение яц. Удержи свою жену при себе и побойся Аллаха, боху, представь, да? Нохчи маттахь даккхийша, нохчи маттахь даккхий, хьайн зуда саций, хьан зуда хӀуьтту долу де боху, теге дац. Иза меттахь дӀадолуш ду. Милость оказать еш ву хьуна, цу битта милость йина хьуна цо. ХӀара аят ду, представь, хӀара цхьа хьадис дала, цхьа тӀолу ду, дӀагӀур ду, тӀолу пошёл бен. ХӀара аят ду. Ты скрыл в своей душе то, что, хӀара уже хьан дуьйцуш ду хаьа? Ну, нах бац, йоккха придурок, и нах вас бохуш. Нохчашна юкъахь хӀара аьлча муха хир дара? Ну, йоккха мудак ю, короче, таг яц и бохуш. ХӀокхаьрга, цаьрга послание ю хӀара. Ты скрыл в своей душе то, что Аллах сделает явным, то есть мацдалла гучудер. И ты опасался людей, хотя Аллах больше заслуживает, хӀокхунна киснахь дӀавожа, больше заслуживает того, чтобы ты опасался его. Когда же Зайд, Ма-дарра дуьйцуш ду шуна иза, уже метта бовлуш бу шуна. Когда же Зейд удовлетворил с ней своё желание, вступил с ней в половую близость, кхеташ, сразу метта хьалабовлуш, любой аят чохь хьади, прямо и чохь бохкуш бу шуна уьш, и движение чохь. Вступил с ней в половую близость или развёлся с ней, мы женили тебя на ней. ЛадугӀу, канцелярию связи аьлла. За Аллаха уже вистхуьлуш. Чтобы верующие, хӀара санна дебилаш яц, хьуна тӀаьхьахӀоьттина, не испытывали никакого стеснения в отношении жён своих приёмных сыновей после того, как они, как те, то есть удовлетворят с ними своё желание. То есть цӀа дӀанийсинчул тӀаьхьа сразу ден дӀаерзо мегаш иштта. Аят ду-кх, чӀогӀа деза аят долуш тера ма ду. И ламаз шен да велча докъа тӀе, шен варе ден докъа чу а деттарг. И ламаз ца яздичарна, и чу шайла дермо яздина-кх цара. Яздича, просто слепо теша а ца тешаш. Дийр ма дай иза, а тебя испытывают. Кхетий? Испытатель, испытательщик хренов. Да, да, да. Не, ламо, первый столп ислама, типа. Первый, аьлча, основополагающий, первый столп, шахадат ду. ТӀаккха ламаз ду моьттуш ву суна, уже виццелла суна, дермо уже кӀордайна суна, коьртачохь сеца ву. ТӀаккха ара, ламон юдара. Хьалерго чу йоно, бусалба нах, вон лерго дӀайича мон юре. Коьртачохь сеца ца сеца. Суна уже номер шайла дагахь, таблица Менделеева дагахь Ӏама хир суна тохар. Ас боху ду, хьуна хӀун дан деза тӀаккха хьуна, хууш схьа а ву хьуна хӀинца. ХӀара аят ду хӀинца вай хӀинца дешнарг. ХӀокху пайхамара шен приёмный кӀантиг хьайн зуда сацор яра те аьлла, суна тӀаьхьа лело я чор бохуш, кхайкхамаш беш ву, питана деш ву. Иблис хӀара шу пайхамар ду. Грёбаный ублюдок. Наха до бийшо кхин а ма ду хӀокхуза. Шуна лаахь, хӀинца кхин, шуна хьадисаш ду, аяташ ду. Это. Иза доьшуш хан яц, и, короче, зуда сацийра бохуш дерг доьшучу хенахь, велха а ца воьлхуш, цуьнга лам муха догӀур ду, велха а ца воьлхуш, и деша муха доьшур ду? Гат, гат ас хӀинца хьаэцна, ас хӀунда тӀаьдина гат гойтур дара хьуна, уже охьа оьхуш ду хӀорш. Кожаный сиденьеш тӀе баш. Гат обычно ши гати, вани лора сулля, дичи ялса ваша, дийца масала. Ва сацийра хьайн зуда бохуш дац, цхьа хазаш, цхьа мукъа балош. ДӀаведда вуьйцуш, представь, да, я пойму. Шен хьакхелан кхоьру. Да, бохкурт. Нимазу. Ну, да, ца волзал. Нийса дац и галдалли, цу хенахь оккхин мегаш дарий, вайн иштта хетий. Мела, дӀасам шайн мукъа хезор ду аша, кхана Ӏуьйранна шу къамел, шу доьзал шуна хезар ду, шун вайхене уьш боху а боху шайга, уьш ладогӀа болабелаш. Да, ма йоккха мудак ю тхо да бохуш, цара хьа ца ала, хьо цу хене ваьлла нагахь меттиг ла барасам. Царна даг ца дахьа, со таг вац шуна. Сайчан, шучан бош хила яц шуна. ХӀунда вай кхета безаш боху царна даг доху, хӀунда цара хьекъал кхин а гена делар ма ду. Терме гена делар ма дац, вайн гуш ду-кх семимильными шагами дӀавоьдуш ма ю прогресс. Тахана и чохь аса юха тӀаккха 10 шо долу иза, доьзалхочуьнгара, вообще цхьа страшно хеттарш луш, цхьа опасно таг ву. Аса хӀара хӀума дийцахь, охьа а веш, велар ву-кх аса, хетий? Охьа, да, бакъала а дуьйцуш хир ма дац цхьа бохуш, хетий? ХӀара придурок, паймар ю аьлла, со цуьнга йийца воллахь, буйх приход тухур йолуш ву-кх иза. Цхьа а телефон чу а ца волуш. Просто аса хӀара ублюдок яц, паймар ю бохуш, и шак тӀе тӀема ю, шуна динчу йогӀу и бохуш. Вообще вешар вац-кх иза. Аша хӀара дерьмо соьга муха йийца боху сайн доьзале? Объяснить аса, аша Ӏелам таг дешна бу. ХӀинца со тӀекхиа, хӀинца ахьа аьлча дуй, Иза приход тухур аьлча дуй. Дела дахьа тухур ю. Дела дахьа тухур ю. Суна хаа ма хаьа. Ахь велха валхаш, доьший иза? ТӀаккха и приход евр ю, скорее всего, и приход ца тухур валхаш, боху, и нах кхетам. На, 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 йоккха приход ю. Это, на чём мы остановились? Мы в дерьме. Так, мы в дерьме, бах. Дерьмо чё, двадцать штук, копошится. И главное, ю, чу батте, а что? КхидӀа волуш воча, ага, со волуш, ага, цхьа ца вовла, со волуш ву бохуш, да? Ша-ша хьалавала гӀерташ. Ой, зобар де, цхьа вовла вац, пачками, что, бля, со волуш. Да, я, что? ХӀинца чӀагӀделла хьуна сан иман. Ма красавчик ву иза. И аламика бум бохуш вег вацара, и ву хьуна чӀогӀа хӀунда ца кхе. ХӀара лаьтта ветталуш, короче. Ша хӀу еш, арзанаш деш. سمع الله لمن حمده. Ну, хӀара чӀогӀа ю, ВДП жамӀат тец, ВДП жамӀато шерикат дӀахӀоттуш гина шуна? С 80-х годов. Коран, сунна устанавливать деш ю ВДП. Завгаева царна маьждигаш деш. И что? Республики парламент освободился именно от тех, кто хотел затянуть чеченское государство в ярмо зависимости. От той независимости, которую мы обрели в 91-м году. То есть возродили. Слово Идигову Ахьяду. ХӀорс айеш ву хӀара за установление Корана и сунны. Ӏийсас динарг дара иза карадерг. Весёлый, медоводыч. За установление Корана. ЖамаӀат ВДП с 80-х годов устанавливает шарикат бо. Чохь. Иштта шайн болу кегий нах царна гарза а волуш, хьан ца ло, хьан ца хезча санна Ӏад ма Ӏа, и карадерг Ӏийсас шу пӀелг гӀоьттина динарг дарий, ши пӀелг бай, цхьа пӀелг бай. И тост ю-кх, тост ю иза, по сунне тост ю. Шариатский тост ю. Цу чохь ю дера, цу чохь дерг безалкогольный, 40-процентный дерг ду. Не, гва, а безалкогольный, Балтик хила тарло иза. Ӏийсас динарг аьлча, дӀадолуш ма ду, вай брат ма ву иза. Ну, полностью хьабаьхкина, хьеший бу, ва чу доьттина, безалкогольный, русский водка а ду. Нормально, шариат, за установление Корана и сунны во всём мире бохуш, да, это то стало. Отец Аллах даг досу, в начале 90-х, и как раз иштта вай цхьаъ и движение дӀайолийла хан ю-кх, и тӀаккха Яндарби мо, массо а меттехь гойтуш, тӀаккха отец цхьа вахьаш пересекаться динчух тера дара цара, накъостий чохь Ӏохуш, Ӏаш бохуш, телевизор латийна, дӀадоьдуш хьал долуш, тӀаккха хӀара гӀа мета. Дила да, хӀара пьяный цуцул гена ю, ца хӀара сон бахьара цо. Экха. Гена долчаш. Воркъе. Сонам вайн ваци. Да. Тхуна ламаз карадайра те? Шен законна ТикТок йоккхуш, оцу малаш чуьра хьалаволуш ма вацара иза, деш ду цо. Просто иза эцар вай дуьйцуш, цхьа цуьнгара цхьа хӀума даьлла, я цергара цхьа хӀума даккха гӀерташ, маларах кхеташ хилла, кхин хилла, и дац цигахь важно. Просто кхаьрга дойуш долу цӀог дуй, шайвиг Ӏеха а веш. Оцу бунчу чу верзош, как будто бы цу хенахь ваххабит дӀахӀоттаеш хилча санна хӀорш дац. Вот иза ду цигахь. Вала, суна хезна дац хьуна. Зелимхан, малуш вар, улуш вар олуш, вообще суна со йоккха аьлла ву со. Зелимхан. Малар чу тухуш вар. Собар де. Зелимхан ма вий, со экран дажал. Жихада тӀе бахьайта мегаш хилли хьадис ма ду, да, хӀокхара. Некоторые люди переопинающие. Иса да, суна Дела дӀаясац. Вообще бала, просто со. Вай собар, бала хила безар бу бусалба. Да, беза, ала, бац ма бала, сай ла, сай ла, бала хила ца хила. Собар де. Вай ламаон ду, Сахих аль-Бухари. Книга военных походов. Хадисы 3949, 4473. Глава битвы при Ухуде. Иштта охьавидо. Охьажал? 4044. Сообщается, что Джабир сказал. Хьо гуш ма ду, Сахих аль-Бухари. ХӀара хьадис къобалдеш вац, хьо бусалба вац. Сообщается, что Джабир сказал: утром, в день битвы при Ухуде, некоторые люди пили опьяняющие напитки. Затем они были убиты за веру, будучи шахид-мопедами. Жихада тӀе бахьайтинарг что он, да. Ой, первый тӀом болчу хенахь бу ца бахара. Молуш верг, тухуш верг. Жихада бу бацара. Бан бацара ас вообще бан. И любой тӀам тӀехь хуьлуш ма ду, именно цӀе Украине дӀадоьдуш дерг къаьхьа де дукха ца гуш, тӀе лелош. Украине дерг жихад ду. Первый тӀом болчу хенахь шен махка дуьхьа арадаьлла къам ду, тӀом балале, шен уьш, уьш молчу, молуш, шен махка дахар царна арадолу нах. Собар де, хьо хӀун боху, хьо хӀун боху, любой тӀам тӀехь молуш ду, тӀаккха бусалба нах сен ца болу боху. Кхетий? Ба, аса мунца ма, оцу, бусалба бу бохуш, иршо сагга вац. ХӀинца телефон тӀе Ӏаш. Сахих Бухари. Сахих Бухари. Сахих Бухари. Хьадис дуй. Собар де. А, ваца ду. Сахих Бухари. Хьадис чохь ас хьуна балийнаш пайхамаран гондӀа лелла ублюдкаш, иш ю. Цу чохь прямо хьабохуш ду, жихадехь бара боху уьш. ТӀебахьийтина бара боху, будучи за веру, иштта, убиты были боху, и шахид ма петаш бара боху уьш. Это, оказывается, пайхамаран гондӀа ублюдкаш, шахид хилча, иштта, уре, где он ду? 100, 200 грамм яра-кх йоккхача, иштта, немцошна чубовчу ура, за Сталина волчу. Иштта, пайхамар боху педофил яц, цунна гондӀа хилла-кх, иштта, бахьийта мегаш, жихад деш. Уже всё равно иштта елла дӀайдала, шайн тӀе кхоссий, дӀа чу йовда олий. Иштта мегаш хилла. Делахь, суна. Делахь, хаьа суна, ас хӀинца юха экран тӀе хӀотту, хьажал, сайгара дуьйцуш ма дац. Делахь, хьайгара дуьйцуш ца ма, ас деза. Не, а, еш ца веш ма вац, ну, хьажа. Ца веш, хьажа, а, еш ма веш, со духу. Иснад линк, достоверный хьадис шо, Сахих Бухари ду, хьажа. 17-я глава, битва при Ухуде, хӀокху охьавуьйду. Ара со, суна а, сайна а случайно карийна ду, вай воккхачу доьзалхочун чохь, пайхамар боху педофил, та дӀалечкъина Ӏийна, сан хьадис доьхуш цо, иштта лахахьара, иштта даг ца дошийна. Охьа 4044. Сообщается, что Джабир сказал: утром, в день битвы при Ухуде, некоторые люди пили опьяняющие напитки. Затем они были убиты за веру, типа, за будулайство, будучи шахидами. Представляешь, шахидаш хилла, что битвы. Ца, суна цхьа хир ду-кх цигахь. Цхьа хир дац, Бухари хьадис, Муслим хьадис къобалдеш вац, бусалба ма вац. 100% уверен вес, он Украина жихаде вала тӀебахьийта мегаш ву-кх. Сирия. Со вац, со я Украина, я Украина жуха да вац, я Сирия жуха да вац. Ас вообще хьо цига воцуш, иштта бахьана 100% хьадис дагада, это дела, что пайхамар со вайна магде, со уже да, ты хвасиш вуха. 100%, бисмиллах. Деллахь, цац. Цац хӀума ца лелош, ца ледарло ца йоруш, ца хуьлу, сагга ца хуьлу. Не, ледарло яц, аса Аллаха, пайхамара дац, айса дац, айса лелийнарг а дац, дуккха лелар. Аса ледарло, ас лелочу хьажа, ледарло, они пили, опьяняющие напитки, они конченые ублюдки, они конченые ублюдки, ма ца боху цига. Шахид ма педши боху. Алло, ла ца дугӀу со хьажа. И цаьргара ял ледарло ю аьлла, со хьадийса, мичахь ду? Суна хета. Не, хьуна хета, за хьайна хӀумаш ма дийцалла, цигахь цаьрга ледарло аьлла ца боху, наоборот, иштта. ТӀебахьатна болуш кӀентий, уьш шахид ма педшал дӀабохьун боху. Законна чекхбевлла уьш тӀебахьатна бала. Ахь царна тӀе харцо кхуллуш ю ледарло аьлла цаьргара. Ца аьлла де? Аьлла, ца аьлла, ца аьлла. Ша бац, сан муьжа бу ца уьш. Эцци тӀе дӀаяздина, ахьа дийцар бохуш, бац уьш бохуш. Я сан Бухари, Муслим мила ву ца хаьа, ца хаьа? Бухари, Муслим мила ву хаьа? Вот ахь цара яздинарг, и чу дӀабаздинарш, пайхамарийн уллехь хилла нах бу уьш цигахь белларш, тӀебахьатна. Чу бойду уьш. Уре за педофила Музаммама, уре за Аллаха, белла уьш цигахь. ТӀебахьатна хилла уьш. Уьш шахидаш бу боху. Хьо цигахь реза хьан вац, яцар хуьлуш? Бен, реза хила ца хила, суна хӀун ду цигахь, ас осуждать беш бац, суна хӀун ду, шайн цхьа къа латуш нах хила. Осуждать уьш муха бо? А латадой вообще, иштта къа латуш вуй, петтехна, гур баьхкина, ма леладиния. Бо, петт ас бахьана даьллаш бан ца йоккху, уьш гӀуллакх долуш долуш. Иштта баккха аса цхьа бахьана даьлча, иштта алкаш. Къомал веза, сан хенаш жимолуш къомал вузар ас. Иштта, иштта. Петта яхна, синца йоккхур ю бахьана даьлча, цхьа проблема яц. Ну, йоккхур яц, иштта гидин, цхьа нахана бале. Ба, иштта, порядочно. Цхьа кӀентий вовшахкхеташ, баккхийнаш вовшах, шайн самукъане. Да, да, да. А хӀинца цхьа петушиный, петушиный, цхьа уёживаться да молу. Да, вала. Цхьа дерг вообще къаьддара. Хьал шарахь хила еза цига цӀа. Хьо дӀавижале цхьа хӀума де бехк била тоне. И иснад линк олуш йолу хьайн программа яц иза тӀера. И со гӀолах, и мел дукха поиск шичи, и сан телефоно подходить ца до, ца гӀа, и хӀун ду хаьа суна, кара ца йо суна, и хьайн чу кхуссур яцара канал чу цунна, и ссылка яц. Ну, да, да. Представь, мен чу цхьацца хьадийш уже зачищать буй бали, хьаьжа. Гучу бохуш ма бойла уьш. А скриншот шаьхьа. Ламан хьо скачать йолуш яц, аса лехна дукха. Google чохь хьаоьцуш. Аппликация. ХӀокхун ап ма ю телефон тӀехь. ХӀокхун телефон тӀехь ап ю. ХӀокхун чу мегаш ю иза, и вай телефон мегаш яц хаьа, просто разные ю телефонаш. Пуй, Android чохь хӀун ши куй Play, Google Market, ю Play. Play Market, Apple Store, Android чохь хӀун шиги, цу чохь скачивать йолуш приложение яц иза. Охунгар. Чу вала хьажал ши дуки. Ламо хьо, чу кхоьсна. Дум, цхьа шо совхан ма ю, дукха хьежа, иза дуьхьал кхуьйсуш яц, я баьӀоц кхуьйсина, и чу. А, хьан телефон чу ца яккхало? Телефон чу ца яккхало, иштта. Хьан ело хьо веги, Google чу. Халиф, хьо браузер цӀийнна хьан йоьлуш ву иза? Аса телефон чу яьккхина ю сайн приложение. И бах, аса и интересно ду-кх суна иза. А мича кхоьссина, хьайн канал чу кхоьссина, общий чу кхоьссина? Аса это общий чу кхоьссина. А, понятно. Легче даже ган ца гойту и цу чохь, цхьана Apple чохь, плейлист, Google, ю цу чохь. Поиски чу даже хьа а ца хӀутту цхьана метте. Вот тахана скриншот яьккхина, хьадис дахьийтина аса чу, группи чу. Тоже иштта. Оккха иштта мегаш хилар. Тухо боху ша, иштта, цхьа язйо со, чу ца вало ша чу. Чу, а 404, хьадис удалён или не можем найти, боху, прикинь, де. Ас 5 минут назад чу а ваьлла, скриншот яьккхина, хьадис дац чу дахьийтина ду. Вон стаг чу ца вало, юха со воцуш. Хьадис удалён боху, или такого хьадиса не существует, прикинь, беш. ХӀинцалц и хьан телефон тӀехь и тӀаккха ю моьттуш. Вийца нуьцкъала тӀе бохуш, ю чу вуьйруш дац, уьш там через браузер валлора со, чу, ну, апп хилча, более цхьа поиск чехка кхидерг важа дерг ву, кхин цхьа любой, цхьа шайн апп ши билбала хин босу. А церан шайн непосредственно через апп, ну, банк чу муха валахь через апп. Иштта чу аьлча, опцеш алсамо хуьлу хьан. Иштта цхьа дика хир ю кхин бохуш. Мел дукха веха гӀайша дац. Всё равно шу цӀа Ӏаш доцуш долу нохчий дац, церан болу. Вот, например, уьш, короче, къаьсташ бу. Муха, микрофон цхьа тӀехьуьлуш ю, дуьйцу. Малхо багина. Малхо багина ца хуьлу, просто цхьа деш долу къамел а, цхьа манера общения а, цхьа дуьйцуш долу хӀума дац, ца хуьлу цхьа. Цхьа къасто суна цхьа, суна соьгара къасталой. Ламанхо ца кхийтар ма. Ӏаш боцуш болу нохчий бацара, аса бара сох цхьа къаьсташ гӀуллакх дац, деш долу къамел а дац, цхьа муха до, цхьа дуьйцуш долу цхьа ценностеш, ца ценностеш, дийца йиш ерг доцург иза-м дуьйцур дац вай, иза-м однократно, однозначно ду. Эхь ца хеташ, дийца йиш йоцуш хӀума ша ду цхьа дуй? Муха, муха? Дийца йиш йоцуш хӀума ша ду цхьа. Де ду-кх. Хьуна ца а дуй. Ва Чингиз Маршо аьлла канал дина Ӏаш ма ву. Дела. Ну, то самое. Чингизе дийца йиш ерг массеран дийца йиш яц. Чингизе яц дийца йиш, Чингизе хьакха йиш ю-кх максимально. Ну, и ду, маьӀна, и ду цуьнан, аса боху ду, Тони велахь, со велахь, кхин велахь, Чингизиний царний магош дерг. Маьрша простой бахархошна магош дац. Не, дукий кхузахь самое интересное, и ма дац, Чингизан ша хӀун ю хаьа, хьо чохь бистхуьлуш шаьш муш бу хаьа ма хаьа. Чингиз систему управлять веш стаг ву. Без системы Чингиз никто, звать его никак. Это Чингиз, Чингиз ву-кх без системы. Пауза хӀоьттинчуьра маршалла мукъам вай ас шуьга. О, маршалла, Акбарз, хьан хан юуш дара хьуна тхо хӀинца? Дела, Акбарз, цхьа ши де кхо де маршалла уггар хьалха. ХӀун хилла ца ас хьуна чӀогӀа цхьа вукху къамел деш вара соьга. ХӀун хилла ца ас хьуна? Ткъе тӀера вара веза, дагара хьаладолуш, охьадолуш волу, ну, бусулбанийн иман муха ду хьаладолуш, охьадолуш, иштта всё-таки дагарца ма дай связанный. Так что, бусулбанийн хӀуманаш ца дийцча. Не, Тони, цхьа хӀума лета, Тони, цхьа хӀума лета. Да. Чингиз хозяин дӀавода, Чингиз мила ву хаьа ма хаьа вайн, массарна хаьа, хозяин ца. Делла, ца дийцира шу я, делла, ма дийцина шу. Не, ас хета, ас вообще, ас цундела боху. И Цхьадолу и цо элира-кх. Вуьш хеттарш, цхьадолу хеттарш, Халифа. Да, да, не, ас боху-м, иштта, к слову, аьлла, да. ХӀинца охьа, хӀинца ультиматумаш, типа, хан елли шун шахадат даш. Представь, хӀинца со представь, да, Чингизан шахадат далош, запись йоккхуш. Мёх приход яри. Чингиз иштта дохко аьлла, шахадат дала. Халиф, хӀинца Чингизе доьху тховсаш цхьа кхаветаг тоба дичу дара те вай? Давай, давай, ас тоьшалла до, Аллах балабол хиларца, цо яйтам пайхамар педофил хиларца аьлча мегий те иза? Халиф, хӀун ду хьан? Цо ахь шахадат дала дахь, и дӀа а тоьхна, хьоьх. Халиф Чеченского Республики аьлла, хьо дӀахӀоттор ву, кхетий хьо? Хьуна теттина ахча лур ду. Акбар, цхьа хатта ма гӀаьттира ас, гула, вист ма ца гӀоло. И хьуна иштта цхьа луучун жоп лур долуш ву хьуна со. Вай вежарш хӀун боху хьо ши? Жоп лун тӀаккха, жоп лур дарий ас, дийнахь ма чӀогӀа. Ас хьоьга бохуш хӀума дацара хьо цхьа, суна ца. Ахь хӀун элира соьга? Шена йоккхуш ца гӀур дац, короче. Шена йоккхуш ца гӀур дац. Сан сий тӀе кхийча, тӀе кхийча. Дика ду. Собар ма де дера цхьа, Пятигорскехь ву. Суна дага ца догӀу, Пятигорскехь вуй цхьа. Дага ца догӀур, во ма лакъа хьайн лелинарг дагадогӀуш а ца хилча дац. Хьо кхана Ӏуьйранна цхьана хьайн дага а ца догӀуш, хьо цхьана Ӏуьйш самавалахь, суна дага ца догӀу, дага ца догӀу, ай ца догӀу. Дага ца вогӀу. Дага ца вогӀу, ас бахьа вер, хьо сан сий тӀе кхийча. Ас хьуна дага ваьттина, валла, гечда, баржа дуьйна. Гечда суна, да. Кхуза дуй баа йиш ю. Бела, гечда, да, суна хьо дагам ца вогӀу, хьуна ма дара дийцча. Валла, вац, дагавогӀучу аьлла, ма дара дац, тӀекхочу вацари, вай муьлш ду ца хаьари, аьлла, цхьа жималш дац, цхьа хӀума дежи. Белдаш ма яьккхаш. Цхьа ма да. Толя, цкъа иштта цхьа дӀавоьду со. Со дика вац. Делахь а дуьйна, хӀинца суна хьо дага ца вогӀу. Нагахь ас хьуна воссинехь, къинтӀера валар, дага ца вогӀу, аьлла, къарба йиш ю. Дела, къамел дац цу тӀехь. Цхьа а не кепара суна дага вогӀуш. Шен доьналла, шен гӀум ду, цо дац, ас цуьнга дуй бац, ба дац цо. Шен чӀир ма лелийла. Собар де, собар де, собар де. Акбар, собар де. Аса пайхамар доьналла ца хилла бара. Шу ба? Пайхамар доьналла ца хилла ца бара. Ца бара, аса ноккхан шен гӀуллакх ду, дуй баа, яр. Не, аса пайхамарс кхуза Аллахьца дуй бу, ю къарбеш хилла цо прям нахана гаггуш. Иза дац ас дуьйцург, дац ас цуьнга дуьйцург, иза дац просто цунна дагадагӀа дагадогӀу, дага ца дагӀа дага ца догӀу, дац. Не, аса цунна дуй баа йиш ю. Просто, да, деш дуй баа йиш ю, а любой хӀума связать до, урто. Не, а серьёзно боху? Кхуза Аллахьца айр дуй баа йиш йолуш ву, къарба. Оццул баа, да, гейн. Собар де, собар де, хьо тӀаьхьа хуьйш вац, маца, бусалба собар, экран хьажал. Ахьмад-Хьаьжа ма вовзар, вовзари. Муфти вара, кхин хьажал. Алла, Ӏатийна, Алла, Ӏатийна. Ма, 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 Ӏат ма, я бусалба дин дуьйцуш ма ду вай, ладогӀа, экран тӀе. Ӏада йиш яц, яц, я, ла, ла, ла. Иза Риязу дац иза. Раваъул Баян ду иза. Раваъул Баян ду. Оцу тӀехь чӀогӀа дуйнах лаьцна дийцина меттиг яра. Доццо дош къаьстина ду. Нагахь санна дуй биъехьа, и дуй къарба некъ бу цунна, цо пайда дерг шена гучудаьлла, гӀоли дерг гучудаьлла. Цо биънарг конституци ларйира аьлла дуй биъна хилча, Къуръан тӀе конституци йогӀуш ца хилча, масала, Къуръан тӀе а волуш, шен закон цо дӀалеладар, цунна каппарат хьаьжча, и каппарат ас сагӀарга а элира, нагахь санна вайн махкахь и каппарат хӀун ду хаахь, массара дуйнаш бу, шима ма доцу. Лера дӀавугур долуш хӀума ду аьлла. ХӀунда аьлча, вайна дуй баа дӀаболчарна хӀума ца хета, и доккха хӀума ду. Цуьнан каппарат барам бийцалахь, иза болуш бу, ле кхуза стагана яа лаьар ду, ле кхо марха кхабар ду, ле лай хьалха витар ду. Иштта шен каппарат даьккхича, хьайна цо дуй къарбина хилчи, и къарбар шарӀо сацадахь цунна тӀехь, и каппарат ду цунна хьарча дерг. А гӀоле дерг карийча, и дуй гӀарбар суннат тӀехь ду аьлла, иштта жайнахь яздина, и жайна долуш ду, ваӀда диллина. Ткъа суна хета бохуш долу къамел, и къамел дац. Дуй баара, и хӀума пайда бац, иштта доккхуш бохуш, къамел деш хилча, со кхечу положение яц, и бусалба динехь иштта хила йиш яц. ХӀинца хӀун ду хаьий хьуна? Цо гайтинарг, халифо гайтинарг хӀун ду хаьий хьуна? Ваьшшина тема юй, дӀаяхаре терра. Ас хьоьца къамел дина, ахь соьца къамел дина. Но суна дага ца догӀу и къамел вай шинна юкъа. Томе, хьо суна дага а ца вогӀу. Нагахь ас хьайна цхьа вас йолуш, цхьа хӀума даг чу кхоьллинехь, цунна геч дай, къинтӀера вала. Хьо сан бусулба нохчо, сан ваша ву, Дала мукъалахь. Кхетий? Мича ву, ву мо? Ламаз дина схьавогӀу. Ладно, иди тиша. ДӀадовла аша тахана боккха болх бина, халиф. Тера-мера ца беш. Ахь именно гуттар а эфире ваьлча. А, со балахь, цхьа ши кӀира ма дара. Сагатно так, вроде бы хочется каждый день тебя слышать, а тут раз пропадаешь, и вдруг, Делахь, хӀун хилийта, хӀун ду те, могуш воцуш хилла те. Кеш беш, боккханиг. Закалят беш, хӀун ю? Эшкал кхин чӀогӀа закалят беш. ТӀебахийта бен. Бох беш хи чу оцу, бох беш хи чу оцу. Кузнец ву хьо тӀаккха. Дела ю, ай, Дела декъалвойла. Молодец. Дела. Ахбар, аш цхьана совцар йолуш петухиш ма яц аш. Хьайн царна дӀабигна, я кхаьн бала ваьлла, хьан дакъа кхаьн бала даьхна, цхьа ца дӀа Дела да яц аш, уьш шаьш совцар йолуш кхета а хета. Хьай дакъа даже ма я. Дакъа бала ца доху, хьан дакъа тӀе бала ца доху, дӀа. Эй. Молодец. Да, мула, они жизнь свою. Вийна ваьллачул тӀаьхьа хьо вуьйчул хӀуъу диталар шаьш бохуш, хьо ца боху. Они, знаешь, вот в таком положении удивление жизни, какое-то что-то новое открылось для них. Почему свежие белые листы выкладывают? ХӀа, забить де, айхьа забить де, Google чу, хьайн луъчу аьлча, иза хьадис ду, иза Къуръан чуьра аят ду, шадерг ду хьуна аьлча, и цо забить дича, и открыться до цунна. Понимаешь, он никогда к этому не шёл. А когда ему со стороны шолгӀа телефон хьаэцна цу тӀехь, я компьютер, ноутбук, массанел, 21 век. ТӀаккха и вложить йина йолу къуръановский, ша мел йолу суннитский, хӀара сунна ду хьуна, хӀара Къуръан ду хьуна, хӀара хьадис ду хьуна. И шадерг шена гуш даьлла доладелча. Опять же, мало йо оцу стага. ХӀа, хӀокху тӀехь ву хӀара. ЧӀожа вале, цхьа дуьххьара переводе ладугӀи, опять же, он останавливается, понимаешь? Тормош яц, тормош, деккхий тормош ма ю оцу чохь йиттина. ХӀора даш тӀехь йиттина яккхий тормош ю. Аллах сказал, пророк сказал. Аьллачул тӀаьхьа чӀорхо ручник озош ю оцу чохь. И в этот момент у этого человека останавливается мозг. Понимаешь? Просто мозг у него, ага, всё равно, ага. Я не верю в это. И дукха кхаьрга лелаш дерг. Хала атта, вай хьаьстина, моз, иштта Ӏайг, боккха Ӏайг бац, жима Ӏайг буьйцур ба, боккха Ӏайган моз дац, хьалагӀаттий бага, хӀара моз кхаллахь бохуш, вай дохкушехь, хӀетте а вайх кхеташ бац кхин нах. И ду-кх ондум. Цхьа видео момент гойту шуна. Хьовсаш, хӀокхара хӀу заметить дина хьовса. Кхарна хӀу ца го хьовсалаш юха. Просто кхара хӀу заметить дина. Юха кхарна хӀу гуш дац. Извинись за оскорбление памяти Бувайсара Сайтиева, извинись. У Бувайсара Сайтиева уже книга закрыта. И, возможно, вы уйдете вот в таком положении, когда достойная часть вашего народа не будет скорбеть по вам, не будет делать дуа Всевышнему Аллаху, искренние дуа о том, чтобы Он вас помиловал. За вас будут делать дуа вот эти преступники, но их дуа не поможет вам. Поэтому надо свою жизнь строить так, чтобы не бояться этой смерти. Делать какие-то благие дела, что-то полезное делать. Эта жизнь, она как испытание. Надо каждый день место себе надо в раю зарабатывать каждый день. Чеченцы, сотни тысяч, которые шли на тезет в Республику Дагестан на похороны Бувайсара Сайтиева, когда везде в социальных сетях постили публикации со словами соболезнования. Действительно, это каждого прям коснулось, каждый воспринял это как какую-то личную утрату, потому что Бувайсар, Дала гечдойла цунна, Дала декъал войла, это был и мощный спортсмен, многократный победитель и Олимпийских игр, чемпион мира, чемпион России, чемпион Европы. То есть таких высот, каких добился он в спорте, ну, это повторить сложно. Но он был очень действительно богобоязненным, религиозным, скромным человеком, который везде в каких-то своих интервью всегда говорил о каких-то ценностях. Нету таких качеств, которые я не приемлю в людях. Я таких завышенных каких-то резких требований к людям не предъявляю. Я всё прощаю. Требованиях религии ислам. И смотря на него, тебе хотелось брать пример с этого достойного человека. Дала гечдойла цунна. Халиф, борец вари. ХӀокхо цунна борец ву. Хьажал, акхо. ХӀокхо цунна Дала гечдойла боху. ХӀокхо бусалба вара боху. Бусалба валахь, цунна Дала гечдойла ала деза. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун ала деза. Дала гечдойла нохчаша. Спортсмен ву, российский спортсмен ву. Ему медаль надо дать. Посмертно, посмертно медаль. Спортсмен. Цхьа текст аса язйина йохуна, аса иза кхидӀа, аса гойту дон кхаьнна, Бувайсарна хӀума аьлла новкъа деана кхаьнна. Но дин нохчийн къоман дайш бац. Царна хӀума аьлча, царна тӀаьхьа бан бехк белча, новкъа дац кхаьнна, хӀунда аьлча уьш суьйли ма яра, охьахиъна болтать деш уьш вий. ХӀара аса язйина ю. То, что он сказал насчёт этого человека, вообще ничего по сравнению с тем, что этот ублюдок, брат Игоря Шмакова, Тувсо-Лубянский шнырь, сказал про всех предков чеченского народа и сегодняшних живых, которые делают зикр. Бувайсар, Дала гечдойла эр ду вай. Вай ала йиш ю Бувайсарна мостагӀчунна босса лаьцна. Это Бувайсарс нохчийн къоман пайдел дукха зе дина. Ма-дарра дийцича. Ну, Бувайсар да дика лечкъа кӀант царна иштта хир вуй, но Бувайсарс хьалакхуьуш йолу молодежи, цунна по ушам проехаться дина иштта, гӀазкхийн байракх бухьа выступать деш, иштта нохчо ву бохуш. ТӀаккха тӀекхуьуш долу чкъор дац, да, Бувайсар ма ву, со мега аьлла иштта. Нохчо хьалакхуьуш йолу поколение, шен кхетам галбаьккхина Бувайсарс зе дина, пайдел дукха. Шена пай бина Бувайсарс. Роллс-Ройс чохь Рамзан встречать деш, короче, дӀасахьаьхкуш миллионаш. Да, красиво пожил, ушёл гурем, путаном Аллаха. Это уж бу вай зенас, уж бакъволу Дела царна Дала гечдойла боху. Ну, цо дина дерг, цо дина долу зен дуй. Бакъдерг, бакъдерг дийца дезаш ма дуй вай. Ду, ду. Хьан ваша вала, хьан деда вала. Да, цо зен дина. Таханлерчу дийнахь харцо юьйцуш верг вай мостагӀа ву, Дала мукъалахь. Амма кхидӀа дӀаешта сан, кхидӀа дӀаешта. Ас боху цуьнга, йо, ас сан цуьнга ала йиш ю, сан сайн мостагӀчунна ала йиш ю, Дала гечдойла. Бу вай сайна Дала гечдойла эр ду вай, яздина вай. Амма бу вай сар одна персона, Ашмакова Тумиша, ас яздина вара, посягнула на всех предков чеченского народа. Где вы, подрусские шныри, хӀара стенга со кхаьрга бохуш ду аса. Тогда были. Алле 29-е, хьекъал хӀума йисте цигахь. Алле 29-е. А этих всех ублюдков аса хӀинца лакхахь шуна дӀахӀиттор ю шуна уьш. Всех этих ублюдков, которые день и ночь льют грязь, льют грязь на предков чеченского народа, вы там не видите и не слышите. Да, очень удобная позиция, засунув голову в песок и делать вид, как будто ничего не происходит. Вай хӀинца кхидӀа хӀокхарна ца гуш дерг гойтур ду вай. ХӀокхарна ца бу вай сарна иштта, Тумсос аьлла иштта, хӀума дина хӀокхунна. Ну, Тумсос нохчийн къоман дайша, наркоманаш, алкоголикаш хила дӀайилла хӀумаш ю бохуш, голубойш аьлла ца дахьа, и ца дина дерг. И ца го кхарна, и гойту вай кхарна ца гуш дерг. Уж белла ма буй цигахь. То есть это человек, ну, как обычные чеченцы до 90-х годов, там, молиться, поститься, там, Богу поклоняться, себе в сердце какого-то чеченцы Бога создали, чистого, назвали его Аллахом и поклонялись ему. Но сейчас мы открыли ислам и понимаем, что этот ислам никакого отношения к тому исламу, который создал мой народ когда-то в себе в мозгах, не имеет никакого отношения. И мусульмане нам это доказали. Сегодня пришли с Кораном, Сунной и доказали нам, что наши предки были мушриками, не мусульманами, суфиями, бидъатчиками. А гей считается лучше, чем бидъатчик. Поэтому лучше, чем по исламу, лучше, чем наши предки, геи. Вы представьте себе, братья, голубой человек в исламе имеет право на покаяние. Это грех, страшнейший грех, ужасный грех. И то есть он лучше в своем положении, чем кто? Чем нововведенец. Чем нововведенец. Валлаху мустаан. Насколько униженное положение этих людей, валлаху мустаан. Если я не ошибаюсь, это был Исхак или же кто-то подобный ему, когда, то есть, предостерегал от кого? От Амра ибн Убайда. Хорошо, то есть, который был из предводителей му'тазилитов. Один из присутствующих сказал: «Поистине твой сын, говорит, с ним общается». И Исхак, или же, Аллаху алям, кто-то, то есть один из табиинов, разозлился, разгневался и пришел к своему сыну и говорит: «Как ты смеешь делать подобное и предавать меня, в то время как я, то есть, предостерегаю и говорю то-то, то-то». И начал, что он даже, братья, сказал, что если бы ты выходил бы от какого-то гея, хорошо, человека, может быть, то есть от такого человека, если бы ты выходил, то это было бы мне намного любимее, чем ты выходишь из этого дома. Потому что, братья, это все вещь, за которую ты можешь покаяться. Мое отношение к вот этим вот обрядам нововведенческим, оно ни для кого не секрет. Если оно кого-то оскорбляет, это ваши личные проблемы. Вы должны знать, что отношение к этому негативное. То, что вы делаете, является обрядом нововведенческим, запретным в исламе. И для меня любой человек, который алкоголик, который наркоман, да кто угодно, он для меня лучше, чем тот человек, который совершает обряды зикра, маулида и так далее. Потому что человек, который наркоман или алкоголик, он наносит ущерб лично себе. Он совершает грехи, нанося ущерб только лишь себе. Да, он делает то, что запрещено, но это является меньшим злом, потому что тот, кто совершает обряды зикра, обряды маулида, это тот человек. Окей, окей. Хьажал, Халиф. Даже в Африке гӀаш дуй, шайн Ӏоврат дӀа а къевлина болу, копияш, чӀунаш деш болу нах бу-кх до сих пор, дикие племена. Их до сих пор вот на весь мир не раскрывают. Во-вторых, они даже выговаривают: «Аллах волу цара. Аллах, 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 Аллах», боху. Шайн иштта цхьа зуькуш до шовкъане боьлхуш.